Og komið sæl og blessuð, velkomin að Rauða borðinu. Það miðvikudagskvöld 27. ágúst. Styttist í kosninguna miklu á laugardag og okkar dagskrá tekur að nokkru leyti mið að því. Þó ekki alveg. Við endum þáttinn á spjalli sem ég á við Magnús Þór Jónsson, formann Kennarasambands Íslands. Hann telur ekki ástæðu til að kennarar biðjist afsökunar á bágri frammistöðu grunnskólanemenda samkvæmt PISA-könnun, en Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur, hefur farið fram á það að kennarar sýni meiri auðmýkt og þeir biðjist afsökunar á því að skólastarf hér sé í mólum. Það mjög mikið rætt menntamál þessa dagana og við Magnús Þór ræðum þau vítt og breitt. Nú, Vilhjálmur Árnason, prófessor, hann ræðir við Gunnar Smára þar á undan samræðu siðfræði, gildi samtalsins fyrir mennskuna og samfélagið og hvað gerist þegar við tínum samræðinni. Mjög áhugavert spjall. Aldrei þessu vant þá fórum við Pétur Fjellsteð tæknimaður hér út úr stúdíónum til þess að búa til efni fyrir ykkur í dag. Það ekki oft sem við höfum tíma til þess eða erum í aðstæðum til þess. En við sem sagt ákvaðum að líta við á Múlakaffi og kanna hvað kallarnir þar, því að það eiginlega bara kallar, hvað þeir ætla að kjósa á laugardaginn og svörin koma kannski dálítið á óvart vegna þess hve keimlík þau eru. Það má segja að sé bara ein samræmt skoðun á Múlakaffi. Þið fáið að heyra af því. Nú, svo spjall hér við Þórótt Ingvarsson, hann svæfinga- og gjörgæslulæknir á Akureyri. Hann ræðir mikilvægi alþjóðlegrar samvinnu í tengslum við björgun sjúklinga og tengir við þjóðaratkvæðagreiðsluna framundan. Skuluð ekki missa því, en við hefjum dagskrána í kvöld á því að Svandís Svavarsdóttir, fyrrum ráðherra, þingmaður, borgarfulltrúi og formaður VG, hún ætlar að segja honum Gunnari Smára hvers vegna hún ætlar að segja nei á laugardaginn. Farið ekki langt, örfáar auglýsingar og svo kemur Svandís hér og ræðir við Gunnar Smára. Kennarar hafa ekkert á móti einhverjum í tölustöðum. Við þurfum bara að vita hvað tölurnar þýða. Við viljum að námsmatið okkar endurspegli áherslur í námskránni sem byggja á símati og ef við viljum breyta því, þá þurfum við að taka okkur tíma í það. Það verður ekki gert á einu sumri, en við erum svo sannarlega tilbúin að gefa einhvern í tölustöðum. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Hótel Bjarkalundur. Tjaldstæðin eru opin, mínigolf á staðnum og rafmagnshjól til leigu. Velkomin á Hótel Bjarkalund. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Það Evrópusambandið sem við ætlum að ræða. Við erum svona svolítið dregið úr því. Diggi hlustendur hafa tekið eftir því að
fyrir í vikunni og í síðustu viku þá voru við eiginlega bara með Evrópusambandið en núna skjótum við öðru efni en Evrópusambandið samt svona það efni sem að ég held að flestir ræði eða hittast í pottunum eða í strætó eða út á götu, allavega að það við mig, að fólk fljótt að beina umræðinu þangað. Og eins og ég hef gert hérna þá hef ég fengið svona einn í einu til þess að segja mér af hverju viðkomandi ætlar að merkja við já eða nei. Og hingað komin Svandís Svavarsdóttir sem ritstjóri Breiðfirðings. Já, takk fyrir það. Fyrrverandi þingmaður og ráðherra og borgarfulltrúi og guðmund og hvað ekki. Einmitt. Herðu, þú hefur sagt frá því opinberlega hvað ætlar að kjósa? Já, ég gerði það og mín niðurstaða varð að segja nei við þessari spurningu á þessum tímapunkti og það eru fjölmargar ástæður til þess að það var niðurstaðan en má kannski segja að stærsta og mikilvægasta niðurstaðan lítur að því svona lýðræðislega svigrúmi sem er fyrir hendi í samfélaginu, þar að segja hversu mikið við erum sjálf fær að breytum stefnu, breytum áherslur, draga valdhafa til ábyrgðar, borið saman við það að færa völd í miðstýrt apparat. Þú hefur aldrei að breyta Íslandi utan Evrópusambandsins heldur en að fara inn í Evrópusambandið og stundum gerist það að það eru einhverja pólitískar bylgjur sem að koma síðan hingað. Já, og þær munu gera það hér eftir sem hingað til og hafa gert það og við erum náttúrulega partur af heiminum og mjög skýrt hversu mikill partur við erum af einmitt mannréttindabylgjum og pólitískum bylgjum af ýmsu tagi og líka öfgahægri bylgjum. Ég meina við erum ekki eyland hvað það varðar. En mér finnst þetta vera punktur sem að skiptir kannski mestu máli, þetta með þetta lýðræðislega svigrúm eða þessar stöðu sem við höfum hér gagnvart okkar eigin stjórnvöldum. Og ég aðeins skjóta inn að því og sagði að það verið margar ástæður og eins og þú hefur verið að setjast og leggja hérna á vogaskálanar. Nefndi ekkert jámegin? Jú. Getur þú gefið mig dæmi um það? Já. Á þess að ég ætla að byrja að fara að mæla með jáin. Já, nei, ég er ekki þeirra skoðunar að það sé fáránleg hugmynd að Ísland verið aðilega að Evrópusambandinu, alls ekki. Og ég er reyndar þeirra skoðunar að það geti verið gott út frá ýmsum sjónarmiðum að vera og við sjáum til dæmis það sem að hefur gerst og áunnist í tengslu við okkar aðild að Evrópska efnahagssvæðinu og þá er ég sérstaklega að tala innflutt regluverk í til dæmis umhverfismálum sem að hefur bara skipt mjög miklu máli og mér er til efs að íslenskir kapitalistar þeim hefðu dottið að sjálfum í hug að reisa sjálfum sér það stífar skorður sem að EES-samningurinn hefur leitt til okkar. Ég held að það sé hægt að vera góður vinstrimaður og öflugur feministi og brjálaður græningi innan og utan Evrópusambandsins. Það er margir þannig bara inn á Evrópuþinginu. Já, og ég er alls ekki þeirra skoðunar að það sé ekki hægt. Systurflokkar eins og enheitslistin í Danmörku var einu sinna móti að vildi leggja til að Danir færi út úr Evrópusambandinu. Þeir eru hættir því eins og vinstriflokkurinn í Svíþjóð. Já, þetta er náttúrulega líka spurning hvar fólk er statt og hvort að frammi fyrir hvaða spurningu fólk stendur. Og við auðvitað sem vinstrimenn við stöndum frammi fyrir þeirri spurningu að Evrópusambandi alveg sama hvernig við lítum á mögulegar aðlaganir og sérlausnir eða hvað þetta nú allt saman heitir að þá er innri markaðurinn og fjármagnsfrelsið er grunnstoð í Evrópusambandinu og þá getum við spurt hvort að það styrki eða veiki lýðræðislegt svigrúm og fyrir vinstrimenn hlýtur svo spurning að vera alveg raunveruleg vegna þess að þarna erum við að undirgangast alveg mjög skýrar grunnreglur. Og eru þegar búin að því með EES? Að hluta til. Það langstærstu hluta var þetta fjármagn, vinnumarkað. Já, en við erum þarna með stórar atvinnugreinar, sjávarútveg og landbúnað og við erum með fleiri þætti og það er ofsögum sagt þegar fólk er að segja já, við erum bara komin með 75% af þessu regluverki og því ekki bara stíga skrefið til fulls. Að þá spyr ég hvað erum við að láta í staðinn ef að við ákveðum að stíga skrefið til fulls. Mér finnst að vera svona
daldil auglýsingabrella að tala það að við séum í raun og veru ekki ákveða neitt núna. Að við séum í raun og veru bara að svona kíkja og sjá hvað kemur og svo framvegis vegna þess að sannarlega það þannig lögformlega. Það þannig að þá bara hefjast aðildarviðræður og síðar kemur aftur til kasta þjóðarinnar. Það var þjóðir sótt en það hefði ekki leitt til þess að þið gengin eins og Noregur. Já, það hefur gerst. Það var nefnt í Svíþjóð, minni mig, ég man ekki. Einmitt, en það breytir því ekki hver í raun og veru megin spurningin sem að þessi að það skapast. Við getum bara nota orðalagið pólitísku skriðþungi í samfélaginu ef að við erum komin með samning eftir eitthvað tíma. Ætlar þú þá að vera til þess að hafna honum eftir allan tíman sem við erum búin að eyða í þetta og fólkið og peningana og svo framvegis? Það fer enginn í biðröð fyrir utan kaffibarinn nema að huga því að fara þar inn og þau eru búin að hanga þar kannski í 2 tíma þá ertu búin að investra svolítið í biðinni þannig að þú lætur þið hafa það að fara inn á kaffibarinn. Já, og svo er það þetta með að þekkja dyraverðin sem er alltaf eftirsóknarvert. Já, það eru ýmsar góða líkingar sem hafa verið uppi eins og það hvort að maður ætli að fara út að borða og ekki að sjá matseðilinn og alls konar svona en sem er kannski ekki endilega hjálplegar, maður geti þá snúið við blaðinu og sagt býtu, eigum við að fara á pítsastæði, við ætlum ekki að fá okkur pítsu, eigum við þá ekki að fara eitthvað annað. Það er náttúrulega þeir sem vilja alls ekki gangi í Evrópusambandið, að þeir segja náttúrulega nei. Já, það er náttúrulega kannski má segja að neyið sé að sumuleyti rökstuddara og skýrara að þessu leitinu til. Jáið skiptist í svona nokkuð svona að sumuleyti ólíka hópa. Það er fólk sem að vill og hefur verið að leggja áherslu á það í sinni pólitísku nálgun árum og áratugum saman að við eigum að vera aðilar að Evrópusambandinu eins og Samfylkingin hefur gert og eins og Viðreisn hefur gert og það hefur ekkit snúist neitt einhverjar aðlaganir og undanþágur og eitthvað svoleiðis. Það er líka hópur sem hefur misst trú á íslenskum stjórnmálamönnum að þeir gæti náð hérna niður verðbólgu og vöxtum og búið hér til svona aðstæður fyrir venjulegt fólk að þetta geta endalaust að djöfisins basla á því að búa hérna á Íslandi og vera blankur. Það er þetta með grasið og hvar það er grænast vegna þess að þegar öll eru á botni kvöld þá sittum við uppi með það að finna út úr þessu sjálf og það gildir líka verðbólgu og vexti. Við erum ekki að kjósa um það núna. Það er margir sem búin að gefast upp á því að bíða eftir því. Ég held að sé meiri vantrú á íslensku stjórnmálum heldur en til dæmis stjórnmálum í Noregi eða Svíþjóð. Er það? Samkvæmt mælingum bara. Traust á þjóðþinginu. Er það? Já, en samfélagslegt traust er tiltölulega mikið á Íslandi. Já, við treystum hvort öðru en ekki stjórnvöldum. Við treystum hvort öðru ótrúlega mikið og ég hef nú setið við ríkisstjórnarborðið í gegnum svona mjög erfiða skafla eins og til dæmis COVID og þá reyndi mjög mikið á þetta traust sem að var ekki bara traust mann á milli heldur líka traust gagnvart stjórnvöldum þó að það séu alltaf viðkvæmt og þarna voru við að ganga mjög nærri persónulegu rými fólks en fólk á Íslandi treystir upp til hópa að stjórnvöld séu í góðri trú. Ég held að það sé megi segja það. Já, það er í COVID og kannski í náttúruhamförum, og þá auðvitað erum við líka að njóta fulltingis vísindamanna sem að skiptir líka miklu máli En tókst þú þátt í því að ákveða að sækja síðast? Já, ég náttúrulega var í ríkisstjórn og ég var á þingi. Kannski svipari stöð og Flokkur fólksins í dag? Já, ég var það. En á hverju sagður já? Vegna þess að það var niðurstaða ríkisstjórnarinnar að gera það og það var svona partur af þessu sem að er svona hvað ég segja, þessi krefjandi staða stjórnmálamanna í samsteypustjórnum að þurfa stundum að stíga skref sem eru þeim ekki akkurat efst á blaði og ég gerði það og með atkvæðaskýringu þó það að ég teldi þetta að vera hið mesta óráð og þannig að ég held að sú atkvæðaskýring standist alveg tímans tönn og þetta er svo Brynjar Níelsson, hann er alltaf að greiða atkvæði með óbræði munni. Já, ég orðaði það nú reyndar ekki þannig en Já, ég gerði það. Það var auðvitað svolítið óvinnulegt að sumuleyti hvað varðaði mitt ráðuneyti á þeim tíma,
kaplar voru þar undir. Þannig að það mætti ekki mest á umhverfisráðuneytinu af þeim ráðuneytum sem eru að taka þátt í þessum viðræðum. En það voru þó auðvitað ákveðin atriði eins og náttúruvernd ekki inn í EES-samningnum og svo það hinn sígildu umræðu efni sel og hval sem eru heldur ekki þar. Það var talað á þessum tíma og svo kannski ríkisstjórnunum eftir pólitíski ómöguleiki að það væri frálegt að sækja þó svo að það væri kannski meirihluti þjóðarinnar sem myndi segja já að þegar það ekki inn á þingi og ég held að sé sannarlega ekki meirihluti á þingi í dag fyrir umsókn að við göngum í Evrópusambandið. Það ekki alveg ljóst? Jú, mér sýnist það sé það og þá kannski erum við komin að þessari spurningu sko að þetta keyrt áfram í mjög þröngum pólitískum ramma. Bæði að þér varða stuðning bara raunverulegan stuðning við málið sem slíkt efnislega inn í þinginu og svo líka þessi ofsalega þröngi tímarami sem að sko ef við erum að tala stóra stjórnskipulega spurningu sem að þjóðin þarf að vita nákvæmlega hvað ég að segja, við hverju ég að segja já og við hverju ég að segja nei. Það ekki svolítið ígjur að það segja eitthvað flókin spurning. Ég held að allir kjósendur skilji þetta alveg sko. Já, það allavega þannig að þeir sem aðhyllast jáið eru ekki sammála þeim sem aðhyllast neið það hvað verið að kjósa. Þannig að það nú óheppilegt ef að kannski bara þeir sem eru svona ystu mörkunum. Nei, það ekki. Ég held að þeir sem aðhyllast neið hafa sagt þú sækir ekki nema þú viljið fara inn. Þannig að þú ert í raun og veru að sækja aðild. Ég held að allir viti það sko. Að Evrópusambandinu. Ef þú vilt bara alls ekki fara inn þá segir þú nei. Já, meðan að hinir segja kannski já, við erum ekkert að ákveða það núna, við erum bara að kíkja í pakkan og einhver sagði nú að þarna væri nú verið að nýta sér nokkra eiginleika Íslendinga, annars vegar frestunar áráttuna og hins vegar fúskið. En svona grínlaust að þá þetta ósvalega þröngur tímarami frá því að ákvörðunin tekin og þangað til að kosningi fer fram. Fyrir umræðu og svo framvegis og mér finnst sko eitt kannski líka. Er þetta rétt, Svandís? Við erum ekki búin að vera að tala Evrópusambandið í 30 ár. Já, það hefur svona legið í láginni. Það hefur ekki verið á borðinu. Ég sé ekki neitt fyrir mig sem segir bara ég sé það ekki. Nei, en það hefur legið í láginni. Það hefur ekki verið efst á blaði og hefur ekki verið það rætt, ég menna í undanförnum kosningum hefur það ekki verið til dæmis í einhverjum loka þáttum fyrir þingkosningar eða neitt slíkt verið tekin einn spurning Evrópusambandið. Kristján tók það náttúrulega af dagskrá í síðustu kosningum. Já, hún gerði það og gerði það með ágætum rökum sem að hún síðan sneri baki við. Skiptum Já, hún skiptum skoðun og gerði það með rökum sem að ég ekkert endilega vissum að eldist mjög vel. Sem breyttur heimur. Já, það alltaf breyttur heimur. Það alltaf breyttur heimur og núna getum við talað það að því að Kristján kannski telur að heimur getur breyst þannig að það sé gott að gangi í Evrópusambandið þótt að þú teljir það alveg saman hvað heimur breytist að Evrópusambandið. Já, en mér finnst svolítið veikt að tala það að sko að því að Donald Trump sé svo ófyrirsjáanlegur að núna eigum að fara í Evrópusambandið. Mér finnst það veik rök. Hann var að hækka tolla á Kanada 50% og mér finnst það sólít rök að ykkur segir að við verum að vera í Evrópusambandinu því að það meiri vörd fyrir ykkur slíku. Já, en leið þá það auðvitað þannig að við sjáum ekki fyrir hvert Evrópa að fara pólitískt. Hvert Þýskaland að fara, hvert Frakkland að fara og svo framvegis. Við vitum ekki svo hvert Ísland að fara. En við vitum og sjáum að öfgahærun að vaksa ásmegin í Evrópu. Líka hér. Og við sjáum líka að vinsældi Trump eru dalandi. Vinstri hefur þurrkað út á Íslandi. Já, það hefur gert það og þessi staða sem er uppi núna verður ekki til þess að einfalda þá mynd síður en svo en ég held hins vegar og við sjáum það og finnum að það mun koma eftirspurn eftir vinstrinu og ég meina þetta bara pendulhreyfingar. Ég nú búin að fylgjast með pólitík í meira en 50 ár sko, þannig ég veit að þetta ekki fasti, pólitík ekki fasti. Ekki heldur í Evrópu þá? Nei, og ekki heldur í Evrópu en mér langar kannski bara aðeins þess að bæta við varðandi en að þrönga ramma. Eitt sem að mér finnst sko virkilega óheppilegt út frá bara svona þessum lýðræðiskröfum að það þetta með að okkur skildi ekki hafa lánast og okkur, þá ég við bara okkur sem samfélagi, Alþingi, að setja lög stuðning við þessi öfl eða þessa hópa sem að standa með já og sem standa með nei. Þannig við vitum ekki hvaðan peningarnir koma, hversu miklir þeir eru.
Við höfum ekki sett neina reglur gagnsæið, hvert á að skila bókhaldi og svo framvegis. Höfum samt nóga fyrirmyndir í útlöndum til þess að gera nóga fyrirmyndum í útlöndum til að gera þetta. Við höfum lögum ststuðningu stjórnmálaflokka, þannig að það hefði verið okkur í lófa lagið að ljúka. Mér hefði fundist þetta vera eitt af því sem við ættum að setja okkur, að vera búin að gera áður en við færum í þjóðaratkvæðagreiðslu. Heldur ekki að sé þannig að þingmennið hefur kannski ekki átt að segja þetta yrði svona eins og það hefur orðið. Það séu bara allir auglýsingatíma smekk fullir á peningum. Það er alveg rosalegt og mér finnst þetta opbóðslega vond þróun og ég hef áhyggjur af því að þetta hafi svona fordæmisgildi bara fyrir alls konar aðrar kosningar sem að framöndan eru þessi stemning. Það er að segja að það sé bara nafnlausar auglýsingar sem að fylla auglýsingatímana. Og við sjáum það í kosningum að auglýsingar hafa sannarlega mátt. Við höfum séð þessu kosningar sem að auglýsingar ráða úrslitum. Já, við höfum séð það. Og við erum heldur ekki með neina reglur þarna það aðkoma erlendra aðila, enga reglur hámarksstuðning eða neitt slíkt. Þannig að þetta finnst mér eiginlega ekki boðlegt fyrir, og nú er ég ekki að atast í núverandi stjórnvöldum endilega, heldur bara að segja að það þarf að undirbúa sig betur að þér varðar svona öryggisvendla sem eru nauðsynlegir og kjósendur þurfa líka að vita þetta áður þeir ganga kjörborðinu en ekki með einhverju uppgjöri á einhverjum Excel-skjölum sem verða gefin út 3 mánuðum eftir kosningar. En það verður kosið. Það er of seint að leggja það til. Já, ég er nú bara svona að finna að þessu og enda er ég hingað komin til þess að finna að þessu í hvívetna. En þú talar að það minnki sveigjanleiki okkar til þess að breyta Íslandi í allra besta samfélag með að vera í Evrópusambandið. Og margir kannski ákvöðstu jáararnir, þeir kváörgla við þetta, af því þeir telja að vera hluti af því að gera Íslandi allra besta samfélaginu, að gangi í Evrópusambandið og horfa meðal annars á evru, að það veri meiri stöðuleiki, lægri vextir og svona minni byrði af því að búa á Íslandi. Þegar maður ber saman húsnæðiskostnað og fylgi fólki svona í gegnum ævina, þá er álag að vera á Íslandi, sérstaklega út af verðtryggðri krónu, þeir sem ekki eiga að verða að skulda og ef þú skuldar verðtryggða krónu, það er mikill klafi. Já, sannarlega. Það eru mjög krefjandi aðstæður á Íslandi að sumuleyti en að öðru leyti og mörgu öðru leyti er það bara stórkostlegt að vera á Íslandi. Já, það er svolítið ósanngjarnt að mesta byrðin lenda á þeim sem að skulda því að það eru þeir sem að ríkið ætti raunverulega að styðja. Það er mjög ósanngjarnt og þegar að talað er stýrivaxta stöðuna og endurteknar hækkanir að þá er iðulega dregið fram að þetta sé þríhliða ábyrgð. Það er Seðlabankinn og það er vinnumarkaðurinn og það er ríkissjóður. Og þegar að talað ábyrgð ríkissjóðs að þá er bara og endurtekið talað aðhald í ríkisrekstri. Það er að segja að draga úr útgjöldum ríkisins og niður á hverjum kemur það kemur niður á fátækasta fólkinu. Það er alltaf þannig og meira segja gengur núverandi ríkisstjórn svo harkalega fram að það er verið að hækka sjúklingaskatta milljarð á ári til þess að koma til móts við þetta. Meiri til borginni líka að hækka á gamla fólkið? Algjörlega og sem er alveg hið versta mál. Meðan að það að auka innkomið að hækka skatta til þess að bæta þetta jafnvægi í ríkissjóði, það er einhver rosaleg pólitík. Hitt er bara hagstjórn, Það er bara hagstjórn að draga saman ríkisútgjöldin en leiðu það er orðið tekjuöflun þá er það orðið pólitík. Þannig að ég er nú þeirra skoðunar að það séu ýmis sóknarfæri í hagstjórninni til þess að koma til móts við þessu stöðu. Það er enginn inn á þingi sem að leggur það til að skattaverðið hækkar á þeim sem hafa mest umleikis og eru raunverulega kynnt undir þenslunni. Heldur er stefnan svo að það er hækkaði vextir á þeim sem hafa minnst umleikis og skulda mest. Já, ég meina það tala allir... Það er verið að berja vitlausan aðeins. Já, það tala bara allir eins í þinginu núna, í efnahagsmálum. Það bara vantar algjörlega þessa vinstri rödd. Það er bara þannig. Því að við sóttum áður. Eitt af því sem hefur verið bent á er að þá var kannski samningsstaða Íslands ekkert sérlega sterk. Ísland var nýkomið út úr efnahagshruni og var oft notað sem svona dæmi sérlega heimskulegt samfélag. Þannig að það var ekki sterkt orðspor.
Núna staðan önnur, Bretarnir eru farnir út úr Evrópusambandinu, öryggismál spila stærri rullu og Evrópusambandið mun líklega horfa til þess að Ísland sé vel í sveit sett út af norðurslóðum og Atlantshafinu, plús það að EES-samningurinn hangir eiginlega bara á Noregi og ef að Íslendingar ganga inn í Evrópusambandið þá kannski aukast líkur á því að Noregur hugsið það sama, þannig að Evrópusambandið vil örgulega fá Noreg inn í Evrópusambandið, sérstaklega því að það vaxi mikið til austurs og orðin svona kannski svolítið svona halli í sambandinu, það vantar fleiri ríkar þjóðir og líka kannski svona vestnorrænar þjóðir til þess að viðhalda kannski svona upphaflegri stemmingu sem var í þessu. Hvað segir þetta sem reyndur stjórnmálamaður? Heldur að samningsstaða Íslands sé betri núna en hún var 2009-10? Já, sko, nú ætla ég að leyfa mér að vera þessi reyndi stjórnmálamaður og segja bara að þú getur rökstutt nánast hvað sem er í þessari umræðu. Og þetta eru meir og minna vangaveltur, ég segi ekki út í loftið, en þetta eru vangaveltur það sem að gæti mögulega verið í spilunum. Það er svona 50% aldrei umræðin að fólk að semja við sjálft sig. Já, og bara að pæla í því hvað gæti mögulega gerst ef og þegar. Og þess vegna segi ég, það skiptir svo miklu máli að flysja utan af þessu. Taka utan af þessu allt þetta með samningsstaðan betri, þetta svona og kannski gerist hitt og kannski gerist þetta og áttar sig á því að þegar við erum að tala aðild Íslands að Evrópusambandinu, óháð öllu öðru, óháð því hvort að við fáum einhverjar sérlausnir, einhverjar aðlaganir, þetta og hitt, þá erum við að undirgangast grundvallar regluverk Evrópusambandsins. Það er það sem við erum að gera. Og gá hvað í pakkanum hvað það varðar, hann er opinn. Þessi partur af pakkanum er galopinn og liggur algjörlega fyrir. Þannig að mér finnst sko leiðum að fyrir eitthvað að velta fyrir sig hvað í hvaða samningsstöðu erum við einhvern veginn betri núna heldur en einhvern tíman áður hvað varðar grundvallar regluverk ESB. Það er líklega þannig að það skiptir Evrópusambandið meira máli núna að fá Íslandinn og að fiskveiði lögsaga okkar snertir enga fiskveiði lögsugu í Evrópusambandinu og það sé það mikill áhugi Evrópu að fá Íslandinn að þeir segja að þeim er bara eigana fisk ykkar, skiptir okkur engu máli. Þannig að það sem er svona stæðst, það hefur alltaf verið nefnt sem svona stæðst í þröskuldurinn, að það má vel vera að Evrópa bara sé til í að gefa okkur það sem við viljum, vegna þess að þegar það litla hagsmuni á því að fara að koma einhverjum furðuleg rök að Evrópa hafi eitthvað rétt í fiskveiðilögsugu og það hefur verið bent á hitt eru bændur og það hefur verið bent á það að Svíar og Finnar eru með reglu yfir það sem er norðar en 62 breiddargráða að þar megi löndin halda áfram að styrkja bændur þannig að við getum haft bændur bæði á Evrópustyrk og svo mættum við styrkja það við viljum áfram. Þetta er það sem hefur verið nefnt og að öðru leiti þá er að gangast undir Evrópusambandið eins og þú nefndir áðan og það er margt sem er bara jákvætt í því og margir líta það sem jákvætt að ganga undir regluna til þess að geta tekið upp evru og segja bara við viljum ganga undir það en það er bara þetta tvennt sem er vandamálið. Ég skil, en það sem að stendur samt eftir sem áður er þetta með innri markaðin og fjármagnsfrelsið og þessa grunnstoðir og bara grunnhugsunin það hvað Evrópusambandið er og núna er það að færast meira til hægri meira inn í hervæðingu, meira frá þessum félagslegu sjónarmiðum og þá bara spyr ég eftir hverju er að slægjast fyrir fólk sem aðhyllist samfélagslega lausnir. En síðan ef við ættum að fara í það að tala sérstaklega sjávarútveg eða landbúnað þá náttúrulega er það iðulega og oft mjög tæknileg umræða og mér finnst sko ég sakna þess svolítið þegar verið er að ganga á stjórnmálamenn og ráðamenn þegar talaður full yfirráð yfir auðlindinni eins og það er sagt og já við munum ekki hvika frá því að það eru full yfirráð yfir auðlindinni. Hvað þýðir þetta? Hvað þýðir þetta með eignarhald? Hvað þýðir þetta með flökkustofna? Erum við þá ekki lengur sko, sjálfstæðir samningamenn gagnvart öðrum ríkjum? Hvað þýðir þetta gagnvart stöðu rannsókna á Íslandi hjá Hafró?
og svo framvegis. Hvernig stöndum við gagnvart bara byggðakvóta eða strandveiðum? Getum við sett sérlög 2700 tonn Einhver getur sagt núna, við getum ekki fengið svör við þessu nema sækjum. Nei, ég er að þegar maður les til það sem að fólk í Evrópusambandinu er að segja núna varðandi Ísland, það er allt með pókerfeis og bara allt í þoku og því að það á eftir að sittast að samningsborðum ætlar ekki að segja neitt. Ég er ekki að semja þetta við þig og heldur ekki við Evrópusambandið, ég er bara að segja hvað þýðir full yfirráð. Það er svarið sem ég vil fá. Við fáum það ekki út úr þeim sem ætla að semja. Sko. Nei, það sem er óheppilegt. Það er svolítið vont þegar við erum að fara, og þú sagðir áðan, já það liggur alveg fyrir hvaða spurningu við erum að svara. Er það? Vitum við hvað gerist á mánudaginn ef að það verður já? Hvaða umboð eru stjórnvöld með þá? Hvað þýða full yfirráð yfir sjávarauðlindinni? Ég hef hvergi fengið þau svör. Þorgerður Katrín sem er með forræði í þessu máli, hún ætlar að kalla saman utanríkismálanefnd. Landsliðið og fá samningsmarkmið í samvinnu við þingið. Já. En svo er samvinna stjórnvalda við þingið er alltaf svolítið svona fyrirbrigði. Já. Og svo er það með landbúnaðinn, það er auðvitað sko það sem að mér hefur fundist mest ámælisvert í umræðinu landbúnaðinn er þegar að tala eins og bændur séu vitleysingar. Að tala eins og, bændur þeir bara skilja ekki hvað þetta snýst. Sko bændur sem eru, bændur eru ekki bara heimaðusir, þeir eru líka að ráða ráðum sínum og þeir eru í tengslum og í sambandi við kollega sína í Evrópu og Norðurlöndum og svo framvegis og eru menntaðir búfræðingar upp til hópa. Þetta er langskólagengi fólk og fólk sem að les og pælir og fylgist með að þá bara leifir fólk sér hér í einhverju svona viðreisnar stemningu að vera með góðlátlegt glott yfir því. Þegar bændur eru með rökstudda afstöðu til þess að þeir telji ekki skynsamlegt að ganga til viðræðana við Evrópusambandið. Eigum ekki bara að bera virðingu fyrir því. Mér finnst þetta vera ljóður á svona íslenskri umræðupólitík þegar að svona helmingurinn af þjóðinni setur sig á háan hest og segir já, þetta er náttúrulega bara þannig að þetta eru annarkvort populistar, vitleysingar eða sérhagsmunaseggir. Þetta er nú það er ekki til. Það er nú þeir sem er að segja já eru landráða fólk og þessu umræð er svona, hún hefur kallað fram heila alla svona populískrar umræðu sem hægt er að ímynda sig. Já, ég er alveg sammála því og þetta hefur ekki verið... Óvinnum minn er landráðamaður. Það er eiginlega stemmingin sem er svolítið að sigla inn í íslenska stjórnmálumræðu. Já. Og það sem að mér finnst, svo við vöðum hérna úr einu í annað með þetta, hvað er það sem þessi umræða endurspeglar. Að það er að Íslands samfélag er að sumuleyti ekki á góðum stað. Vegna þess að það að geta ekki að fullri virðingu verið ósamála næsta manni og þurfa að byrja að útrópan eða hana og gera lítið úr viðkomandi og kalla hann öllum illum nöfnum og svo framvegis. Það er ekki, og jafnvel að hætta að vera vinur hans af því að hann ætlar að segja eitthvað í einhverjum kosningum. Að þetta náttúrulega, ég meina lýðræðið gengur út af það að við erum ósamála. Ég hef spurt fólk að þessu eftir að Guðrún Hafsteinsdóttir sagði að veru fjölskyldur klofnar í herða niður og þá svona til að byrja með þá fannst með fólk verið að neita þessu. En núna er ég alltaf að hitta fleiri sem er að segja að það bara voruði vinslitt í bara æskuvinnr, geti ekki talað saman. Já. Ég hef verið við þessa tilhneigingu og sjálf hef ég reyndað og gerði það reyndar þegar ég birti á Facebook eins og nútíma fólk gerir mína skoðun á þessu máli að þá kalla ég líka eftir því að umræðan yrði balanseruð, að við myndum reyna að fjalla þessi rök en ekki að segja já, þú náttúrulega heldur með útgerðarauðvaldinu, þú sem að leiddir Sjálfstæðisflokki til valda, þarna, þú. Það er náttúrulega það sem að fólk segir og ég nefndi hérna við Sólveigu Önnu þegar hún var hérna hjá mér á mándaginn. Að sumum finnst það bara óþægilegt að sjá Sólveigu Önnu sitja á fremsta bekk með Ólafur Ragnari Grímssyni og Guðrún Hafsteinsdóttur. Og einhverjir kvótakóngar að fjármagna baráttu áfram Ísland. Já, þá verður fólk bara að venja sig við það að vera þáttakendur í lýðræðissamfélagi, Hversu óþægilegt er að vera í liði með fyrrverandi formann í Sjálfstæðisflokksins Þorgerðar Katrínu Gunnarsdóttur? Ég meina, er það eitthvað hræðilegt, Ég meina, þegar við erum með þjóðatkvæðagreiðslu þar sem út með 2 valkosti, já eða nei, þá gefur það augaleið
að það enginn sem að þolir það að við förum yfir þann söfnuð sem að ætlar að segja það saman og þú með stækkunagleri og flísatöng og finnum engan ljóð á ráði nokkurs manns. Það eitt í þessu að þegar maður skoðar kannanir sem að mér finnst reyndar að mættu vera ítalegri og betri, að þá sáralítill munur það smá munur á milli landsbyggðar og höfuðborgar. Það er svona eilítill munur stundum sýnilegur á milli kynslóða. Það er svolítill munur á milli menntunar, en stóri munurinn kemur þegar kemur afstaða til stjórnmálaflokka. Og þá 85% af þeim sem að styðja Sjálfstæðisflokk, Framsókn og Miðflokk vilja segja nei eins og þú. En 85% af þeim sem að styðja ríkisstjórnarflokkana og VG, Sósíalista og Pírata segja já. Og þá kemur við að með vinstrinu að þú ásamt til dæmis Sólveigu og fleira eruð alveg á skjön við líklegustu kjósendahópana ykkar. Hvað veldur því? Nei, við skulum nú bara sjá hvað setur, sko. Það er náttúrulega stefna VG að standa utan Evrópusambandsins. Það er það. Ekki segir núverandi formaður. Nei, ég er ekki að tala um hvað fólk segir. Ég er bara að segja að það er í stefnu skjölum Vinstri grænna. Að Íslandi sé best borgið utan Evrópusambandsins. En kjósendahópurinn virðist freka verið á því að segja já. Já, en er maður ekki fyrst og fremst í pólitík til þess að leiða og til þess að tala fyrir sinni sín og sínum markmiðum? Þægilega er að leiða eitthvað sem vill fara sirka sem átt og þú. Já, en það er auðvitað mikilvægt bara... marga hunda. En það er auðvitað mikilvægt bara að rökstyðja sitt mál og svo sjáum við hvað setur og ég held að það sé líka gott að þetta sé ekki harð flokkspólitískt mál. Ég var eiginlega að benda að eina afgerandi niðurstaðan í könnunum er að pólitísk fylgispekt við flokka ræður mestu afstöðu fólks. Já. En ég sammálaðir hins vegar það að ég myndi vilja sjá meira uppbrot á þessum könnunum, sko. Að maður sæi meira hvaða svona tendersar eru þarna og svo er maður auðvitað farin að pæla í því bara hvað gerist á laugardaginn og það eina sem við erum að sjá í skoðanakönnunum núna er það að það dregur saman með fylkingunum eins og það er orðað. Og er eiginlega innan skekkjumarka. Og hefur verið það um landskeið að þá fer maður að velta fyrir sér eru meiri líkur á því að neyjarar mæta á staðina því að þeir eru forhertari heldur en jáararnir af því að þeir eru svolítið svona eitthvað, geta alveg sverið og samt ekki og ég held ekki. Það er allavega ein rök, sko. Líka því að í flestum könnum eru þeir sem eru eldri eru líklegri til þess að segja nei. Já, það er ein könnum sem og við vitum að eldra fólk skila sér betur á kjörstað. Og landsbyggðin er frekar og það er þessi herri kjörsókn út á landi heldur en í höfuðborgarsvæðinu. Já, en á móti kemur er líklegra að þeir sem ekki hafa enn gefið sig upp endi á jái. Ég hefði talið það framan af en ég er eiginlega búin að skipta skoðun. Já, það er þannig. Já, þú ert þannig, einmitt. En síðan er einn hópur í viðbót sem er með meiri kjörsókn, það eru háskólamenntaðir. Það er svolítið afgerandi. Hann liggur þessi 2/3 sem ætla að segja já af þeim. Þar, já. Og þeir eru líklegri til þess að kjósa heldur þeir sem eru með minni menntun. Þannig það er hinum megin, sko. Þannig að kannski jafnar þetta sig einhvern veginn út. Já. En svo náttúrulega eftir að koma svona loka stemmingin sem hefur sýnt í undanförnum kosningum að skipta miklu máli. Já, við höfum eftir að sjá það og það verður auðvitað spennandi fyrir okkur sem að höfum pælt í pólitík lengi bara að heyra hvernig fólk talar þegar að niðurstaðan er komin. Vegna þess að það gefur svona ákveðin fyrirheit það því að við erum að horfa upp á það í öllu falli að við verðum með 50-50 niðurstöðu. Og hvað þýðir það? Hvernig ætlum við að fanga einhverja samfélagsstemningu eftir það öðruvísi en að það sé bara viðvarandi klofningur? Þannig eru það í Bretlandi. Já, og hvernig ætla stjórnvöld að finna út úr því? Af því að mér finnst það mikilvægt að það hefur verið einn af okkar svona sterku undirstöðum á Íslandi að við höfum svona verið með tiltölulega svona sameiginlegan grunn þó auðvitað með fullum skilningi og áherslum á það að það er auðvitað hagsmuna tókstreita alltaf í heilbrigðum samfélögum og fólk tekst á hugmyndir og hugsjónir og allt það. En ég hef áhyggjur af þessu að þetta muni rista svo djúpt. Erum við ekki bara komin inn í popúlíska stjórnmálaumhverfi þar sem að fólk talar inn í sinn hóp og eiginlega alveg sama þótt að sé sundrað, þótt að sé skautun.
Þú skorar engin atkvæði á því alltaf að tala yfir báða hópana. Nei. Þannig að þetta bara Trump dæmumynda, Brexit dæmumynda og þetta líklega að teikna upp, þess vegna finnst mér áhugavert þetta með stjórnmálaflokkana. Það er verið að teikna upp svona hvernig landi liggur í íslensku stjórnmálum og ég held til dæmis að þeir sem gera skoðanakannanir verða að spurja þessa afstöðu til þess að eins og Bretarnir gera, þeir ennþá að spurja hvað kaustu í Brexit til þess að bara stilla, því þetta eiginlega mesta skýrast í kompási. Þetta skýrast í kompási, þannig þú verður að hafa hann með. Þannig að ég hræddur að jáar og neiarar verði bara hugtök sem að verði föst í stjórnmálum. Já, einmitt. Já, ég hef minnst ágjörð þessu svona samfélagspólitískt eftir kosningar að því að eitt það hvernig þessi prósess, ef það verður já, þá fer ykkur ákveðum svona tæknilegu prósess í gang sem að síðan losnar út í einhverjum pólitískum niðurstöðum, hvort sem að það allt fer í strand eða það kemur eitthvað út úr því. Neiið meira þannig að þá þetta bara búið mál og það ekki að fjalla það frekar, en hvort sem Ég held reyndar að þó það kemur nei, að þá munu jáarnir segja eins og svo að út af fjárhaustri, auglýsingar og eitthvað fleira, að þá hafi verið spillt kosningunum. Og ég held að við fáum kannski mestalagi viku hér það bara byrja þetta búið nýtt. Við höfum náttúrulega séð þetta víða heim að ef að fólk ekki sátt við niðurstöðuna þá fer það að halda þið fram að það sé einhverju tæknilegir annmarkar eða eitthvað slíkt og við skulum bara við höldum bara fram að kjósa þannig til að ég fari rétta niðurstöðu eða mína niðurstöðu. Sumuliti finnst mér þetta að vera að sýna við erum eiginlega komin inn í svona stjórnmála umhverfi populismas sem er svolítið svona, það sem að andstæðingum minn er óvinnur. Það eiginlega lykillinn í þessu og þar alveg verður svona skautun og öll mál neyjast til þess að vera bara 50-50. Því að hóparnir leita að miðjunni. Og hóparnir leita að miðjunni og hóparnir líka ekki til þess að vera á henni heldur til að kljúfa þar. Já, og hóparnir náttúrulega leitast við að tala bara við sína líka og svo það að það ekki almennilega þessi vettvangur fyrir það að fólk sé að virðingu að skiptast á skoðun. Það er helst við þetta borð. Já, og þið hafið staðið eitthvað vel í því. Herðu, það að sækjum Evrópusamtið fór ekki vel með VG á sín tíma. Lítur að hafa verið bara mjög erfiðu tími. Það var það. Það var bara djöfulgangur inn í þingflokknum og fór illa með flokkin. Samt var á þeim tíma, þá voru til dæmis Alþjóðsambandið var með samþykktir það að við ættum að sækjum aðild að Evrópusambandinu. Það var samtöku iðnaðarins voru líka með slíka samþykktir og mun fleiri. Núna er eiginlega engin svona samþykktir, það er eiginlega engin hópur, engin svona hagsmunarsamtök úti sem hafa samþykkt að við eigum að sækjum í Evrópusambandinu. Er ekki hætt við að ríkisstjórnin geti lent í miklu vanda með þetta mál? Jú, það er þannig Það er eiginlega bara þau sem eru að biðja þetta. Jú, það eru bara þau sem að bera málið í raun og veru uppi og maður sér það að lengst af hefur hinn taktíska samfylking sem að náttúrulega nánast allt sem þau gera er hluti af einhvers konar plani, ytra eða innra plani, að það sem að þau hafa gert og aðalega náttúrulega Kristrún og hennar lið er að halda sér höndum og láta Þorgerði slaginn. Þau ætla ekki að sökkva með skipinu ef þau tapa. Þetta snýst það að geta staðið í lappirnar óháð niðurstöðu og Kristrún hefur meira sér orðað að svo. Ég get stýrt landinu sem ég finnst áhugavert orðalag, hvort sem það verður já eða nei. En þetta bara dugar auðvitað ekki viðreisn sem einhvers konar sameiginlegu skilningur á því að erum við líka að leggja undir bara mjög mikilvægan hluta af okkar pólitíska kapitali sem ríkisstjórnar. Þannig að nú verður Vesku forsætisráðherrann að mæta og gera eitthvað. Og hvað gerir hún þá? Þá fer hún á fundi landið til þess að hlusta. Og hvað? Og hvað ætlar hún að gera við það sem hún heyrir? Það hefur enginn spurt það og til hvers er það? Hún reynda mætti í, hvað heitir það, víglínan á Vísi, þar sem hún var jámegin við borðið. Já. Þannig að það verið eiginlega einaskipti sem hún hefur verið afgerandi jámegin. Auðvitað, en það sem að maður sér bara mjög skýrt að hún og þar með samfélkingin er að gera er að reyna að halda öllum spilum nálægt sér til þess að vera ekki búin að missa stöðuna ef að niðurstaðan verður nei. Þannig þú myndir ekki telja að það væri eðlileg niðurstaða eftir að neyið vinnur
að Kristrún segir sér svo, þetta mál sem búið að vera þarft að fá niðurstöðu þjóðarinnar og við kostuðum spurningunni til þjóðarinnar, meðal annars til þess að fá nei, þannig við getum þá bara einbytt á gráður og hlutum eins og ég lagði til fyrir 2 árum. Heldur hún geti ekki lifað það af? Ég veit, það er örugglega planið. Það er örugglega planið og ég meina það er það sem að hún ætlar sér að gera, en það sem að væri kannski eðlilegt að það risi einhver slík krafa að segja býtu ef að þetta átt að vera stóra lausnin og þjóðin er ekki sammála ykkur það og þið eru með því að leggja þetta borð fyrir þjóðina í raun og veru búin að kasta inn handklæðinu varðandi það að stýra efnahagsmálum hér á eigin vélarafli. Það er nú kannski ósækjandi að við erum bara kanna þetta besti kosturinn en þjóðin vill þetta ekki, svo vott. Eins og þú segir með þína kjósendur. Já, nú er ég að orða það sem að stjórnarandstæðan geti sagt sko og ég er bara að leggja þeim orði í munn að þá væri það svona tiltölulega einföld pólitísk formúlering að minnsta kosti að segja það að næstu skref myndu leiða til þess að ríkisstjórnin þyrfti að hugsa sinn gang og endur með þetta sitt erindi gagnvart kjósendum. Og sérstaklega utanríkisráðherrann, það er náttúrulega svolítið skrítið að vera með utanríkisráðherra sem er með stefnu sem að þjóðin hefur hafnað. Já, það er bara mjög stórt. Það er mjög sérstakt. Það er mjög stórt. Já. Herðu, en hefurðu veltið fyrir þér hvernig kosningarnar fara? Já, eins og ég sagði áðan, sko, það finnst mér... Kanntu ráðið það? Nei. Ég kann enga veginn að ráði það, en það eina sem að einhver staður af mínum inniblum er að gefa mér merki svo maður tala nú eins og einhver yfirskilvilleg típa sem ég er ekki. Maður þarf alltaf að vera það til þess að spá. Já, maður þarf að vera það til að spá. Að það er það að það verði meiri munur á annarkot veginn. Að þetta verði umtalsveit stærra bil heldur við erum að sjá þessum konunum. Mér finnst mjög gaman að spá fyrir kosningar og stundu finnst ég mér bara góður í því. En ég hef ekki spáð fyrir þessu kosningar. Því að mér finnst ég vanta vettvangi þar sem maður getur raunverulega metið saman rökin með einhverjum hætti. Mér finnst umræðan vera svolítið eins og allt á samfélagsmiðlum, þá er þetta allt í sér hólfum og svo er náttúrulega þessi hægri podcast tala bara við neyjara og djafaf tala bara við jáara og minnst rúf ekkert hafa eins og þeir hafi ekki fundið leiðina á því að fjalla þetta. Þannig að það vantar eiginlega vettvangi þar sem maður getur horft yfir sviðið og reynt að spá. Ég er sammála. En ég spáði núna í morgun á Facebook að það væri 54% nei og 46% já. Einmitt. Þá ertu sammála mér það að þetta verði meira bil. Já. Ég held að við ráðist ekki á 30 atkvæðum. Nei, ég held ekki heldur. Já, ég held að stemmingin fer í aðra hvora áttina og ég held að það sé bara eðli íslenska stjórnmála að það verði fleiri sem segja nei. Því að íslensk stjórnmál fara fram á heimavelli þjóðveldissíkjunnar og alltaf gert. Já, en ég held nú líka að þessi rök sem að eru frá vinstri og eru ekki þjóðveldissíkjurök eru líka, þeim vex líka ásmegin og mér finnst þau líka skipta máli í þessu og það er skriðþungi með fjölbreyttara nei. Þannig að það er ekki bara dagmál og spursmál og allt hvað það heitir heldur líka bara fjölbreyttari andlit og fjölbreyttara fólk. Já, að jáið sé með já til að sjá náið kannski ekki í mark. Það var sniðugt framanaf, bara mjög sniðugt og virkilega flott slagorð finnst mér vegna þess að það gerir raun og veru enga kröfu til þess að þú setur þið mikið inn í, þú getur raun og veru leftir að segja bara já, ég ætla bara að gá hvað kemur út úr þessu, svo ætla ég að lesa samningin sem maður hugsa vissi hvernig á það að fara fram sem er önnur saga og þarna í raun og veru verið að hitta nákvæmlega naglana á höfuðið sem að er þessi svona frestunar árátta landans að segja bara, þú veist, þetta er spurning sem það þarf að svara, ég ætla bara ekki að svara henni strax, ég ætla bara að svara henni seinna. Þú nefndi þetta tvisvar eða þrisvar, þetta er frestunar áráttuna og stundum velta með fyrir sig hvort þetta sé bara orðið mikið mein, bara við ætlum aldrei að geta lagt Sundabraut, tölum það í 30 ár og það eru orðið svona fleiri og fleiri svona mál sem einhvern veginn velkið án ákvörðunar. Já. Og við erum alltaf sein að öllu byggja sem er að byggja háskólasjúkrahúsið eða hvað sem er. Er þetta raunverulega þannig að séum komin einhvern veginn í þá stöðu að pólitíkin og umræðu vettvangurinn er þannig að sá sem að kasta fram einhverju efasendum nei, við ættum kannski ekki verið að gera þetta, saman hvað það er, að hann eiginlega vinnur alltaf, þannig að við erum eiginlega eins og
Við erum eins og öryggisráð Sameinuðu þjóðanna, þar sem allir hafa eiginlega neitunarvald og ekkert gert. Já, ég hugsa mjög mikið um þetta og ég held að vandinn sé líka fagvæðing stjórnmálana. Það er að segja að við þurfum alltaf við setjum ágreiningin í einhvers konar hlutlausan farveg þar sem að við höldum að þá komi út úr hinum endanum einhvers konar svona samstaða bara. Já, bara reikna sig að niðurstöðu, það kemur einhver samstaða út á hinum endanum þar sem allt í einu bara miðflokkurinn og Píratar eru sammála og við erum bara búin að búa til einhvers konar konsensus alla mögulega hluti og með því að og meira segja hluti af regluverkinu og lagaumhverfinu orðið þannig að þú þarft sérfræðiþekkingu til þess að geta þrættið í gegnum það. Það að vera bara borgarfulltrúi eða sveitarstjórnarmaður eða þingmaður, að það bara dugar ekki til þess að vita út á hvað gengur skipulagslöggjöfin á Íslandi eða hvað það er. Heldur þarftu að vera sérfræðingur í því. Og þetta gerir það verkum að lýðræðislega valdið færist fjær kjósandanum, þess að hann kýs einhverja typu til þess að ráða þessum ráðum, en viðkomandi útvistar því inn í einhvert reikniforrit eða einhverja sérfræðinga hópa eða til Brussel og fyrir vikið að þá erum við í raun og veru að klippa á þennan lýðræðislega þráð. Ég held að þetta sé ég sagði áðan frestunar árátta, það er náttúrulega ekki fallegt að tala svona um heilt samfélag en ég held að þetta sé líka það að við höfum tilhneigingu til þess að óttast átök að vera í staði fyrir að fagna þeim og segja sem svo að það er bara partur af góðu, lýðræðislegu og opnu samfélagi að við tökumst á af fullum krafti. Þú ert ekki að meina eins og við höfum síðan núna þetta gagg á milli já og nei, þú ert að tala um annars konar átök. Ég er að tala um annars konar átök, ég er að tala auðvitað kannski fyrst og fremst um stéttabaráttu og stéttaátök og ég er líka bara að tala um það að ég meina þú ert að nefna einhver dæmi um stór mál sem að þú veist Sundabraut eða hvað, ég meina í staðin fyrir að taka debattinn, þú veist hvað snýst þetta, hvað snúast þessi átök, að þá segjum við það er aldrei samkomulag hvað þetta snýst og þar er ekki hægt að gera átökin. Akkurat. Eins og bara Reykjavíkurflugvöllur að því að við erum alltaf að búa til nýjan feril. Við búum til nýja prósedúra, nýja ferla og segjum ef við höfum 6 vikur í auglýsingafrest og svo höfum við 3 fundi og þetta að þá kemur eitthvað geggjað út úr þessu. Svo kemur eitthvað út úr þessu og þá segir þegar betur að gáð, þá þurfum við stýrihóp og svo þurfum við spretthóp líka til þess að fara yfir þau gögn og svo framvegis þá allavega örugglega ekki að vera ég sem að teka ákvörðun eða rís upp úr því og segi það vill ekki sitja uppi með ábyrgðina. Þetta er mín niðurstaða. Þetta er bara að það vill ekki sitja uppi með ábyrgðina. Já, og bara gangi í Evrópusambandið. Eða færa bara völdun ábyrgðin eitthvað annað og það sé bara niðurstaðan svo að stjórnmálafólk sé þarna bara sjálfum sér til dýrðar en ekki til þess að gera gagn fyrir samfélagið. Ég hef sittið og talað við svona góðan hópa jáurum og neyrum og svo þegar áleið að þá fékk ég svona grun um það að við værum raunverulega ekki að tala um það sem að ræður því hvernig fólk tekur ákvörðun. Það láta allir eins og það sé svona einhvern veginn kalkulerað og útreiknað en raunverulega fólk að taka ákvörðun sem að bara mjög djúpstæð svona eins og sjálfsmyndar hugmynd okkur sem Íslendinga. Sumir leggja höfuð áherslu á því að við getum áræðað þessu sjálf, aðrir leggja áherslu á að við höfum að gera það í kompaníu við aðra. En umræðan næri ekki þangað. Við látum alltaf eins og að við getum einhver getur komið allt inn og skrifað eitthvað grein og reikna þetta út að auðvitað að segja já eða auðvitað að segja nei, sem náttúrulega aldrei í boði. Þannig að svo pólitík sem við ættum kannski að vera að ræða hún er alltaf órædd. Mér fannst það alltaf að ég hef búin að tala við nokkra það væri eins og væri eitthvað sem að væri bakvið sem að væri eiginlega aldrei upp á borðum. Og ég kann ekki betur en aðrir að ræða það. Nei, og ég held að þessi fagvæðing stjórnmálanna eða svona sérfræðingavæðing stjórnmálamanna gerir það líka verkum að stjórnmálanna gerir það líka verkum að stjórnmálafólk missir sjálfstraustið í því að tala bara pólitísk stefnumál og tala það út frá fleiri sjónarmiðum
heldur en Excel-skjælinu eða einhvers konar tækni. Og almenningur líka á kjósendur. Og almenningur á kjósendur vegna þess að... Það er einkenni af umræðinu núna. Já. Það er allir að láta eins og þau séu sko hagfræðingar eða sérfræðingar í Evrópurétti. Akkurat. Það er enginn að tala bara sem minn almenni kjósendur sem segir bara ég vil fara inn eða ég vil ekki fara inn. Já, akkurat. Og þess vegna finnst mér það skipta mjög miklu máli að við horfum á þetta tækifæri, líkum við að segja, til þess að horfa á sko pólitísk álitamál og pólitískan ágreining frá fleiri sjónarhornum heldur en þannig að það sé hægt að reikna sig fram til niðurstöðu. Vegna þess að, eins og þú segir, ég meina, eitt segir bara, já, það er bara fáninn, eða eitthvað. Já, nú veit ég hvað það er, sko, það er fáninn. Og annars segir, já, ég veit að ég vil ekki sitja á fremsta bekk með Sólveig Önnu. Nú veit ég hvað ég vil kjósa af því að ég vil ekki vera á einhverjum lista með svona leiðilegu fólki. Þannig tekur fólk ákvarðanir. Og fólk tekur ákvarðanir bara út frá... Allir einhver hópur alltaf komin í útöðu buxur á sínu. Já, og ég myndi bara aldrei láta sjá mig þarna og vera með þessum og eitthvað svona. Samsömunin skiptir bara mjög miklu máli. En við kunnum ekki að ræða þetta. Nei. Af því að við erum alltaf að þykjast að vera einhverjum svona sérfræðingar. Já, við erum alltaf að þykjast að vera sérfræðingar. Af því að við höldum að pólitík snúist það að kunna díteilana og tæknina og leið og við gerum það að þá erum við líka að eiga þá hættu að gera eins og ég sagði áðan með bændur að segja bara, sko, já, þeir eru annar skoðanum við en það er að því að þeir bara vit ekki betur það er að því að þau kunni ekki útreikningana og það er að því að þetta og hitt, sko og þessi jaðarsetning og útilokun á í raun og veru, sko, pólitískum alvöru umræðum er ekki lýðræðislegt að mínum mati. Þú til að segja að þín pólitíska skoðun að þú ekki halda því fram að hún sé vit því að þá eru andstæðingurnir og vitlausir þannig að þú bara að segja að þetta er bara mín skoðun og bara að setja þig við það að þú getur ekki fengið neina sönnun fyrir henni. Já, það sem ég að segja, sko, ég meina það var nú einhvern tíðan einhver sem að sagði og þóttist og var nú næstu því skáld, sko, sem að sagði að hægri menn eru bara alltaf að hugsa hagsmuni og vinstri menn hugsa hugsjónir. Það er að því að vinstri menn eru bara aðeins með hjartanu en hinn eru með buddunni, sko. En það er nú sitt hvað til í því og ef að við föllumst bara á forsendur nýfrjálshyggjunnar sem að snúast á svo miklu leyti þessa sérfræðingavæðingu og þessar útreikninga áráttur að þá erum við að segja að það má ekki hasla sér völl í pólitík, það má ekki tala pólitík, öðruvís heldur en undirgangast þessa orðabók í staðan fyrir að segja ég hafna þessari orðabók og ég vil tala pólitík á öðrum forsendum og þeim forsendur sem að snýst það að snýst mannréttindi og snýst virðingu fyrir fólki og snýst það ekki bara að vera einhver einstaklingur heldur að vera þáttakandi í samfélagi og vilja að gera samfélaginu sínu gagn. Þetta sé ekki bara stjórnmálafólki sem að gera þetta heldur er það líka þeir sem eru að fjalla eins og fjölmiðlandur og fleira sem að vilja eiginlega flytja öll máli yfir einmitt og svona tæknilega eins og síðan niðurstað. Og er oft líka með svona, ég hef stundu sagt að eitt sem að við leikum okkur að vera að færa svona tímapunktin. Þannig að kjósendur standa ekki frammi fyrir 2 kostum sem við veljum, sem er reyndar svolítið vitlaust að segja í þessari viku, en oft er látið alltaf eins og við séum með 2 kosti. Já. En kjósendur hafa raunverulega allt annan kostar eða bara að skoða raunverulega vandamálið og móta sér afstöðu gagnvart því. Þau ekki að láta bjóða sér að einhverjir komið með einhverja 2 kosti sem þú ert að velja á milli. Þú ert að setja bara inn í málið eins og og taka þína eigin afstöðu. Og svo er líka eitt grundvallaratriði í þessu sem að mér finnst að við þurfum alltaf að hugsa þegar við stöndum frammi fyrir valkostum eins og við segjum. Hver ákveður valkostina? Hver ákveður tímasetninguna? Hver ákveður hvað er talað og hvenær? Það er kannski stærra vald heldur en það vald sem að okkur er veitt akkurat núna það að segja já eða nei. Það að taka ákvörðun það að setja nákvæmlega þetta mál á dagskrá á þessum tíma og segja spurningi lítið svona út og á mánudaginn að þá verður búin til einhver landslið í einhverju samningatækni eða ekki. Að það er stóra ákvörðun, hún er pólitísk og hún var ekki tekin í samráðu við kjósendur vegna þess að kjósendur vissi ekki að þetta stæði til. Ég kynnti þið sem ritstjóra Breiðfirðings. Já. Og þar ertu líklega að taka við starfið föðuðin sem var mikil dalamaður. Já. Það tengist í. Já. Ertu hætt í pólitík? Já, minnst það kosti, getur maður það? Já, er eiginlega, nei. Getur maður það? Ég veit ekki. Ég er nú alveg upp við að lífið sé pólitík, sko.
Ég hætt í þessari opinberu pólitík. Ég var í 20 ár bara atvinnumaður í pólitík, þannig að það bara orðið dágóðu tími. Pabbi var ritstjóri Breiðfirðings og svo komu fleiri að í millitíðinni. Hann féll frá þarna 2021 og ég náttúrulega dalamaður eftir svo hann og við Torfi eigum núna hús í Króksfirði, þannig að við erum með Breiðafjörðin í fanginu bara út gluggann. Og svo í móðurætt ég ættu úr Flatey á Breiðafirði og ég sendi nú ekki út fréttatilkynningu það að ég væri ritstjóri Breiðfirðings, en það ekki full vinna. En í gær þá sendi ég inn á nokkra svona íbúagrúpur á Facebook óskir frásagnir og myndir af almyrkvanum til þess að vera með lítið frásagnarhorn í Breiðfirðingi vegna þess að þetta eitthvað sem að gerist ekki einu sinni á þinni tíð sem einu sinni á minni tíð sem ritstjóri Breiðfirðings. Þannig að ég var að kalla eftir sögum það og fekk allnokkrar og mjög margar fallegar og skemmtilegar, ekki bara upplifun manna, heldur líka það hvernig fuglarnir létu og kindurnar. Og þannig að það verður gaman og þá var þetta orðin frétt á Vísi, þannig að einhvers staðar ég ennþá til bak við eyrað. Og þú ætlar að með því að til dæmis að segja hvað afstöðu þú tekur, þá ertu í pólitík. Já. Þér finnst það skipta máli? Mér finnst það skipta máli og mér finnst Ég til þess kosið að gera það ekki? Já, ég skil það. Þú ert fjölmiðlamaður og það skiptir máli að hafa ákveðin balans í því, tel ég vera, en ég meina það líka stundum það talin styrkleiki, til dæmis í vísindum, að bara gera grein fyrir sínum bías, bara segja frá því að ég sé bara ekki minn eitt bías, ég bara spyr neyjaran eins og jáari og öll. Já, ég held að þú ráður algjörlega við það. En já, mér fannst ég þurfa að gera það. Samfélagi skiptir mig máli. Ég hef alveg brennandi áhuga á samfélaginu og núna ég í háskólanum að lesa menningafræði sem bráðskemmtileg námsgrein sem eiginlega pólitík mínus flokkar. þar sem maður einmitt að fjalla populisma og fjalla nýfrjálshyggju og fjalla alla þessa hluti á þess að velta fyrir sér hvort að samfylkingin sé á leiðin upp eða niður eða hvort að VG sé á þingið ekki. Þú varst formaður VG og stutt eftir að þú lýstir svo yfir að þá kom núverandi formaður, Rósa Björk, og sagði alltaf segja já og hafði meðal annars rök sem að kannski líkt því sem ég var að benda á hérna fyrir þættinum að samkvæmt könnunum sem að reynda var alveg furðulega lítið úttak til þess að draga þessa álöktun að þá væru kjósendur VG frekar á því að segja já og hún taldi vera eðlilegt vera hennar rök, kannski hefði hún sagt já hvað sem ég veit ekki. Hvað fannst þér þau rök að ég verði að fylgja kjósendunum? Já, sko við getum ekki vanda þessa flokks farið að búa til gjá á milli forystu og kjósenda. Nei. Sko, aðalatriðið auðvitað það, sko, í fyrsta lagi þá kom það mér ekkert á óvart. Ég meina, Rósa Björk hefur aldrei talað eitthvað dulmáli í sambandið sína afstöðu til ESB. Þannig að það kom engum óvart og það vissu það allir sem að kusana til þess að vera formaður og þannig að það er ekkert sem að kemur neinum á óvart þannig séð. Hins vegar það þannig að VG, rétt eins og held í flestir stjórnmálaflokkar vinnur þannig að það eru haldnir fundir sem að vinna með stefnumál og svo framvegis, hvort sem það flokksársfundir eða landsfundir. Þetta mál svolítið þannig að þetta mun bara kljúa VG ef þetta verður tekið á dagskrá. Já, við skulum bara sjá hvernig verður unnið úr því. Ég menna það flokksársfundur framundan, þá að halda einn í haust held ég og síðan annan fljótlega eftir áramót eða í vor. Og þar koma félagarnir saman og ráða ráðum sínum. Það hinn eiginlegi vettvangur til stefnumótunar og ég býstu því að þar séu skipta skoðanir en ég menna við höfum getað hingað til hlusta hvert og annað og komið hlutunum svona sirka þokkalega fyrir í lókfundar. En við vorum nú að nefna að þetta verði kannski sá ás sem að stjórnmálum munu hverfast Við þekkjum þess frá Færeyjum að það er með vinstri flokk sem að vill sjálfstæði og vinstri flokk sem að vill tilheyra Danmörku og hægri flokk það er hægri og vinstri skorið niður eftir afstöðunni til Danmörkur og við getum fengið svona hægri og vinstrið, ég meina við erum að hægrið sem að skiptist í Viðreisn og Sjálfstæðisflokk eftir Evrópumálum og vinstri getur gert það líka. Algjörlega. Og þá tala ég ekki Samfylkingu sem vinstri heldur fyrir eitthvað svona miðflokk. Ég er að tala það sem er vinstra megin við Samfylkinguna. Já. Sko ég hef þá tilfinningu bara mjög sterkt núna að það sé mikil degla á vinstri vagnum og þá ég að tala VG, ég að tala Sósíalistaflokkin, ég að tala vinstrið í Reykjavík,
ég tala Pírata hluta til, einhverjir af þeim fóru vísu yfir í Viðreisn, en það er svona þessi kjósendahópur. Það má eiginlega segja sko að það hafi orðið svona ákveðin, þetta er kannski blanda af truflun og einhvers konar hvata að lenda í kosningum. Fyrst í sveitarstjórnarkosningum, þar sem að fólk segir, heyrðu, þurfum við ekki einhvern veginn að stilla saman strengi, eigum við ekki einhvern veginn að reyna að finna út úr þessu. Það tókst að gera það í Reykjavík og gera það í Hafnarfirði, á meðan á Akureyri var bara allt önnur stemning og í Borgarnesi enn önnur og svo framvegis. En þessi deigla er í gangi núna og þegar að þessar kosningar koma upp, þá verður högt í þeirri deiglu. Og það, hvernig spilast úr því er algjörlega ófyrirséð. Mér finnst skipta mjög miklu máli að við getum haldið haus í því að halda fókus á það sem skiptir máli fyrir vinstrið og við gætum orðaða þannig að við gætum þreifist innan og utan Evrópusambandsins. Að það myndi ekki valda varanlegum skilnaði á milli fólks. En ég ræð því ekki einn og það verður það bara að koma á daginn hvernig það gengur, þannig að ég held að skipti bara mjög miklu máli fyrir Ísland að vera með sterka vinstri rödd í þinginu og í pólitíkinni, því að ef við ætlum að vera með góða löggjöf sem að tollir, sem að endurspeglar ekki bara hægri og svona gagnrýnislausa nýfrjálshyggju og markaðshyggju, að þá þurfum við vinstri rödd í borðið, það er bara þannig. Svandís, takk fyrir að koma hingað að tala pólitík. Alltaf gaman að hlusta á því tala pólitík og líklega búin að gera það alla þína hunds og kvarta tíð. Takk fyrir það, takk fyrir mig. En við ætlum að halda áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja samfélagið og heiminn og okkur sjálf næsti kaflar eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Barn í öndunarvél á sjúkrahúsi á Akureyri. Nýr snjóbíll á öldinni sem leið. ESB. Samvinna. Hvernig tengist þetta allt? Á línunni er Þóroddur Ingvarsson. Hann er svæfinga- og gjörgæslulæknir á Akureyri og hann ætlar að svara þessari spurningu. Heyrðu í mér, Þóroddur? Ég heyri mjög vel í þér. Gott er nú það og gleðileg jól. Ég sé að það er líflegt jólaskraut þarna í bakið. Er það eitthvað sem er bara alla daga ársins fyrir norðan? Já, ég var nú hættur að taka eftir þessu sjálfur en við deilum skrifstofu 3 saman. Þar af er einn svæfingalæknir og hann er mikið jólabarn og þetta er allan ársins hring. Svo smá framkvæmdir hjá okkur þannig að þið sjá það kannski ekki, það eru smá pappakassar líka í bakgrunninum. Já, ég man að þegar ég bjó á Akureyri þá voru bæjaryfirvöld alltaf að auglýsa Akureyri sem ekki jólabæ og það er bara gott að sjá að þú ber þann kyndil áfram. En ég rak Þóroddur augun í grein sem þú skrifaðir og birtist á Vísi fyrir nokkrum dögum og þetta sem ég nefndi þarna í inngangnum, það eru hlutir sem koma fram í greininni. Þú segir mannfólkið hefur líklega lengi haft þörf fyrir að hjálpast að og ef þú væri til í að bara svona lýsa fyrir mér þessari grein, hvernig afiðinn, héraðslæknirinn á Breiðumýri kemur inn í hana, þetta barn þarna í lífshættu á sjúkrahúsinu. Byrjum bara á byrjunni. Segðu mér hvað þú ert að skrifa. Þetta er eiginlega eitthvað sem bara laust allt í einu niður í höfuð á mér. Þessi samlíking. Ég var einhvers veginn bara út að labba þegar allt í einu kom. Ég var búin að upplifa þetta sem sagt að koma á vakt og það var svona svolítið mikið öðruvísi áskorun sem beið mín. Eitthvað sem svona eftir að hyggja er ekki takt að undirbúa sig fyrir. Og það er nú svona einangra atvik sem við getum kannski alveg rætt aðeins frekar.
En á sama tíma þá ég náttúrulega þekkti af minn býsna vel, þó hans hafi dáið fyrir 32 árum síðan, ég heiti höfuð á honum og leit alltaf mjög mikið upp til hans og svo það þannig að pabbi minn búinn að vera, síðustu ár eftir að hann hætti að vinna, aðeins svona grúska í dagbókunum hans sem alveg magnaðar frásagnir frá héraðslæknis árunum hans og þar svona atriði sem að bara sátu í mér og svo einhvern veginn bara laust þetta niður í mér þessi tenging við það sem að ég hafði upplifað á einni vakt og svo kannski það bara ég sem sá eða finnst þetta vera tengsl við laugardaginn 29. ágúst og þá ákvörðun sem við erum að taka. Það getur verið að sé bara ég sem að sé þá tengingu. Það kemur einhvern veginn allt heim og saman hjá þér, þú ferð að spá í þarna mikilvægi samvinnunar, þú ræðir sjúkrabílinn sem að kemur þarna í Þingeyjarsýsluna, hvaða breyting verður þá? Já, sko pabbi hefur verið að fara yfir þessar dagbækur og hann hefur svona aðeins sendt mér svona ekki til yfirlestrar en bara svo að ég fá að fylgjast svona með af forvitni, það sem hann hefur svo sent og hefur verið birt í árbók Þingeyinga. Og ég vissi að afi minn hefði haft býsna stórt hérað þar sem að hann var eini læknirinn og það algjörlega magnað að lesa lýsingarnar af samfélaginu hvernig það hjálpaðist að. Og svo kemur þessi breyting hjá þeim veturinn 1965-66 þegar hann hættir þá að ganga á gönguskíðum á milli bæja í Vitjanir yfir það að það komin snjóbíl. Já, einmitt. Og þetta náttúrulega sko alveg ólíkindum að heyra það segja að hann hættir bara að fara á skíðum. Það mann finnst eitthvað svo, mann finnst þá ævafornt en þetta alveg fram til hvað 1965-66 eða eitthvað sluðis? Já, hann tekur við Breiðumýris héraðslæknisembættinu 1951 og fram til ársins 1965 þá farið í Vitjanir bara á gönguskíðum. Og eins og ég kannski á eftir að nafna aftur, þá auðvelt náttúrulega að sjá í raun og veru afa minn sem einhverja hetju þarna í þessum lýsingum. Það sem að samtíkvæmdinn blasir við það samfélag, það frásagnir af samfélagi og hvernig allir hjálpuðust að. Já. Með sama hætti og Ísland hefur plumað sig í samstarfi við nágranna þjóðir. Já, sko þessi snjóbíll kom til bara vegna samskota þegar Lionsklúbburinn Náttfari safnaði fyrir meðal íbúa í læknishéraðinu fyrir honum og hann kom 65-66 og það alveg stórkostlega frásagnir frá því fyrstu dögunum þegar hann að byrja að nota hann. Já. Þarna verður ákveðin bylting. Það verður það. En svo kannski svolítið langsótt að líkja ESB við snjóbíl. En ég veit ekki hvort ég var að gera það beint, en svona svolítið óbeint. Já. Nýtt tæki mögulega til samvinnu. Einmitt. Sko, þú ferð yfir þarna, þú ferði yfir í greininni, það kannski ekki tími eða rými til þess að ræða þetta en þú talar Vitjun til dæmis á nýjársdag 1966. Þetta í þá daga þegar menn eins og afiðinn áttu ekkert endilega frídag, bara aldrei eða hvað? Nei, sko eins og ég sé það áttu menn aldrei frídag en hins vegar hefur líka heyrst útvarpsviðtal við hann þar sem að það sést svona svipuð spurning bara upp og hann bar sig ekki illa. Nei. Það sagði þetta bara að vera akkurat passlega stórt hérað að því að samfélagi hjálpaðist að og það þarna frásagnir þegar að kennarar og smiðir að fara með honum eða honum hjálpaði milli bæja til þess að ná í sjúkling og ferja svo áfram. Það sem að ég held líka kannski að hafi verið gott við tíma afaðins þarna í starfi að það mjög mikil bjartsýni og kraftur sem einkennir Íslanda á þessum tíma. Það að sigla upp úr
áratug eða alda gömlum öldudal sko og það mikill kraftur í Íslandi þannig að ég held að menn hafi verið svolítið tilbúnir að leggja heilmikið á sig, heldur þú það ekki? Jú, mér finnst það nú eiginlega svona blasa við þessum frásögnum hans sem að ég hef náð að glugga í. Já. Og ég held að skipti rosalegu máli hvernig til dæmis Íslendingar núna fyrir þessa kosningu á laugardaginn, hvernig við hugsum tímana sem við lifum. Eru við að fara upp eða eru við að fara niður? Eru við hrætt eða eru við full af þrótti? Það er margt sem kemur saman í þessu. Það er alveg rétt og ég er náttúrulega mjög upptekinn af þessu og í greininni af þessu sem sagt samstarfsmöguleika sem að mér finnst okkur bjóðast. Já. Ég er ekki jafn upptekinn af kostum, kannski evru mögulega lækkandi vaxta eða hvert verðið er á pítsum einhvers staðar í Evrópu. Einmitt. Og ég gerði þarna tengingu við þessa upplifun mína á vakt með þetta barn í öndunarvél sem þú nefndir aðeins í byrjun. Já, sem var bara eitthvað í fyrra vetur eitthvað sluðis. Já, það var bara í fyrra vetur og þá sem sagt áttaði mig á því að við getum ekkert undirbúið okkur undir öll vandamál. Við vitum ekki hvert stærsta vandamáli verður á næstu 5-10 árum eða bara á morgun. Farðu aðeins yfir þá sögu betur. Þú semst á vakt á svæfinga á gjörgæsludeild sjúkrahúss á Akureyri, þú mætir í vinnuna og það liggur ungt barn þarna, maður má ekki segja að það sé þungthaldið eða? Jú, það er þungthaldið, það er með lúnabólgu og mjög alvarlega slíka og við erum komin svona að ákveðnum leiðar enda hvað meðferð við getum boðið og í stuttu máli þá er það sem sagt öndunarvéla meðferð þar sem við erum að gefa barninu 100% súrefni svo að það haldi lífi og auðvitað vonast maður alltaf eftir þá viðsnúning hjá barninu en sá viðsnúningur kom ekki, það hélt áfram að raka og þá var ekkert annað í stöðun en að leita út fyrir það sem að við getum boðið hér á Akureyri. Og það var gert með því móti að við náttúrulega byrjum yfirleitt á að ráðfæra okkur við Landspítalann og þessu tilfelli er sem sagt það eina sem að getum mögulega tekið við ef að barni heldur áfram að raka eða einstakling. Það er þá það sem það heitir ECMO, ég kann ekkert annað íslenskt gott orð, en það er svona vél sem að getur tekið yfir starfsemi lungna tímabundið á meðan þau fá tíma til að vinna á sýkingun og jafna sig. Og við vissum það held ég svo sem en búnar fyrir slíkt, fyrir barn í flutningi á slíkri vél er ekki til staðar hér á Íslandi. Já. Og þar með byrja náttúrulega að við byrjum að leita eftir hjálp utan landsteinanna og það er hringt á nokkra staði get ég sagt og svo á endanum fáum við jákvæð viðbrögð frá Stokkólmi og þeir leggja bara á stað. Er þetta að degi til eða miðanótt eða? Sko við mætum á vakt 3:30 og þetta er svona, ef fyrir að líða á kvöldi þá heyrum við í og fáum samband við þá á Karolinska, ECMO og teymi barna sem séru flutninga fyrir börn innan eða getur sinnt því yfir flest Norðurlöndin og þeir ákvaða bara að fara í loftið og leggja á stað. Já. Þetta er í sjálfu sér svolítið merkilegt sko fyrir okkur leikmenn að bara að sé til fólk sem svarar í síman að kvöldi sem nóttu sko hérna í þessum nágrannalöndum okkar. Þetta er býsna góða punktur. Þetta er í raun og veru sko það sem að svona eftir á að hyggja er svo gott. Það er að við vorum ekkert endilega að biðja það hljóma kannski eins og við sem að biðja hjálp. En ég líti á þetta aðeins öðruvísi. Við erum í samstarfi. Við erum í samstarfi við Norðurlöndin, við erum í samstarfi við önnur sjúkrahús og heilbrigðiskerfið eins og það er að mörguleyti get ég sagt í Evrópu er samstarfsverkefni sem að gengur afskaplega vel. Bæði á sviði námskeiða og svo líka meðferðar fólks og allt í einu þarna bara á nokkrum klukkutímum þá er ég lítill Tippinn Rauðhaus, svæfingalæknir
á vakt á Akureyri búin að virkja eitthvað sem ég vissi í raun og veru ekki væri til, en til út af því að við erum í virku samstarfi. Það hefði ekki þýtt að byrja að starta einhverju svona viðbragði þegar að ég komin í þessa stöðu. Það er svo mikilvægt að við séum búin að starta samstarfi saman. Og þarna gat ég ræst út viðbragð, eins og ég sá það, yfir öll Norðurlöndin til þess að, eins og í þessu tilfelli, bjarga þessu barni. Já. Hvernig björguðu þið þessu barni? Ég bjargaði ekki neitt. Nei, en sem sagt, fóruð það með... Við fengum tveir svæfingalæknar voru hérna eftir á vakt í fyrsta lagi og í hreinskilni sagt þá sá ég allt hitt, en jólamaðurinn sem að ég deili skrifstofu með einbeitti sér að barninu. Hann hafði unnið allan daginn og hann hélt áfram. Og hann bjargaði því þangað til að við fengum þetta teymi sem allt í einu lenti nóttina eftir ákveðna ævintýra för. Að þeir eru strand í Stavanger í Noregi. Hvaðan kom vélinn, segirðu? Vélinn fór upphaflega frá Stokkólmi. Teymi kemur frá Karolinska, 4 manna sænst teymi, 2 konur, 2 kallar. Þeir fóru upp í sína flugvél en eru strand í Stavanger út af veðuraðstæðum. Þeir hringdu okkur og við lýstum þá hvernig staðan var, hún var ekki betri. En þá hringdu þeir í vini sína í Norður Finnlandi. Og þeim fannst það alveg, ég veit ekki hvernig svona gerist, þeim fannst það alveg sjálfsagt. Þeir fóru í loftið frá Finnlandi, voru að klára annan flutning, lentu svo í Finnlandi og héldu áfram og sóttu þetta teymi sem var þá strandaglópar á Stavanger flugvelli. Og ég man ekki nákvæmlega hver ástæðan var, en svona í fljótu bragði þá skilst mér að það var svo mikið frost í háloftunum að vélin sem að teymi lagði á stað fyrst komst ekki lengur. Þannig að búnaðurinn og teymið flutt þarna á milli véla og svo bara haldið áfram, flogið til Íslands og lent á Akureyri. Lent á Akureyri miðja nótt klukkan 3 eða 4 eða eitthvað svoleiðis. Öllum létt. Og svo flutti þetta teymi barnið áfram suður til Reykjavíkur, millilendi þar, en svo veit ég að barnið fekk áfram meðhöndlun í Svíþjóð. Og braggaðist vel. Já. Og þetta þurfti til þess að koma barninu að ykkar mati frá Akureyri til Reykjavíkur? Já, það var í raun og veru ekki hægt að flytja barnið og ekki örugt að flytja barnið á neitt annan hátt en með þessum viðbúnaði. Já. Sko þetta er alveg dásamleg saga. Er þetta samstarf sem þú nefnir, þessi töfrar, þessi samvinna, þessi fórnvísi og þessi snild, þessi barnsbjörgun, þessa nótt sem svona margar hendur í mörgum löndum komað, er þetta tengt sem sagt okkar alþjóðlegu römmum, er þetta tengt bara svo ég spyr eins og barn, er þetta eitthvað inn í EES-samningnum eða er þetta bara eitthvað svona siðferðislegt samkomulag sjúkrastofnana á Norðurlöndum eða þekkirðu það? Nei, heiðarlega svarið er að ég þekki það ekki. Nei, einmitt. En mér finnst það líka svolítið fallegt að ég get verið bara starfsmaður hérna, ég er svæfingu- og gjörgæslæknir og sjúkrahúsinu á Akureyri og ég þarf ekki að kunna öll símanúmer hér og þar hvað við gerum ef við lendum í vandræðum. Einmitt. Ég get bara rætt við kollega mína í Reykjavík sem geta rætt við kollega sína í öðrum Norðurlöndum sem geta rætt við aðra kollega sína í Evrópu og þannig getum við leyst málin. Og satt best að segja, ég hef ekkert verið að hugsa út í það en ég veit náttúrulega reikningur fyrir einhverja svona aðstoð hlýtur að vera töluverður en ég veit ekkert og mér er alveg saman hvar hann endaði. Já. Okkur er öllum saman að það. Mér langar að koma líka að því svona aðeins í spjallin okkar að hér á okkar deild þetta er lítið sjúkrahús og svæfinga gjörgæsludeildin hér eru við nokkrir svæfingalæknar og við komum frá 5 löndum Evrópu. Já, einmitt. Það er líka áminning fyrir mig hvað
og samstarf okkar gengur vel og ég sé það sem frábæran styrk. Já. Og við erum frá 5 mismunandi löndum en við erum með sérmenntun frá 8 mismunandi löndum. Já. Þetta er stakk í menginu. Þú segir þegar ég hugsa þessa nótt og les dagbækur afa minns, finnst mér merkilegt hvað sumt hefur breyst mikið og annað lítið. Afi minn fór á snjóbíl yfir heiðar og flutti sjúkling þangað sem sjúkrabíl kom á móti frá Húsavík og fyrir komu snjóbílsins fór hann á skíðum á milli bæja með fylgd og aðstoð sveitunga sinna. 60 árum síðar stóð nafni hans á sjúkrahúsinu á Akureyri og beið eftir sérhæfðu teymi frá Stokkólmi sem komst til okkar með aðstoð frá Noregi og Finnlandi. Já. Og ég þykir svo vænt margt af þessu sem að mér finnst, mér langar svo að koma því að þessi líkindi og þetta sem að þetta er eiginlega hálf einstakt, þessi þjóðfélag eða samfélag sem við byggjum. Og það að ég veit alveg að þessa nótt, að því ég tengi þetta hérna við eitthvað ESB að við erum ekki í ESB og allt þessi saga endaði vel. Já. En þetta myndi mig hins vegar á hvers virði það er að samstarfið sé til staðar þegar maður stendur skyndilega frammi fyrir vandamáli sem maður bara gat ekki séð fyrir. Eins og þú orðar það svo vel, þér finnst stundum eins og samvinna sé sett fram sem andstæða þess að standa á eigin fótum. Já, og ég get bara ekki verið meira ósammála. Nei. Ég er enn þann dag í dag, afi minn lést fyrir 32 árum síðan. Og ég er ennþá að hitta fólk í mínu störfum sem að minnist afa míns og einhvern veginn er að þakka mér fyrir hluti sem afi minn gerði. Það er algjörlega magnað. Afi minn gat ekki séð fyrir öll þau vandamál sem urðu á hans vegi. En á einhvern hátt var hann sem manneskja náð að greinilega að gera það besta úr stöðunni sem að hann, í þeim verkunum sem hann fekk í fangi. Einmitt. Það fólst ekki í veikleika hjá afa mínum að þurfa mann með sér á snjóbílinn, hann var ekki minni héraðslækni við það að flytja sjúkling yfir í sjúkrabíl frá Húsavík, það var ekki merki veikleika íslensks heilbrigðiskerfis þegar við á Akureyri viðurkenndum að við varum komin að mörkum þess sem við gátum gert sjálf og þá var þetta að vísa til þessarar nætur og hringdum út fyrir landsteinuna. Þvert á móti ábyrgðin fólst í því að þekkja mörkin og leita hjálpar þar sem hana var að finna. Já. Þetta samhengi, þessi grein vakti athygli mín, hún er öðruvísi heldur en allar hinnar greinar sem ég hef lesið og þær eru ansi margar. Því ég held að annar hver Íslendingur sé búin að skrifa grein annarkvæmt já eða nei. En sko mannfólkið hefur lengi haft þörf fyrir að hjálpast að segir það sem breytist eru möguleikatinn til samvinnu og þú ert alveg viss það að möguleikar okkar til samvinnu og siðferðislegar spurningar þar við hlúum betur á þeim með því að segja já á laugardaginn. Já. Ég svo sem bara að biðja fólk að halda möguleikanum opnum á frekara samstarfi. Já. Að því við vitum ekki hver verður okkar stærsta áskorun í framtíðinni, afi minn vissi ekki, ég veit það ekki, ég veit ekki hvað býður mig þegar ég labba hérna einum dyrtar, kem á vakt eða fyrir heimtíminn eða hvað býður okkar í íslensku þjóðfélagi. Og mér finnst það bara einfaldlega skynsemi að kanna hvort að nánara samstarf við Evrópu geti fært okkur meira öryggi eða meiri möguleika sterkari stöðu þegar á reynir. Það hefur líka verið rætt sko að EES-samningurinn, hann sé svolítið brothættur. Svona, hvað var það þetta samstarf og þessa samvinnu? En ég bjó áður en ég flutti hingað, bjó ég í Noregi og ég fylgist mikið með og ég fæ skilaboð frá kollegum mínum og vinum í Noregi núna hvað Ísland sé að gera. Já. Og þau eru gríðarlega spennt fyrir laugardeginum og ég veit ekki hvað það en flest skilaboðin hjá mér, það eru Norðmenn að vonast til þess að við segjum já. Það er nefnilega það. Ég veit að alla kannanir í Noregi og kosningar innan Alþingis í Noregi sýna meirihluta andstöðu en ég held að sé einhver kröftugur viðsnúningur
þar líka. Og ég held að þetta sem við höfum aðeins kannski verið að ræða í okkar þjóðfélagi eins og ég sé það, að það einstakt tækifæri núna að segja já og setjast við borðið og fá þennan blessaða samning sem við erum bara að biðja eða ætlum kannski að biðja á borðið. Án þess að Noregur eða Bretland séu meðlimir í ESB. Þetta stór stund, spennandi tækifæri. Ég þakka þér kærlega, Þóroddur, fyrir að hafa gefið þér tíma bara með grímuna á haustnum að spjalla við okkur. Nú þér til gamans get ég sagt þér að Þóroddur afiðinn, ég held að það hafi verið 1967, þá datt ég illa 2 ára gamall og mamma fór með mig til afaðins og hann saumaði hausinn á mér saman aftur sem var vist töluvert mikið rifinn. Þannig að það eru margir þingeyingar sem að eiga afaðinu margt að þakka og þar á meðal svo sem að tala við þig hér. Mér finnst þetta náttúrulega hlýna mér hjartarætur að vera ennþá að hitta fólk sem með svona stöðu. Já, einmitt. Ég man því miður og ekki stórt ör sé? Nei, það ekki stórt ör. Ég man því miður ekkert eftir þessu en mamma man eftir þessu og hún man bæði eftir þessu með hlýju hjarta en líka fannst henni áhugavert hvað afiðinn var ákveðin og hann hafiði sagt eitthvað á þá leið að fyrr mætti nú vera helvíts hávaðinn í barninu. Já. Þolinmæði gagnvart börnum var ekki hans sterkasta. Nei, og allt samfélagi var náttúrulega töluvert svona vogskornara í framkomu við börn og algjörlega. Á þessum tíma ég man eftir því. En hafðu kæra þökk fyrir spjallið og gangið þér vel í þínum störfum. Já, kæra þakki sömuleiðis Björn. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is Það eru bara 3 dagar í stóru stundin á laugardaginn og við erum að gera tilraun hér í borginni til þess að hitta fólk og spyrja hvað því finnst kosningarnar og kannski fá við upp úr sumum hvað þeir ætla að gera. Hvað heitir þú, félagi? Ég heiti Jón. Þú heitir Jón? Já. En svo nú bara þykir gott íslenskt nafn. Mjög gott, einfalt nafn. Einfalt nafn. Hvað hefur þið fundist svona þessa baráttu sem hefur verið háð hérna á Íslandi undanfarið? Við erum með já-hreyfinguna, við erum með nei-hreyfinguna, við erum með töluvert fjölmiðlaumræðu. Hvernig finnst þér að við höfum sem samfélag staðið okkur í að upplýsa almenning út á hvað þessi kosning gengur á laugardaginn? Upplýsingin mjög léleg. Hún léleg? Mjög léleg. Já. Og hjá mér ég segi bara nei. Þú segir nei? Já. Og þegar þú segir að upplýsingin sé léleg, hvað finnst þér að hefði þurft að vera betra? Til hvers þarf að kjósa þess að skoða í einhvern pakka? Já. Til hvers? Já. Það eitthvað búið að bogið við þetta sko. Það eitthvað bogið við þetta? Já. Fiskur undir steini? Já, ég meina, til hvers fara fólki að kjósa? Já. Til þess að fara að opna einhverja möppu til þess að skoða hvað í henni. Já. Ég sé bara ekki alveg samhengi þarna sko. Finnst þér hafi verið næg umræða svona hálfu fjölmiðla þetta? Já, ég er búið að tala alveg helling þetta sko. Já. Alveg í hringi sko. Í hringi? Algjörlega. Já. Það er búið að rugla fólki í riminni líka sko, algjörlega. Já. Búið að rugla fólk? Já, algjörlega. Það er líka talað að það séu mikil átök inn í vinahópum, fjölskyldum og svona. Eru flestir neyjarar í kringu þig? Já, það er nokkuð margir, já. Já, en hvað þegar þið hitti Jáara og hann vinurinn og svona, farið það að rífast? Nei, við erum ekkert að ræða þetta neitt sko, við erum ekkert að fara að rífast neitt sko, það er bara hver með sína skoðun bara, það er bara þannig. Er það kannski eina leiðin til þess að losna við ríflundin, það er bara að ræða þetta ekki þegar maður hittir fólk sem er á öndverðu með þig? Nei, eins og ég segi, eins og þetta kemur núna út, þá bara kemur til ljós hvað verður. En ég bara ekki tilbúin að taka þátt í þessu. En nú hefur séð að skoðanakannanir eru mjög, þetta er mjög tvísýnt úrslit. Lítill munur og já og nei-hreyfingunni. Já, maður er búin að heyra það. Hvernig heldur þetta fari á laugardaginn? Hvort svarið heldur að verði ofan? Það er mjög lítill munur. Ég get ekki sett þetta í brósin, það er mjög lítill munur.
frekar lítill. Heldur að neyjarar verði duglegir að mæta eins og sumir telja á kjörstað? Ég veist að vera ágætis kosning, sko. Já. Ég held að það sé alveg á hreinu, sko. Já. En ef það kemur já, hvernig munum þið þá líða á sunnudaginn? Ég held bara áfram að vinna, sko. Ég verð ekki veikur, sko. Nei, einmitt. Ég fæði ekki hausverk, sko. Nei, það fest hvorki himinn né jörð. Nei. Og engin vinslit orðið. Nei. Þetta er vinslit, menn hvað rugl er þetta? Ég spyr vegna að ég hitti fólk sem segir bara raunverulega að hafi orðið vinslit. Það ætla bara að hitta kunninga sína. Það er bara einn maður í heitapottinum í Vesturbæjarlaug sem heldur því fram að hann hafi mist 2 vinni. Já, ok. Já, æðislegt. Það er flott hjá honum. Herðu, en gaman að hitta þig, Jón. Já, það var Þakka þér fyrir að gefa þér smá tíma til að spjalla við okkur. Það er ekki vandamáli. Hvað heitir þú? Sigurður. Og hvað finnst þér kosninguna á laugardaginn? Það er búið að vera alls konar læti í samfélaginu, mikill hávaði, segja sumir, en menn eru ekki eitt sáttir. Hvernig hefur þú upplifað þetta? Svona, ég var nú búinn að ákveða mig bara eiginlega strax þegar þetta kom fram, þannig að það hefur ekkert svona haft áhrif á mig neitt. Gefurðu upp hvað þú ætlar að segja? Já, ég ætla að segja nei. Þú ætlar að segja nei? Var það einhvern veginn eitthvað sem ákveðst bara strax? Já, strax. Þannig að fjölmiðlar eða umræðin hefur ekki haft neinn áhrif á þig? Nei, mér fannst bara einhvern veginn okkur að fara í þetta núna, það er ýmislegt að hérna. Tímasetningin vitlaus? Já, mjög vitlaus. En geturðu rökstutt fyrir okkur af hverju þú segir nei? Ég myndi segja svona svolítið vantraust á sem sé Evrópusambandið. Svona myndi kannski sækja svolítið á þegar framleiða stundir, sko. Það er þetta svona sem er eiginlega aðalatriðið. Gefurðu þá ekkert fyrir þann málflutning að vantraustið á Evrópusambandið það gæti orðið málið í næstu kosningu ef við segjum já að núna séum við rauninni ekkert að ræða vantraust á Evrópusambandið heldur bara... Jú, svo er það líka, sko. Það er það líka, sko. Það er... Er hiti í fjölskyldunni hjá þér? Engin umræða? Engin rifrildi á vinnustæðunum eða neitt? Nei, ekki neitt. Ekki neitt. Mér finnst það svolítið útblásið, sko. Er það? Já, þetta er eins og hann sagði í útvarpinu í morgun, þetta er 20-30 manna hópur. Sem stendur fyrir þessum hávaða. Já, er þetta bara 20-30? Ég er kannski hluta af þessum 20-30 því mér snefnir svolítið hávaði kringum mig. Já, það er... Nei. Hvað heitir það þarna á... Ég held að sé á RÚV 2. Já. Svona kemur oft með hnyttnar ábendingar, ég man ekki hvað hann heitir. Ok. Og hann sagði, ég held að það sé svolítið til í því sem að segja, sko. Já. Þetta er svolítið hérna hjá okkur að þetta er tildulega fámennur hópur sem er með svona hávað á læti. Kannski. Ekki bara í þessu, heldur mörgu öðru. Já, einmitt. En hvernig heldur þetta fari? Nú eru skoðanakannanir Ég held að Nei sé að vinna á, sko. Já, þú heldur það? Já, það er. Sumir segja líka að Nei sé líklega til þess að skila sér á kjörstað. Það er svona... Það gæti verið. Það gæti verið. Þú ætlar allavega að skila þér á kjörstað? Já, ég ætla að gera það. En hvað gerurðu ef það kemur já? Það bara tekið því, það er eftir því að gera. Allt rólegt? Já, og þá bara vegum maður á metur þegar að því kemur að hvernig samningarnir er. Já. Það er ekkert annað að ræða, sko. Er þetta lýðræðisveisla að fá að kjósa á laugardaginn eða er þetta tómt vesen að sumarið hafi farið í þetta? Já, mörgu leyti finnst mér það, já. Við gerðum þetta ekki á réttum tíma. Ekki á réttum tíma. Það verður betra að fara í þetta næsta vor. Já. Held ég, sko. Það er akkur að fara í þetta akkurat núna, svona stuttu eftir kosningar, sko. Góðan daginn, hver er maðurinn? Vilberg heiti ég. Sæll Vilberg. Ég var að velta þig fyrir mér, hvað finnst þér kosninguna á laugardaginn, Evrópukosninguna? Mér líst bara ekkert á hana. Þér líst ekkert á hana? Nei, ég held að við séum bara betur stödd sko utan Evrópusambandsins. Við getum notað þessa 8 milljarða sem fara í það að borga þar inn frekar að nota í heilbrigðiskerfið og okkur vantar fé þangað. Það er stærsti plúsinn. Þú ætlar að segja nei? Ég segi nei, alveg örugt. En hvað segir við þá sem að segja að sko, þessir 8 milljarðar sem þú nefnir séu bara dropi í hafið með stöðuleika í efnahagskerfinu og lægri vöxtum og svona, þá sérst hann fljótur að fá fleiri milljarða inn heldur þú varst að nefna út? Hvert land fyrir sig í Evrópu hefur sitt sko, bankakerfi og sko, vexti og annað, þannig að
Ég efast að lækki hér eitthvað. Meina, ef ríkisstjórnin sem hafi verið hérna undanfarin ár eftir hrun, okkur settur ekki bara lög hámark á vexti á húsnæðiskerfi. Meina, ég veit að í Þýskalandi þá, bara út í það ekki til þar, þá fyrir samtal frá bankanum ef vextina hækkum 0,15%. Hvernig heldur að bankin væri hér og hann væri alltaf að hafa sambandi við alla sína kuna í öllum hækkunum? Það væri svolítið spes. Ég hef svolítið verið að ræða við fyrri viðmælendur hvort þeir hafi upplifað einhvern hita og átök og jafnvel vinslit og leiðindi í tengslu við þessa kosningu sem að sumir segja mikið tilfinningamál. Hvernig hefur það verið hjá þér og í þínu umhverfi? Það engin hitamál, sko, en ég veit að bróðir minn segir já. Hann heldur að sko, vextinni lækki og það verður allt annað líf að lifa hérna. Ég bara trúi því ekki. Ég held að þetta verður bara þveröfugt. Þetta hefur engin áhrif á samband ykkar bræðra? Nei. Það, guð minn góður, nei. Það verður bara gaman að spjalla og knýta aðeins. En ef það kemur já upp úr kútnum því þetta mjög spennandi, það engin leið að spá fyrir hvernig þetta verður. Þetta mjög svona jafnt. Já, þá getur vel verið að við erum eftir að fella samning í kosningu á eftir. En ef það eru 2 já í röð, hvaða ágalla óttastu helst á okkar samfélagsbreytingum? Já, ég fæ ekki að vera á bílnum mínu lengur þá. Fær ekki að vera á bílnum þér útskýra það aðeins betur fyrir mig? Já, hann bara breyttur. Hann breyttur? Já. Þannig að það einhver sér íslensk reglugerð sem heimilar það að hér geta bílar verið breyttir? Þú mátt ekki stækka, ef þú ert á fólksbíl, mátt ekki eins og við gerum hér á landi, þá setjum við aðeins stærri dekk á veturnar heldur sumrin. Það bara stranglega bannað, þá bílinn kyrrsettur. Ertu vissum að við myndum ekki fá einhverja undanþágur með tilliti til veðuraðstæðna? Þetta ágiskun hjá þér. Það Evrópusambandið hefur aldrei gefið óútfylltan tékka á eitthvað svona. Nei. Á einhverja undanþágur. Það alltaf verið einhvern ákveðin bara tímamót og eftir það þá dettur það út. Starfið mitt nánast dottið upp fyrir á Íslandi út af Evrópusambandinu. Hvert starfið þitt? Bílasmiður. Ég smíðaði rútur. En ef við förum í Evrópusambandið, þegar við smíðum skilminn tekníku á hverjum bíl, þá þurfum við að smíða 5 bíla og henda 4 í próf, alls konar próf og fá 1. Það enginn að fara að kaupa bíl, eina rútu upp á fleiri 100 milljónir. Þannig að það Þetta orðið nokkur ár síðan ég hætti að smíða. Þetta bara, já. Ég veit ekki hvernig fer, hvort að við, eins og við höfum verið að gera í mörgum bílum hér á landi, þá skiptum við vélar, setjum stærri vélar og ýmislega svona dótar í. Þetta verður allt, ég hræddur að þetta verður allt bannað. Þá bílinn ekki orginal. Ekki hannaður svona út af því að það allt sem á að vera ónýtt sem hannað öðruvísi. Þannig að það margt í mörgu. Já. En af því að við erum nú hérna fyrir framan Múlakaffi og þú varst að fá þér í svonginn. Já. Nú loka spurning, hvernig maturinn hérna? Hann alveg sjúklega góður. Hann sjúklega góður. Já. Maður kemur nokkur sem hingað alltaf. Já. Og eru mennarnir inni núna að ræða Evrópumálin? Örugglega einhverjir. Já. Alveg öruggt, það bara, já, okkur ekki. Já. En þú léstu ekki trufla þína matarlist? Nei. Það maður verður bara að virða álit annarra. Já. Það til guðslöku eru yfir mennskan að við getum alveg hver og einn verið með sitt álit og sína manngjarn. Þannig að það var ljóti andskotinn að vera öll eins. Þetta mjög þroska viðhorf hjá þér. Maður hittir nú ekki, það ekki allir sem maður hittir sem að deila þessu viðhorfi. Nei, reyndar ekki, því miður. Menn eru alltof mikið fyrir það að hans stefna á að virka en ekki hinn. Já. En við erum bara mennsk og við höfum okkar. Já. Þannig að við verðum bara að hafa það þannig. Kærar þakkir.
Takk sömuleiðis. Góðan daginn, hvað heitir þú? Þorsteinn Steingrímsson heiti Þorsteinn ég. Steingrímsson. Þú er búinn að ákveða hvað ætlar að gera á laugardaginn, segja já eða nei? Ég ætla að segja nei. Þú ætlar að segja nei? Já. Eru þið allir sem eru hérna á Múlakaffi bara sammála það að segja nei? Nei, það er það nú ekki. Ég hef gert skoðanakannanir hérna inni. Það hefur sveiflast aldrei. Já, það hefur gert það. En hérna, ástæðan fyrir maður við þessi gömlu refir segjum nei. Er að við náttúrulega þekkjum bara lífið og tilvöruna betur heldur en til dæmis Ylva. Hérna. og náttúrulega við vitum að við þurfum að sleppa svo miklu, við bara erum að sleppa stjórnkerfi landsins, sko. Er það? Já, hvað ætlar að gera ef þú gengur í Evrópusambandið? Já. Dómskerfið og allt er bara hrunið. Hrunið? Já, þannig lagað sé, sko, við erum hættir að hafa einræði yfir því, sko. Já. Ertu nokkuð sjálfstæðismaður? Nei. Hérna sjálfstæðismenn hérna á Íslandi, þeir hafa alltaf kappkostað að hafa dómsmálaráðherra til þess að geta ráðið endanlegri niðurstöðu í öllum málum. Já, ég hef oft heyrt á það. Þannig að það er svona spurning það, sko, hvort þú vilt hafa sami evrópska dómstóla eða bara sjálfstæðisflokkin. Ég vil halda þessu hérna inni, gleymdu því ekki, sko, ég er það gamall að sjálfstæðisflokkurinn var flokkur verkamannsins í gamla daga. Og hann hefur bara farið af leið og þess vegna, það þú spurðir, kýstu sjálfstæðisflokkinn, þess vegna hef ég ekki kosið hann í mörg ár. Þetta er orðin, þetta er ekki orðið flokkur fólksins eins og var. Þegar verkamenn voru á lista og voru málsvarar lítilmagnans, sko. Þannig var náttúrulega bara sjálfstæðisflokkurinn, sko. Já, þú ert ekki lengur heima í honum? Nei, en maður veit ekki hvort að sé hægt að snúa hann og ég held að hljótu nú að vakna. Já, það er allavega ljóst að þú ert ekki í klofningsbrotinu sem færði sig yfir í Viðreisn. Nei. Þú ert enn fjær þeim. Og ekki heldur í Miðflokkinn, sko. Nei, og ekki heldur, já. Nei, þú ert búinn að vera svolítið munaðarlaus með atkvæðið þitt undanfarið. Já, ég læt það nú vera, sko, maður hérna kýst nú stundum bara niður fyrir sig, sko. Já, ok. Til þess að verja lítilmagnan. Já, einmitt. En þú ert alveg ákveðinn hvað þú gerir á laugardaginn. Já. Er það yfirleitt þannig svona í kringu þig finnst þér að hérna, til dæmis bara þegar þú horfir til þeim að fjölskyldu eða vina, eitthvað svoleiðis? Já, mér finnst það alveg skiptast bara eftir aldri. Já. Og hérna inni er náttúrulega tölvöld mikið af eldra fólki, allavega fólki, sko, verkamenn og lögfræðingar og allur skrambinn, en hérna, mér finnst þetta vera mjög aldurstengt, sko. Já, akkurat. Mér finnst það. En þú sagði mér áðan að þú hefði gert svona skoðanakannanir óformlega hérna inni. Já. Og stundum varu í árar og það er þá semst yngra fólk. Já, það er yngra fólk. Akkurat. Já. Sem er mikið minna af náttúrulega hérna, sko. Já. En ég er búinn að borða hérna í 37,5 ár, sko. Alltaf á þessu borði, þannig að... Já, er það? Já. Hvað var í matinn í dag? Núna borðaði ég plokkfisk, æðislega góðan. Er það ekki? Þetta er besti fiskistaður í Reykjavík. Já. En hvert heldur að, sko, kynjahlutfallið sé hérna? Er það 90-10 kallar? Já, 95-5. 95-5? Já. Þess vegna gaf ég mig á tal við 4 stúlkur hérna á borði. Já. Núna. Já. Af hverju eru þið að koma hingað? Þú veist, það er bara alveg óvanalegt, sko. En það er alltaf velkomnar, sko. Sérstaklega eru fallegar. Heyrðu, mér langar að spyrja svona lokum, hérna, áttu börn? 5. 5 börn? Væntanlega einhver barnabörn? Já. Hvað segirðu rök, sko, jáaranna að það sé að verða svo erfitt fyrir ungt fólk að koma yfir sig húsnæði nema það fái persónulegan fjárhagsstuðning frá ættingjum, foreldrum eða einhverju svoleiðis og að vaxtakerfið hérna og allt eins og það sé rík ástæða fyrir því að við leitum í samevrópskan stöðuleika, lægri vexti, minni verðbólgu, færri seðla sem fara á bálið. Sko þetta er allt saman tóm endaleysa og vitleysa.
Ég er 79 ára gamall. Og ég byrjaði mjög ungur. Fyrsta íbúðina sem ég kaupi er 17 ára. Og það var ekkert auðvelt, sko. Nei, varstu bara 17? 17 ára. Duglegur strákur. Já, en það gerðu bara skólafélaga mínir líka og við bara vorum að smíða á kvöldin, skafa timbur og gera. Sko það að þetta er erfiðara í dag er bara veitingahúsaflóran sem dregur unga fólkið í sollin, eins og ég segi. Það er að segja, þegar ég er ungur og á þessum árum, þá eru bara 2 kaffihús í Reykjavík. Ekkert annað. Nei. Og við... Það voru engar freistingar? Það voru ekki þessar freistingar. En varðandi vexti, sko, þegar maður var að koma undir sig íbúð, þaki yfir höfuðið, þá fékk maður hvergi lán. Síðar kom svo aftur húsnæðismálastofnun með eitthvað svona 25–30% af verði íbúðarinnar. Það var langtímalán og það var á svona skikkanlegum vöxtum. Allt hitt þurftur að fjármagna með því að fara í bankana, slá víxla og þeir voru til 3 mánaða. Og víxlar voru sko með okurvöxtum. Þessi vextir sem í dag ekki neitt. Þetta voru okurvextir og svo var framlengingakostnaður gríðarlega mikið og þú þurftir að fara á hnén sko fyrir bankastjóran og þú þurftir að sitja á biðstofu á 3 mánaða fresti. Fæ ég framlengda víxilinn og það var bara spurning. Hvernig var ástandið í þjóðfélaginu stundu svo þau bara nei, þú að selja íbúðina. Það fiskast ekkert, það er bara kreppa, þú bara að selja íbúðina. Það var aldrei verið eins auðvelt og ég var svo fasteignasali á, svo ég segi nú frá því. Ég byrjaði 1970 og var fasteignasali í 30 ár. Þannig að ég þekki þetta mjög vel. Og ég þekki það líka að hverjar eru ástæðurnar fyrir því að þetta er svona ívið flóknari í dag að gera þetta heldur en í gamla dag og það er að megin ástæðu vegna þess að bankarnir og ég held ég megi segja Jóhanna og Steingrímur þau komu þessu góða kerfi sem var í fasteignaviðskiptum sem voru manna á milli. Þú seldi mér íbúð og þú lánaði mér 70%. Þú. Í dag þá verð ég að fara í Landsbankann eða einhvern banka og alls konar greiðslumöt og svona sem er bara rugl og bull og nú er ekki samband á milli mín og þín lengur. Þú fær bara kast þinn pening út úr bankanum og hvað gerir við hann? Þú leggur hann inn í bankanum og fær smáaura í vexti. Í gamla daga þá seldur mér íbúðina og þú lánaði mér svona cirka 70% af andvirðinu og til 10–15 ára var mjög algengt. Þetta voru fasteignavextir lengi vel, svo aftur kom verðtryggingin inn, sko. En sko, þú átti bara veð í íbúðinni, þú varst ekki að taka neitt séns. Ef ég ekki borgaði þér, þá tókstu íbúðina. Og það er alltaf skortur úr íbúðum á Íslandi. Þannig að það er aldrei áhætta þó þú þurfur að taka íbúðina tilbaka, en það gerðist mjög sjaldan. En núna heldur bankastofnunar sem eru þá eins og Landsbankinn í eigu ríkissjóðs blóðmjólkar peninga af íbúðarkaupendum með því að lána þeim helst ekki og spenna þar með allt upp verðlaga á íbúðunum og áhuga fólks og allt tekur okur vexti
þessa vexti fékkst þú í gamla daga, beint frá mér. Og ég gæti alltaf samið þokkalega við þig ef að ef ég lenti í vandræðum. Og hvað gerir þú við peninginn? Þú keyptir þér aðra íbúð eða gerðir eitthvað annað. En allur þessi kostnaður sem í dag við að gefa út skuldabréf og búa til alla þessa pappíra, þetta er geigvænlegu kostnaður sem að lendir bara inn í bankakerfinu sem stýrt af fjármálaráðherra. En eins og þú nefnir sko, munurinn á innláns- og útlánsvöxtum náttúrulega glæpamál, sko, ætti að vera það í öllum ríkjum hér. Og sumir segja að við myndum fá samkeppni, raunverulega samkeppni frá evrópskum bankastofnunum hérna með aðild að ESB og það getur nú gert líf okkar bærilegra og myndi aðeins vinna á því sem að þú ert að nefna. Þú gefur ekkert fyrir það? Nei, ég held ekki. Þetta er alltaf lítill markaður. Við vitum það ekki, vegna þess að sko, það náttúrulega vill enginn koma á meðan krónan. Sjáðu, sko, banki og tryggingafélag bara samsvarandi stofnanir. Það er ekki hérna fullt af erlendum tryggingafélögum. Út af íslensku krónunni? Það vill enginn koma til ríkis en furðulega gjaldmiðil. Já, býtum við, svo mikill munur. Ég hef nú ekkert verið að endilega stúdera sko, gengismálin, en mér sýnist nú öll að það sé ekkert rosalega mikið meira flögt á íslensku krónunni heldur en bara á evrunni. Og bara spurninga, ekki evran þannig að fylgdi íslensku krónunni? Skoðaðu það? Já, ég skoða það. Já. En þú þekkir nú hvernig það verið, við höfum mist gengið 50% bara yfir nótt og fleira. Það myndi náttúrulega engin Evrópuþjóð í ESB þola það. Já, en ok, okkur leggst alltaf eitthvað til, sko. Okkur leggst alltaf? Það bara allt í einu kemur fullt af síld, fullt af makríl, ferðaiðnaður, uppbygging af ferðaiðnaðinum, nýjung í fiskvinnslu og ef það væri rannsaka alveg í kjölinn þá kemur náttúrulega ljós að við erum að selja fiskinn á mikið hærra verði heldur en nokkur annar í heiminum og það bara kemur til vegna þess að við erum með góða fiskvinnslu. Þetta eru vel rekin þessi fyrirtæki en auðvitað ég ekki kátur með að þeir borgi ekki skattana á Íslandi. Það vandamálið okkar. Og íslenska þjóðin náttúrulega ósátt við kvótakerfið þeirri mynd sem það í dag. Þessi mælist yfir milli 70-75% óánægð með þetta kerfi. En við erum svo sem ekkert að ræða það núna. En þú ert 79 ára gamall, þú ert harður neyjari. Já. Og hvað ætlar að gera ef það kemur samt já? Ætlar að fara... Já, þá bara ég þarf stutt eftir þá hugsa ég bara á aumingja mín. Ég held að þetta sé rétt að byrja að hefða þér. Já, vonandi. Já, en gaman að spjalla við þig og gaman að kynnast inn í atvinnusögu líka. Kæra þakki fyrir spjallið. Já, takk fyrir. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Nú ætlum við að fjalla bók sem var að koma út hjá hinu Íslenska bókmennafélagi eftir Vilhjálm Árnason, prófessor í heimspeki, samræðu siðfræði. Þetta nú svið sem að þú hefur verið á alla þína starfsæfið, ekki? Jú, má segja það. Já. Sko, ég sá bara frétt þetta að bóki var að koma út og mér fannst að ég verði að fá Vilhjálm til að koma því að við sittum hérna við rauðaborðið þess að við stundum samræðu linnulaust af því að við erum svona fjölmiðl og eitthvað geti haldið að við verðum að kannski segja fréttir og hitt sem að við stundum reynt og svona en það sem eiginlega eftir situr hjá okkur eiginlega bara samræð. Og ef ég má vera aðeins svona sjálfhverfur þá horfum við á það til dæmis að við erum ekki að taka viðtöl.
heldur erum við að tala við fólk. Einmitt, já. Og það breytir svolítið hlutverki okkar af því að mér finnst að sá sess sem að blaðamenn höfðu, það sem gátu svona verið með fólki í yfirheyslu eða talað í umboð einhvers, að hann eiginlega horfinn, að þeirra stóru dómkirkjur blaðamennskunnar hrundu og eru eiginlega fallar, að þá hefur ekki þetta umboð lengur. Þannig ef ég tala við þig, þá verð ég bara að tala við þig eins og Gunnar Smári sé að tala við Vilhjálm. Já. Þannig að sumuleyti þá höfum við verið að leika okkur að færa það sem margir kannski halda sér viðtal yfir því að vera nær samræðu. Þannig að mér fannst þetta eiginlega svona bók sem var bara gefin út til okkur. Já, það sem ég kannski, einmitt munina kannski á viðtali og samtali einmitt að samtalið bara lítur svolítið sín megin lögmálum. Það fer í gang og við gleymum okkur vonandi. Það eiginlega það sem held einkenni, maður gleymir sér í samtali. Ég segi við bæði þá sem eru hérna megin og þarna megin, þú þarft ekki að undirbúa, þú er búin að vera undirbúið allar ævi. Já, það er það, já, akkurat. En viðtalið þá ert þú með eitthvað dagskrá og einmitt, það er svona, það er meira stýrt. Þetta er... Þú getur líka verið svona valda staða. Jú, vissulega. Anskotan að þú að vilja upp á dekk með þessa bók. Já. Oft láta blaðamenn þannig. Láta við komum til svara fyrir sig og eða takandi bæna, það er einmitt. En það við höfum ákveðið að vera þarna, ekki kannski vitandi að það kom eitthvað út úr þessu, við veitum ekki alveg hvað kemur út úr þessu, en við höfum bara haldið þessu áfram í vonum að finnist eitthvað. Og þannig það náttúrulega í samræðinu það ekki, að við byrjum að tala saman og það kemur eitthvað út úr því sem að hvorki ég neð þú getur búið til í einrúmi. Já, það gerist eitthvað á milli okkar, þannig að það er það sem að, og mér finnst einmitt að því ég nefndi á að gleyma sér í samtali og þá finnst mér eins og samtali svolítið taki okkur, það gerist eitthvað og við vitum ekki alveg hvert að leiðir. Og þess vegna er mér ég er svona gagnrýnin á hugtakið, við verðum að taka samtalið, þá er eins og við séum að taka eitthvað sem við höfum vald á, en samtalið á eiginlega frekar að taka okkur, ef við leyfum því að gerast. Og það finnst mér svolítið líka munun á viðtali og samtali, En þá er þetta mestu eins og að hugsa uppátt fyrir utan sjálfan sig. Algjörlega. En einhvern getur það getur nú ekki verið gott. Það þú ekki að fara að hugsa þeim ganga einhvern veginn og komast einhverju niðurstöðu sjálfur og er ekki hættulegt að þú hugsir uppátt og sjáir svo einhvern veginn á augunum á mér hvað mér líka vel við það svo segir og þú eldir þess að hugsa þig bara eitthvað út í móa. Já, það er auðvitað alltaf ákveðin áhætta sem maður tekur og allt í lagi með það held ég. En það er held ég sem er mikilvægt einmitt að brjóta upp einræðin og það finnst þess vegna ég er hrifinn af og þú sagðir starfsvettvanguðinn alla ævi og þá skildi ég að þannig, ég hef verið prófessor í heimspeki í 40 ár, fyrirverandi núna og en tiltölulega fljótt, ég held að sjáist alveg á, en síðasta greinin í þessu, eða síðasta í þessu, í þessari bók er samtal, samtal sem var tekið fyrir allmörgum árum. Þannig að tíminn spannar þá svolítið, og ég valdi þetta samtal vegna þess að samræðustefið er ríkt þar líka, þetta er búið að fylgja mig mjög lengi. Og ég held að mér var snemma að ljósta þessi hætta einmitt við einræðuform siðfræðina, það er þetta samtal einstakling sem sjálfan sig og siðareglurnar og samviskuna. Ég er hrifinn af þessu, þetta er náttúrulega eldfort hugmynd, Sókrates og samræða Platons og allt þetta. Stunda heimspekinni í samtali. Já, stunda heimspekinni í samtali og láta reyna á hugmyndir sínar í samtali. Og líka, og það sem ég ger í bókinni er að gera samtali sem slíkt að siðrænu viðfangsefni. Það er eitthvað við eiginlegt samtal sem er siðrænt, svo ég noti nú það orð, og það gert ekki með góðum hug líklega. Já, við gætum hneggjað hvort og annan vissulega og þannig er stór hluti af umræðunni í samfélaginu. Algjörlega og það er þess vegna sem að ég er alls ekki að lýsa því hvernig raunverulega samræður eiga sér stað, heldur frekar að
eins og náttúrulega siðfræðin gerir, draga fram eitthvað siðrænan kjarna í samtölum og rökræðum og þetta er klasi, sko, samræður er ekki bara eitt fyrirbæri, þau eru ólík eftir aðstæðum og viðfangsefnum og samtali í fjölmiðli er til dæmis öðruvísi heldur en að við sætum kannski bara 2 á kaffihúsi og svona stundum tekst manni að láta viðmælanda gleyma því. Ég segi stundum þetta er eins og samtal við vakstúkað eldhúsborð upp til sveita eða þetta er eins og tal ókunnra í lestaklefa milli 2 borga þegar ég er að segja fólki hver er svona takturinn í þessum samtölum. Okay. Já, þá býður upp á það. Það er það sem ég vil helst og að fólk átti sig á og þegar þú mætir að þá gengstu eiginlega inn í það ef eitthvað tekst að byggja upp svona hugmyndum hvað rauðaborðið er. Já. Ég líst vel á það, en ef þú væri kannski með fulltrúa 2 fylkinga, þá myndir þú frekar rekna með svona rökræðu eða jafnvel kappræðu. Við gerum það stundum, en ekkert oft, sko, við erum langflest, samtölin eru svona samtal. Já, en ég meina að þá væru komið með annað form, sko, allt annað form. Og þá áttu er ekkert endilega vona á einlægni, heldur bara áttuhug og þá er spurning bara, eru menn málefnilegir, mætast þér í málefninu eða eru þeir bara jafnvel ósvipnir og með stæla og útúrsnúninga? Ekki svo auðvelt að fá fólk til þess að koma í rökræður. Þess að það dettur yfir í eitthvað sem við getum kannski kallað kappræður. Já. Sem er eitthvað svona morfís spæla andstæðinginn. Já, og var alið á því, töluvert og já, þessi greinamunur á kappræðu og rökræðu er mjög mikilvægur og ég held að ég lýs svona gjarnan þannig að í rökræðu þá er vilji til að mætast í málefninu og málefni er eiginlega á milli okkar, sko, og við reynum að nálgast það og ljúka því upp. Þetta tekst ekki oft. Ég meiri þess að tekst mér ekki alltaf að fá svona andstæða fylkingar til að mæta af því að fólk eins og það sé bara brent af slíkri umræðu. Þannig að ég held að þetta sé eitt stæðsti veikleikin í svona samtali okkar Íslendinga er að við erum ekkert sérlega góði í rökræðunum. Nei, og maður tekur ofta eftir því að maður býr erlendis og ég kannski mest tekið eftir þessu bæði Þýskalandi og Norðurlöndunum að hvernig rökræðu menningin, hið lýðræðislega samtal er þroskaðra og málefnilegra. Já, það var Íslendingur sem að bjó í Frakklandi sem sagði mig þegar ég var þar. Að munurinn á samtali milli Frakka og Íslendinga sá að Frakkin tekur það ekki persónulega þó þú sett annarri skoðunar. Þannig að hann móðgast ekki eins og Íslendingurinn sem að lítur á það sem bara sitt hlutverk einhvern veginn að berja þessa skoðun úr hausnum. Já. Við tökum það persónulega. Já. Við erum kannski rátt að fámenninu að við séum svona háðarði í að fá samþykki svona næsta umhverfisins sem að það sé saman okkur. Að taka samstöðuna fram yfir sannleikan var eins og við sagt á landsfundi, landsþingi Sjálfstæðisflokksins. Davíð Oddsson sagði þetta eins og ný. Já. Stundu verður að taka samstöðuna fram yfir sannleikan. Það er sláandi lýsing, já. En þú ertu að segja í þessari bók að við ættum að iðka samræður, samtal meira? Já, ég segi fyrsta lagi að við gerum það. Það er að segja að það er okkar veruháttur. Það er og þannig mætist fólk langmest. Hópdýrið í okkur. Svona hópdýrið í okkur. Já, og það er líka að dýrið í okkur er máldýr. Það er að segja, það er svo bara skilgreining Aristóteles í upphæfi maðurinn er skynsemi geta dýr og skynsemin er málgáfan, sko, það er málhæfileikinn. Og síðan getum við notum hann ekki líkt á fuglarnir þegar það blístra hver og annan heldur til þess að leiða til lykta mál á réttlátan hátt og skipa hennu góða lífi, eitthvað svona. Þannig að það er strax þetta siðferðilega við tungumálið. Og það er eitt, þetta er held ég bara það að vera manneskja, deila lífinu með öðrum, það er að nota tungumálið, það er að tala saman. Síðan er það hvernig við förum með það í reynd og ég held að sé mjög margt í samtímanum sem ógnar samtalinu og ég held að við þurfum að vera meðvituð um það og sporna gegn því. Það er örugglega ekkert einfalt því að það er mjög, ég veit ekki hvort ég á að segja sterk öfl sem vinna gegn, það er bara einhverjar hræringar í samtímanum sem að grafa undan
samræðu aðstæður, ég nota gjarnan það orð, samræðu aðstæður okkar að breyta svo mikið og já, nærtækast kannski samfélagsmiðlarnir og þetta sérkjænlega orð samfélagsmiðlar eins og það myndi samfélag þegar það vissuleiti grefur undan samfélagi og samtali sérstaklega því að menn sitja náttúrulega nánast svona mjög oft einir við sitt likla borð og setja fram staðhæfingar en þeir ekki með viðmælandan augliti til augliti sem er allt annað form. Þá ertu með svo margt annað, þú ert með líkamstjáningu og raddblæ og fleira sem að, og einfallega þegar þú mætir manneski augliti til augliti, þá ertu með persónuna sem þú, já, ég held að kalli bara ákveðna virðing, ákveðna tegunda nærgætni og tillitssemi. Ekkert endilega, en það er allavega miklu nærtækara. Og þetta hverfur allt saman. Þessar aðstæður ekki til staðar í ljósvakanum og þá bara negla menn eða margir, mjög margir setja bara eitthvað fram oft auðvitað síðan í sínum bergmálshellum og ef þeir ekki í sínum bergmálshelli þá fá þeir óþvegið tilbaka, þannig að það þróast ekki réttnefnd samræða mín reynsla ekki svo, ekki það, ég sé mjög virkur í þessum miðlum, þetta eitt. Það nú eitt því að nú erum við allar saman og hérna eins og fólkið í hellunum í galanda, en svo getur við að tala í síma að þá missum við hérna svona hluta líkamstjáningunni, við erum satt með raddblægin og hérna ég held að sé tiltölulega auðvelt að flytja það á milli að við skynja hvernig þið líður þótt að tala. Ef við værum síðan að senda hérna tölvupóst á milli, þá hverfur þetta. En það móðgast fólk oft við tölvupóst, það getur orðið svona, því að vantar umverulega tónin til þess að þegar þú komin á Facebook að þá hverfur eiginlega viðmælandin, þá þetta orðið eins og ópera, þar sem þú ferð með aríu bara út í salin. Þú ert ekki að tala við neitt sérstakann, heldur bara ertu með innra talsálarinnar út í loftið. Og það er náttúrulega, það sem er eiginlega engin svona ákveðin móttakandi. Það verður eiginlega ennþá verra. Þegar ég bara syng út í loftið. Það er eins og fólk leyfir sér eitthvað, það verður skrýtnari tjáning. Já, mun skrýtnari og líka vegna þess að maður tekur eftir því að þessi blessuðu læk og þessi móttökuskilyrði, það er eins og því herra sem þú syngur eða því harðari dóma sem þú fellir, því herra klappið, sko, því fleiri, það er mjög slæmt, það er mjög ég held einmitt að, sem þú sagði með símtalið, mörg mín bestu samtöl við vinni minni gegnum ánum hafa oft verið í síma. Það er, ég man sérstaklega eftir einum sem við áttum löngs samtöl í síma og svo er ég líka nýbúin að... Það er þetta þannig að fólk annarkort síma, fólk ekki. Já. Þegar sumir hringja á maður og segja að byrju, hef ég 1,5 tíma aflögu til að svara þessu. Það er rétt. Það er þetta annars sem ég minnist sem að ég var mjög smeykuð að fá símtöl frá og út af þessu, maður festist og er lengi. En svo er annað vegna sem ég datt í hug, ég er nýbúin að skoða rannsóknu á því þegar sem kom mikið upp í COVID, sko, að þegar var við það, þegar sjúklinga fóru ég að hitta heilsugæslufólk, lækna hjúkrunarfræðingi gegnum ljósvakan, að þá hafa sumir sjúklingar lýstu því sem þetta er bóta vegna þess að það vantaði þessa líkamlegu, sko, ég veit ekki hvað orðið, náðu það að vera svo yfirráðin yrðu minni, það er eins og yrðu meira svona... Meiri jafnara og sem sé minni hlutgerfing sem fólk lýsti. Og meiri, sko, því að það leiði sig meira fram að hlusta. Í þessu formi. Þetta er... Tákmyndir í heilbrigðiskerfinu sem þú hefur náttúrulega mikið stúderað, eru náttúrulega miklar. Það eru einkennisbúningar og læknarnir eru með hlustunarpípu og þess að ég aldrei að nota hana, þá eru bara eins og svona verðlaunagripur og sjúklingarnir er alltaf klæddir í svona lögustu fötin. Já, og þetta getur haft vegna sem, sko, ég held að sé ekki þó svona jankaðins jafnara, sko, það er, held ég, sko, við þurfum líka að gangast við því að það er ekki jafnt, það er og ójafnræði er að vissuleiti gagnlegt, það er að segja ég
ég komin til þín, sértulæknir, vegna þess að ég veit að þú hefur þekkinguna, reynsluna og kunnáttuna til þess að hjálpa mér. Annars væri ég ekki komin til þín. Ef þú væri jafningi minn, þá myndi ég sennilega ekki leita til þín. Þannig að það skiptir máli en þarna önnur, kannski vorum að tala um ógnirnar við samtalið, það annað að fara að nota í ýmsum aðstæðum, til dæmis í samskiptum fagfólks og stjórnstæðinga, fara að nota gervigreindar spjall menni og slíkt og þetta er auðvitað þróun sem líka getur grafið undan samtalið, því að samtal í faglegum samskiptum er mjög mikilvægt en það er líka, þá kemur á móti að það er að láta gervigreindar líkon vinna ákveðna svona upplýsingavinn og slikt sem að þá kannski skapar meira rými líka fyrir samtal, þannig að það er svona, þetta getur verið tvíbent. Hefur lent í svona í heilbrigðiskerfinu að tala við, ég nefndi einu sinni í því? Nei. Ég gafst alveg upp sko. Mér fannst svörin vera bara eins og maður verið að tala við sko bara alvarlega drukkin mann sko. Það var svo way off bara sem það var að leggja til sko. Maður er náttúrulega ekki að tala við neitt í sjálfu sér. Þetta er fyrsta skipt í sögunni, af því þú veit að við séum eiginlega enginn í okkar mannlegu tilveru samtalið. Þannig að fyrsta skipt í sögunni er til annað fyrirbrigði á jörðinni sem getur líka talað. Og það eru vélarnar. Það er vitvélin. Það eru aldrei gerst, það bara gerðist í hittifyrra. Já, við vitum auðvitað ekkert hvert þetta leiðir og ég held að sko þó að, og ég vil ekkert vera að fordæmi þetta, ég veit að það er fullt af gagnlegum hliðum á þessu en við þurfum að vera rosalega á varbergi, sérstaklega kannski líka, og þarna er meira en samtalið í húfi, það er bara hugsunin sko. Ætlum við að fara að láta þessa vélar hugsa og mikið fyrir okkur. Stundum lendir maður í því og ég held að margir kunni þá sögu að þú ert kannski á Facebook að ræða við okkur og þá kemur hann með niðurstöðuna frá gervigrindinni og leggur hann fram eins og við bara eins og öll frá Guði eða eitthvað. Þannig að allt í með komin sá sem hefur meira vit á að eiginlega þagga niður umröðuna. Já, akkurat. Þannig að við vitum eiginlega ekki hvernig við munum hvað við gerum við þetta fyrirbrigði, sko, hvort við lítum á þetta sem úrskurðaraðila eða dómara. Sem væri mjög einkennilegt, sko, því að þetta ætti þá vera rödd inn í, þetta getur rödd inn í samtali sem við síðan tökust á með okkar röglegu leiðum. Sko, þess vegna verðum við að þjálfa þær áfram og kannski ennþá meira og það eru síðan fleiri ógnir sem að því vorum að tala um ógnirna með samtalið í samtímanum, sko, sem að er náttúrulega sem margum talað upplýsinga óreiða og allt það sem að eru auðvitað stór varsamt því að þá erum við bara einhvern veginn í einhvers konar dýi í samtalinu ef við vitum ekki sko hverjar nokkurn veginn hvaða staðrend við getum treyst og þetta og líka eiginlega hvar við hittust í samtalinu, það er bara að við erum ósáttir við það. Svo vilt ræða þetta út frá þessu og ég frá þessu og við bara ræðum aldrei saman. Þetta sérðu mikið í Evrópusambandsumræðinni. Já. Það fólk er ekki að hittast. Nei, það er vegna þess að það er verið að, sko, það er reynt að gera sem óljósast hvað við erum að tala og hvað ákvörðunin snýst og þá náttúrulega erum menn bara það er mjög erfitt að hefja samtal eða halda samtalin á vitrænum nótum þegar menn er ekki sammála hver spurningin er og það hafi þetta menn nýta sér þetta sko til þess að skapar ákveði frelsi að ef ég er að peksa við þig að þá get ég bara sprúðið mér í hvaða kvikindalíki sem er ef það er ekki samkomulega hvað við erum að ræða með hvaða hætti og hvar. Nákvæmlega. Og svo náttúrulega hefur margt gerst á pólitíska sviðinu bara einfallega holdgerist náttúrulega í þeim ég veit ekki hvað, ég vil hefst ekki taka nafn hans mér í munn mikið en ógnin í vestri hinn appisvíkul og ógn í vestri eins og stundum er sagt að sem hefur náttúrulega haft gríðarleg áhrif á pólitíska orðræðu bara með því í rauninni að rjúfa öll svona hefðbundin viðmið hvað er ásættanlegt að segja og með hvaða hætti og
vegna þess að hefur í lýðræðismenningunni, hvað svo sem við getum sagt frjálslynda lýðræðismenningu, ef við notum það orðum það sem hefur verið að byggjast upp svona í vestrænum heimi á síðustu öldum. Byggist það samkomulag tiltekna siði. Tiltekna siði, tiltekin gildi og slíkt sem að og það í þeim ákveðin gagnrýniskraftur sem að nota gegn, þetta svo kallið innri gagnrýni, við getum nota ákveðina þegar menn eru sem sé bara að tala frelsi og lýðræði og tyllidögum, þá þetta beita þessum hugmyndum gegn þeim. En núna hefur komið bara þessi orðræða sem að gengur bara þvert á þessi gildi og gefur bara skít í þau. Og þá fer rökræðan mjög mikið á flot. Og þess vegna ég að tala þetta, hvernig þetta ógni okkar lýðræðismenningu, Og það sem engin vilji til þess að vera í rökræðum við andstæðingin, heldur skilgreinir hann bara sem óvinn og landráðamann, eitthvað slíkt. Hann sé ógildur í umræðinni og mér ber ekkert að ræða við, ég hef ekki lust á þig og bara ekki ræða við heldur. Þetta finnst mér náttúrulega, þetta hægt og bítandi að koma til Íslands, en með mjög vaxandi þrótti, myndi ég segja, og ég held að margt í Evrópu sambandsumræðinni minni mann á Trump, sem að verið að teikna andstæðingana upp sem landráða fólk eða þá afturhaldssinna eða keifta. Man sá það fram eftir að eitthvað var að skrifa að þá átti hann að vera keiftur af einhverjum, annarkvort stórútgerðinni eða Evrópusambandinu. Þannig að þú hafi verið að viðfengja, þú hafi verið að skoðanir sem þú hefur. Þetta finnst mér vera frá Trump komið. Já, þetta endar eitt sem hefur á sér, finnst mér lengri sögu svona í íslenskri, þetta oft verið mjög erfitt, finnst mér í íslenskri umræðu hefð, það þessi ég veit ekki hvað orðið á að nota þarna, að þessi viðleitni til þess að smætta skoðanir niður í eitthvað sem maður sé alltaf að tala fyrir einhverja hagsmuni eða einhverja aðila eða eitthvað slíkt. Þannig að það sé ekki marktakandi á rökunum sem slíkum. Ég veit að þetta hljómar kannski svolítið háleitt, en þetta nú eitt af því sem að kannski heimspekin allavega elur mikið á, að það sé röksemdir séu hafi gildi sem slíkar og það sé vond leið að alltaf að smætta það niður í hvað endurspegla það, hvað hagsmuni, það vegna þess að þú ert í þessari stöðu sem segir þetta. Já, hvað veldur því? Þá er þetta komið svona eins og orsakatengsl. Þannig er ekki að hlusta á hvað það segja. Nei, akkurat. Og nákvæmlega þarna er lykilatriði með að hlusta, því að þú nefndir Evrópuumræðuna áðan að ég held að, og þetta er bara held ég líka almennt í samtali og rökræðu, það er ekki bara þetta að tala, heldur að hlusta. Og að hlusta á viðmælandin og hlusta þá af virkilega á hann. Virklustun. Það er ekki mikil virklustun í Evrópusambandsumræðu. Nei, það er það ekki já, en það sem er kannski, ég vant að hugsa það að ég held að væri versta útkoman úr þessari atkvæðagreiðslu er að ef hún innist á, á raungum forsendum eða vegna þess að það sé búið að ala svo sterkt á einhverjum upplýsingaóreiðu eða staðhæfingum sem eiga sér ekki stoð og það muni ráða úrslitum. Það er það ekki það sem er að gerast út allan heim? Jú, það er sennilega. Umræðan snýst meira og minna einhverja svona ógnir og eitthvað svona hálfgerður þykjustuleikur. Og við erum kannski að komast að rangri niðurstöðu við rangri spurningu, Stundum finnst manni að við séum bara út í móa, Já. Og eins og þú heyrir oft fólk kvarta yfir að við séum ekki að ræða málin sem að raunverulega skipta máli, heldur séum við að ræða eitthvað annað. Ég var að tala við Svandísi Svavarsdóttur og við vorum að leika okkur á því að kannski hafi ekkert bara eins og komist á dagskrá hvað veldur því að einn segir já og annar segir nei. Þannig við erum svolítið að láta eins og það sé eitthvað svona reiknistæmi og ef að þú kemst annar viðstöður ég, þá eru bara reiknað vittlust. En það er eitthvað dýpra sem tekist kannski sjálfsmynd og eitthvað sem við erum kannski ekki sérlega góð í að ræða. Við erum láta eins og við sem hagfræðingar eða verkfræðingar ræðum það, en við kunnum ekki almennilega ræða það sem kannski veldur því hver afstæð okkar er.
sem á sér örugglega tiltölulega djúpar rætur í svona þjóðarsálinni, ef maður notar það, og söguvitund okkar og sjálfstæðin sem Íslendingur, einhvers konar söguskoðun, hversu skökk eða réttmætt hún kann að vera, en djúpstæð í okkur. Ég held að svona hlutir skiptir rosalega miklu máli, en við höfum ekki kröfið þetta mikið. Við erum ekki mikið ræða, við látum eins og að við sem að tala um þetta eins og hagfræðingar. Þetta er eitt í dæmi sem að ég hef tekið. Eins og var ég í leikhúsi og fyrir fram að mig voru svona þrenn hjón sem að svona venjulegt fólk. Og svo var hlé og dregið fyrir og þá fóru þau að ræða saman og þá fóru að ræða saman eins og það væri gagnrýnendur. Fóru að tala um lýsinguna og eitthvað fleira, var eins og það væri Jón Viðarar. Í staðin fyrir að tala, því að leikritið var sannarlega að tala bara til hjarta og sálar venjulegs fólks. En til þess að ræða leiklistina, þá taldi það ætti að fara að láta þess að vera leiklistakagrindur. Og sumuleyti oft umræðan þannig, og mikið í Evrópusambandinu, að menn orðnir einhverju rosalegi sérfræðingar í Evrópurétti og hagfræði og okkur leira. En ekki að tala það sem að kannski maður myndi ætla að skipta meira máli. Já. Og þegar ég sagði ég held að hvort það veri já eða nei sem kemur út, þá það ekki rétt niðurstaða versus röng, heldur á hvaða forsendum, hvað var það sem var til þess að önnur hliðin varð ofan á. Og ef að það vegna þessa ákveðna staðhæfingar sem eru, þær tilteknu staðhæfingar rangar, ef að þær ráða úrslitum, þá það sorglegt finnst mér. Vegna þetta áhugavert lýðræðisleg tilraun og það má gera lítið úr því kannski að við séum að hafa þessa tvöföld atkvæðagreiðslu, en það ákveðin saga, það ákveðin pólitísk saga okkar, ekkert mjög löng, sem að skýri það af hverju það var allir sammála það, við sækjum ekki aftur aðild að Evrópusambandinu án undangenginnar þjóðaratkvæðagreiðslu. Allir flokkar haft það, nema ég held að miðflokkurinn hafi ekki haft á dagskrá. Nei, sennilega ekki. En Framsókn og Sjálfstæðisflokkur og Flokkur fólksins, Viðreisn og Samfylkingin hafa haft þetta á sinni stefnuskrá. Svo hlaupast menn bara undan því ef það hentar þeim. Það er þreytandi í pólitík og ekki svona. Hefurðu fylgst með umræðinni? Ekkert voðalega mikið, en svona heldur bara... Heldur að þjóðin hafi gott að þessu? Þetta sé holdt fyrir hana, eða finnst þér umræðin vera svolítið út í móa? Ég held að það sé voðalega erfitt að, maður náttúrulega, það ákveðið lag umræðuna sem maður sér, og ég held að sé örugglega mjög mikið, ég til þess var bara á Rakarastofu í morgun, og heyri ég bara samtali á næsta stóli og menna það bara mjög, fannst mér fínt samtal milli kúnna og þessum að klippa og svona þetta, ég held að sé fullt af svona að eiga sér stað og ef að þetta var svona bara, þetta er bara algjörlega tilvíðanleikent dæmi og nú það algjörlega óháð því hvort að ég var sammála við mælendarinn ekki, það var bara hvernig var talað og með hvað hætti, það fannst mér ánægulegt. Þetta er líka mín reynsla, fólk stoppa út á götu og stundum er fólk bara glatt og hefur talar þetta gleði sem er ekki alltaf sem það er. En svo náttúrulega hefur maður líka að séð hluta umræðinni, sérstaklega á Facebook sem náttúrulega bara andstyggileg. Já. Og kannski hún andstyggilegust þar, vegna þess að þarna eru við en ég heiti aðra manneski morgun sem einmitt notaði svona veisluna, við erum í lýðræðisveislu og ekki að fagna því, við töluðum ekkert um það hvað nótum við værum, bara svona og Hún hefur þá verið að lýsa jákvæðri reynslu sína af umræðinni. Væntanlega, já. Og var leið svona já, hún var óbeint að hnýta í samfélagsmiðlana. Þetta væri svo mörgulegt gleðilegt að við fengjum þennan kost að ræða, að takast á þetta mál og leiða það til lykta. Og já, þannig ég held að sé rosalega mikið svona sem okkur ekki sýnilegt en við höfum öll svona einhvers konar bara dæmisögur þannig að umræðan þegar maður tekur svona stóru orðinum umræðan þá það ofta eitthvað sem já, opinberum vettvangi, það tala silfrið, kastljós hér og þessa umræðu þætti og svo og samfélagsmiðlana og þeir kannski
endurspegla ekki fyllilega. Sérstaklega þegar forystu fólki í stjórnmálum mætir það, þeir þættir bara leysast upp í eitthvað. Já, það náttúrulega orðið þannig að versta útgáfan á samtali sem að þjóðin á. Það mjög sorglegt. Já, og kannski aðalega vegna þess að það er einn maðkur í missunni sem að bara nægir til að eyðileggja allt saman. Og þar spyr maður sig náttúrulega líka leikreglur, sko. Á bara stundum að beita sér harðar til þess að menn séu lúti einhvers konar leikreglum samtalsins, sko. Þetta er stríð mikilvæga hluti og þá má öll meður. Þannig að sumi líti á það þannig. Að ég, það er bara niðurstaðan sem skiptir máli og sama hvernig ég kemst að því að þá bara það látum við hafa það að höggva þig niður. Jú. Það er bara mikilvægt. Mér finnst það sorglegt þegar er að ræða svona kjörna fulltrúa sem að fara með almannavaldið í okkar umboði og að mínum að þetta er ákveðin misskilningur á hlutverki. Það er, hlutverk þeirra er að vanda sína rökræðu og temja sér málefnulega samræðu og byggja á traustustu upplýsingum og allt þetta. Ég veit að, og síðan er og þetta þýðir ekki að sé ekki ágreiningur. Hann er eðlilegur og æskilegur og allt það. Og skýra síðan forsendur þessa ágreinings en að koma með látum og skemma umræðuna með framíköllum og útúrsnúningum og stælum, það er allt annað mál. Þá er held ég verið að einfallega bara að misnota þetta umboð sem að búið Það væri náttúrulega best ef að þeir sem að taka þátt í umræðinu lítur svo á að hlutverk sitt væri að aðstofa fólk við að taka ákvörðun á eigin forsetum. Í staðin fyrir að þessi svona trú sem að ég held að sé nú ofmetin, að mér takist að þrönga minni skoðun upp á þig. Ég held að þetta er eitthvað trúgjarn hann úti en ég held að miða við umfangið í umræðinni. Ég held að fólk er aðeins að slaka á. Að endanum munu langflesti taka bara ákvörðun út frá eigin mati og ég held að alla rannsóknir síni það í svona kosningarannsóknir og fleira. Það er yfirleitt fólk tekur kýs út frá svona tiltölulega djúpstæðri svona samfélagssýn. Ekki út af einhverju sem einhvern veginn sagt eða ekki út af aðdáun á leiðtogum eða. Nei, ekki, ég held að sé frekar kannski. Mér hefur þótt mjög gagnlegt að heyra viðtöl við margskonar svona, notum bara einu orði, margskonar sérfræðinga sem að hafa þá raunverulega kynnt sér málin og þekkja svona Evrópurétt og ýmislegt slíkt og það hefur mér þótt gagnlegt að hlusta á og þeir eru yfirleitt, þeir náttúrulega tala yfirleitt, ég veit að þetta er síðan umdeilt hversu mikla sérfræðingatrú við eigum að hafa og allt það en þar er allavega viðleitni til þess að setja einfallega fram staðrendin mála og svona samkvæmt bestu þekkingu og reynslu, það er gagnlegt innleik umræðan, það er ekki þar með sett að menni bara fylgja því sem þið segja, heldur að hafa þó þann þekkingar grunn ef svo má segja. Það sé eitthvað annað í bóði heldur bara skoðun. Já, eitthvað annað en bara skoðun, það er mjög mikilvægt. Því að skoðun er kannski þú til að fljótur að kominni frá þér og kannski óþarfi fyrir þig að vera síðan með klæða í eitthvað svona sérfræðingatal þar sem verður alltaf bara að leggja frá skoðuðina í svona ýmsum kvikita líkjum. Það væri gott að vera aðgreind. Herðu, þú trú á samtalinu. Mér langar aðeins að fara út í það hvort að því að ég held að hangi svolítið í loftinu í okkar samtíma að maður eigi að fara og hugsa sinn gang. Fólk er líka að tala um að finna sjálfa sig að það sé svona frekar leit inn á við. Ég held að sé ekkert svo fyrirferðað mikil þessi trú á að sannleikur geti verið á millum okkar. Ég til dæmis segi það við börnin mín að ég er að reyna að segja að þið verið átt okkur á því að það er bara 15% af ykkur inn í ykkur og 85% á milli ykkar og annars fólks. Og þá er ég eiginlega að meina meðal annars það að þú kemst að niðurstöðu í samtali. En ef þú ert einn að hugsa þetta þá ferur þetta bara hring eftir hring. Þannig að við erum bara þannig skepnur að okkur gengur best að hugsa í samtali. Og við erum fljótust að komast að niðurstöðu og fljótust að svona fara fram í á einhverju sem okkur hætti til kannski í eigin huga að verða svona
getur verið eitthvað svona þráhyggju. Festa sér rörsinn og slíkt, ég held, það er allt þekkt. Jafnvel þá, bara það orða hugsun sína, viðmældin þarf ekki endilega að vera búin að bregðast við, bara við að orðana, heyra sig segjana, það eitt stundum skýrir fyrir manni, bæði til góðs eða ills, eða sem sé hvort hún er slæm, góð eða slæm. En svo er líka auðvitað þessi sem er svona hinliðin á þessu, þó ég tek algjörlega undir það sem þú ert að segja, að mætast í samtali og láta reyna á hugsanir sínar með öðrum. En svo er náttúrulega hitt fyrirbæri sem náttúrulega Sigurður Nordal skrifaði frábæra grein sem heitir samlagning. Og það sem er vissuleiti þessi að því fleiri sem komnir eru saman til þess að hugsa mál, því meiri vitleysa kemur út úr því. Þannig að og þá kemur alltaf hjarðhegðunin og það fyrirbæri, þegar fólk eiginlega hættir að hugsa fyrir sig og bara og svona fyrir einhverja stemningu. Hefur það ekki trú á svona viti fjöldans? Nei. Ég minnum nú að Páll Skúlason hafi haft svona trú á því. Já, hann getur verið. Ég hef verið svona mjög gagnrýninn á þessa aðferðafræði með auraþúfunar og slíkt, Já. Og það er vegna þess kannski að það er eiginlega hvorki samtalni og rökræður í því. Það er svona, menn eiga að fá svona tína svona bara af skepnunni sínar hugmyndir og svo eru þeim svona, þeim er eiginlega bara safna saman og talið út úr því kemur að vinsælasta gildi á Íslendinga er heiðarleiki, eitthvað svona, mér finnst þetta bara svo. Já, ég veit ekki. Hefur þetta ekki þátt í svona? Nei, en ég hef lesið þetta. Ég hef átt einu sem sitta mig í svona í sambandi við mótun heilbrigðisstefnu. Já. Ég satt svona við borð og ég bara neitaði þessu og ég bara breytti þessu, þannig við töluðum bara þetta eins og við erum vöna að tala þetta. Já. Töluðum okkur niður á niðurstöðu. Já. Við sleftum þessum leik með að skrifa eitthvað 3 orð á pappír og ég bara hafnaði þessu. Ég held nefnilega að það sé hægt að hafa mjög gagnlega og svona einhver svona rökræðu þing og sem er líka, það er bara önnur leið, þá eru menn virkilega að mætast og rökræða, tala saman og hlusta hverju annan og allt það, en alls ekki neinn tilnæmt til þess að mæla einhvern fjölda hugmynda sem fólk hefur nánast í einrúmi sínu skrifað á blað. Það er ekkert, það verður engin, við mætumst ekkert í því, en já, nei, ég hef, þetta er snúið þetta með fjölda, þetta er auðvitað það hvernig hugsar þjóð sitt mál og við erum að því núna einmitt, hvernig ráðum við sameiginlegum málum til lykta og ég hef nú, kannski veist það líka, ég hef verið talsmaður fulltrúalýðræðisins, frekar. Og þú ert ekki svona þjóðræðisgreitur? Nei, mér finnst það alls ekki vitlaust í þessu tilviki. Það er líka því að þetta kemur, eins og ég nefndi á þetta er ákveðin saga. Þetta á sér ákveðina sögu, en það er ekki gott, það er ekki gott að vita til dæmis að það er ekki þingmeiri hluti fyrir þessu máli. Og eiginlega engar stofnanir samfélagsins sem að leggja áherslu á þetta. Nei. Sem var síðast, það sem voru samþykktir hjá Alþýðusambandinu til dæmis, samtöku iðnaðarins, og ég man ekki alveg svona, en núna bara engin. Nei, það er mjög athyglisvert. Ekki einu sinni, kvenfélag Stykkishólms. Þannig að heyrilega engin félagsamtök lýsa yfir stuðningi, Hvernig sem á því stendur, en það er náttúrulega, þá er búið að hlaupa yfir, mér finnst það svolítið sláandi, við erum náttúrulega ákveðin, við erum að tala hvort það eigi að taka upp aðildarviðræður og það er þegar verður að spyrja þessar samkundur sem þú nefnir, þá er eiginlega hin spurningi sem er eftir, eða ekki, í framhaldinu. Ég veit ekki, en við þekkjum þetta þessum forstakostningum að áhöfnin á Rósanum skorar á Vigdísi að bjóða sér fram. Þannig það var, en ég heyri bara ekkert svona. Ég heyri bara ekki neitt. Nei. Þannig það er eins og að, ég veit ekki, kannski er fólk ekki að tala þetta, eða kannski lítur fólk á þetta sé svo enganlega. Já, ég held að sé meira þar. Það eru ekki einhvern veginn afstafa hópa eða stofnana eða félagarsamtaka
heldur þetta verið vera, og jafnvel ekki stjórnmálaflokka vegna þess að innan stjórnmálaflokka alls konar viðhorf líka. Jú, en það nefnilega, maður myndi halda að þetta veri gott mál til að henda í þjóðaratkvæðagreiðslu vegna þess að þetta klífur flokka og fleira, sem kannski er svo áfengisbann og flugvöllurinn eða eitthvað svona sem er ekki pólitískt mál, ekki flokkspólitískt mál. En síðan kemur í ljós þegar maður skoðar skoðanakannanir að það sem að helst ræður því hvorum megin þú er afstaða til stjórnmálaflokkana. Það eru 85% stuðningsmönnum ríkisstjórnarflokkana sem alltaf segja já og 85% stuðningsmönnum stjórnarflokkana sem alltaf segja nei. Þannig að það kemur allt inn í ljós að það er það sem að ræður mest afstöðuna sem að mér kom svolítið óvart. Því ég held þetta væri svona, að því að ég þekki kannski betur til í vinstrinu, þá er þetta svona eins og eitra peð, þú getur eiginlega klofið VG og hvaða flokk sem er með að setja þetta mál á dagskrá. Þess vegna væri bara gott að ákveða þetta utan flokkana. Jú. En svo einhvern veginn þróast umræðan þannig að þetta verður flokkspólitískt mál. Já. Og þegar ég var kannski ég hef verið svolítið gagnrýninn á beintlýðræði, við notum bara það frekar en kannski endilega þjóðaratkvæðagreiðslu þó að það séu þetta einkenni þess að vegna, ég held að skilirni fyrir beintlýðræði hafi bara verið að versna vegna þessara gríðalegu sterku afla sem geta manipulera með skoðanamyndun okkar og náttúrulega sláandi dæmi sem við höfum haft fyrir okkur eins og Brexit er oft tekið og þá er bara þessi leið fulltrúalýðræðisins að hafa fólk í fullri vinnu til þess að afla sér upplýsinga og vonandi, og þess vegna er svo mikilvægt að þessir kjörnum fulltrúar sem fara með valdið okkar umboði vandi sér sem allra mest í sínu málefnalegu umræðu og hafi þessi sannar reynist og allt það. Og því að til þess eru við með þá þarna. Til þess að leika fyrir okkur samtalið. Já. Ekki sviðsetja það, en reyndar í sviðsetningunni þá falla þeir yfirlt alltaf í þessa kappræðu til þess að vinna hillina. En ertu þá að segja að til þess að þjóðaratkvæðagreiðsla virki, þá þurfum við að hafa svona eitthvað samkomulag í samfélaginu hver er vettvangur í þessum við ræðum, hvað við erum að ræða og með hvað hætti. En þegar það er farið, þá geta þjóðaratkvæðagreiðslur orðið bara einhver skrípalegur. Já, það held ég. Við höfum ekki þennan vettvang lengur. Við höfum ekki þetta samkomulag lengur. Við erum bara komin inn á tíma populískra stjórnmála. Já. Hvort sem að þú vilt það eða ekki. Og það er ekki bara þannig að við séum með populíska flokka, einhverja trumpista sem ætla að koma þessu heldur fara hinir flokkarnir að taka svip af populisma. Það er þannig sem að mun gerast. Og ég heldur sjáir þetta svolítið í Evrópu að hinir flokkarnir, þeir eru byrjaðir að akta og foringjarnir tala með sama hætti. Eins og þannig þetta sé ekki bundið við nýja hægrið, heldur er þetta orðið einkenni á stjórnmálum okkar tíma. Mér finnst það mjög athyglisvert ef það er rétt munað þegar að í The Rest is Politics hlaðvarpinu, þegar þeir voru að spyrja Kristrúnu hvernig hún ætlaði að haga sér í þessu og hún svona talaði að fara landið og tala við fólk og rökræða og leiða málefnilega samræðu og svona, og þeir voru svolítið svona heldur að þetta dugi þetta er mikil trú þín á samtalenu nánast ég er að leggja þeim orð í munn, en mér fannst það vera svolítið þannig, við höfum okkar reynslu og Brexit og sem er eiginlega þessi populíski bara, og menn verður bara beita þeim meðölum menn verður bara beita þeim meðölum sem duða. Þess vegna er ekki bara þeir sem ekki bara populístarnir sem að hegða sér eins og samkvæmt populískum stjórnmálum, heldur rekja þeir raunverulega alla til þess að taka upp þessa taktík. Og þar kannski kemur þetta sem þú sagðir áðan, þú hefur trú á samtalenu, ég hef ekki endilega, þetta er tvíbent orðalag, ég trúi ekki endilega að það sigri, heldur frekar, við megum bara ekki missa þá trú. Þetta er bara mennska okkar held ég og í svona, og lýðræðismenning er í húfi og við verðum að hafa þessa trú. Og það er ekkit annað sem ber þetta áfram heldur en trúin. Þú talar eins og við séum að missa þetta. Þetta hafi verið skárra og við séum að missa. Já, og það er líka því að sagan er rosalega stutt. Það er, við höfum náttúrulega fyrst og fremst menn bara neittu afsmuna lengst af og kannski en það hefur þó verið að mótast svona
Já, ég vil tala á það svona þessa lýðræðismenningu sem felur í sér alls konar allavega hugmyndir og gildi sem hafa vissuleyti stofnanabundist og við höfum réttaríkið og fleira sem að lítur ákveðnum mjög mikilvægum sanngirnislögmálum og þetta er tiltölulega stutt saga, eins og við vitum, í mannkynssögunni og sko hvort að þetta er farið að trosna, það er náttúrulega, við erum að tala um umræðinu, við erum á plani svona samtalsins og slíkt, en þegar þetta fer að hafa áhrif á eins og manni virðist, sko Bandaríkinu náttúrulega svona sérstakt dæmi, það er náttúrulega þetta er samfélag þar sem átti að byggjast einmitt á þessu gagnkvæmu aðhaldi stofnana og svo kemur loksins það kemur þarna skrítin forseti og það bara virðist allt í uppnámi. Það dugar ekki einu sinni að... Samkomulagi var ekki sterkara þetta. Samkomulagi var ekki sterkara og stofnana grunnurinn. Hann getur rakna upp raunverulega bara með frekjunni. Já, ég er mjög hrifinn af bókinans Timothy Snyders þessa litlu bókina harðstjórn þar sem einmitt eitt af þessum 20 boðurum sem hann er með verjið stofnanir og sýnið hugrekki til þess að standa með þeim gildum sem að stofnunin er holdgerving af og það er svona hann er í þessum grundvallaratriðum sem að og stofnanir verja sig ekki sjálfar eins og hann held ég segja það bara berum orðum. Við borgararnir þurfum að vera virk í að en hvernig viðhöldum við því það er, við getum talað um menntakerfið það er stöðugt að ala á þessum gildum fjölmiðlar, við höfum eitt prentaðan fjölmiðli hér í landinu og hann fer með ósannindi. Kannski þurfum við líka bara að gæta á okkar eigin persónulegu leikni í samtali. Já. Spjalla við fólki þegar við kaupum brauðið í bakaríinu og verða með samtalið sem víðast. Því mér langar aðeins að flytja það að því við erum búin að vera að horfa á svolítið á samfélagi ofan frá og samtal sem heldur samfélagum saman. En það er líka merkið þess að samtalið sé að rakna upp bara á millum okkar. Einmannaleiki er farsótt okkar heimsluta núna og talandi um svona vettfang sem við eigum sameiginlegan að hann er eiginlega dottinn yfir að vera einkanlegur þar sem við erum að taka inn stæðsta hluta upplýsingunum. Það er ekki lengur þannig að fjölskyldan sitti fyrir fram að sjónvarpið og hlusta á fréttirnar 30 ára barn og 97 ára komul amma saman í sófanum. Þannig að það er líka rakna upp bara eiginlega í okkar prívatlífi. Þannig að og kannski erum við bara lélegri bara í að hlusta og... Já, því að það er þessi nota þetta orð leikni að ég hef stundum notað tvennu það er samræðu vilji og samræðu hæfni. Það er bara vilji til að mætast í samtali og hæfnin er þá ekki síður einmitt viljin til að hlusta og sýna viðmælandanum virðingu með því að heyra hvað hann segir og líka þegar fullkomlega ósammála honum. En þessu, já, ég held að vandinn að segja... Ég blokkir þið ekki bara. Ég blokkir þið ekki, það er rekt á Facebook, Það bara nenni ekki að hlusta á Viljólm og ég blokkir þið. Já. Það eru margar leiðir sem eru einmitt, hvers konar svona... Ég held að Páll Leitin skóla kallaði þetta ofbeldi, það var oft með pörin skynsem og ofbeldi, Ofbeldi byrstist í mörgum myndum eða einhver svona valdbeitning, það blokkera eða ég bara segir að þegja eða snýrundu fyrir þér eða bara segja ég veit og ég einn hef vit á þessu máli, eitthvað svona, við hefum svo marga leiðir. Viljálmur skelli í góm. Akkurat, já, talar hann og Fílabeinsturni Akademíunar, hvað er hann að setja ofan í við okkur og þess vegna, þetta er reyndar ein leiðin fyrir því að ég vel farvegur samræðunar það er í samræðu er engin þú ert ekki kennivaldið né viðmælandiðinn það er að vísu ákveðnar tegundir það eru bara sérstakar tegundir samræðuna ég nefndi áðan lækni og sjúkling það er óhjákvæmilega kennivald það ég held að þetta bara hluta gagnseminni yfirheyrslan sem að sömur blaðamenn vilja stunda og löggan stundar. Já, það eru, þess vegna er mjög mikilvægt að við erum alltaf að hafa aðstæðunar en svona
Sko ég held að sem svona siðferðileg hugmynd, samtalið sem siðferðileg hugmynd eiginlega þetta að það ekki, sko þú ert ekki í eintali við sjálfan þig og siðarleikurnar og samviskuna að leggja eitthvað niður, heldur við mætumst og metum það saman og þá þurfum við að lúta ákveðnum, leikreglum ef við notum það orð eða sína ákveðna virðingu fyrir bæði viðfangsefni og viðmælanda. Og þarna finnst mér þetta svo góð, vegna þess svo raunverulegt. Þetta okkar leið, nema, eins og við höfum mikið verið að tala í dag, að við höfum verið að fara frá henni. Það er að segja, vegna þess að við erum farin að flýja, það er að koma þessar lendur ljósvakans sem stækkar svo mikið þetta einræðuform og staðhæfingastíl. Þessar arjur sem að... Þetta syngur bara út í tómið. Já, og hvernig snúum við ofan að því? Þegar við tala um að við mætumst, má maður ekki vera líka svolítið svona skaldlegri með að segja að við tölum saman og við hittust í samræðu sem að við sáum ekki fyrir. Þannig að það er ekki eins og við séum að hittast á tilteknu leikvelli, heldur verður skapast samræðan á milli okkar. Nákvæmlega. Þannig að við njótum hennar sem að við gátum ekki búið til nema báðir tveir. Þetta finnst mér, sko ég gerir einmitt svolítið úr þessu, þetta er þessi galdur samtalsins sem verður bara. Við leggjum ekki á ráðin þetta og þetta er eitt munurinn á sko, ég held að sko einlægt samtal, það tekur þessa áhættu. Við bara einhvern veginn leggjum okkur svolítið í samtalið og það fer síðan bara lítur sínum einu lögmálum, leiðir eitthvert og við verðum jafnvel bara hissa og glöð. Vá, þetta var bara að gerðist eitthvað í þessu samtali og heldur en ef þú mætir og ert með eitthvað upp í erminni og ert að reyna, talan inn á eitthvað, við þekkjum þetta og þetta er mjög áhugaverð. Já. Ég sé 1985 skrifaði þú Vilhjálmur. Já, akkurat, já, það er eitt. Og annað er líka að þegar þú fattar í lok þess að það er búin að einhver vinsamlegu spjalli, þá kemur allt í einu, ég ætlaði nú annars að slá þig eitthvað svona sko, þá eiginlega grefur undan sko þessu ánægilega aðdraganda vegna þess að það var alltaf, punkturinn var alltaf að fá mikið mig upp til þess að verða við einhverju beiðni. En við þekkjum öll svona og þetta er... Og við erum mjög næm á þetta. Við erum mjög næm á þetta og þetta er eiginlega, hann held ég þetta kantíska innsæi hann var verið að nota mig sko. Við erum náttúrulega hópdýrið þarna við varðeldin, við erum mjög næm á öll þessi samskipti sko. Já. Og stundum er fólk að tala alltaf það með hvort þessi vilhalt eða óvilhalt og svona. Mér finnst fólk alltaf gera mikið úr þessu að því ég held að fólk sé næmt fyrir þessu. Að þú skynjar mína hagsmuni mjög fljótlega þótt að við verðum bara að tala um sko hvernig bíómyndin í gær var. Ég held að við ráðum mjög vel við svona alls konar blæbrigði og það er svona heiðarleikin í samtalinu, hann er ekki sá að við förum að leika eitthvað svona hlutlaus fyrirbrigði, heldur komum við bara eins og við erum. En er ekki kannski málið það að við ættum að tala samræðuna svolítið upp? Að hún var kannski hversdagsleg lengi vel og núna þegar við erum að missa hana að þá þurfum við að finna aðferð við að svona lyftinni svolítið upp og tala um að hún er eiginlega lykillinn að mennsku. Ef við tínum henni, þá tínum við mennskunni. Ég held það. Það er bara þannig. Já. Og þá er spurningi sko hvernig lyftum við henni upp því að það þarf líka einhvern veginn að vera, við gerum það ekki eins og leikendur á sviði sem að fara bara í einhver hlutverk, heldur við þurfum að finna eða sko styrkja einhverja náttúrulega farvegi sem að ræsa þá fram þannig að þetta verði bara okkur þessi náttúrulegi eiginleiki sem held ég Aristóteles laði svo réttilega, þetta er farvegur skynseminnar. Þannig þetta er eiginlega markmið, það er sem að mér er alveg sama hvað þið gerir Vilhjálmur minn, en talið saman. Það er eiginlega markmiðið. Hver niðurstaðan eitthvað verður, það er eiginlega aukatriði. Já. Því að við erum alltaf að tala um niðurstöð eins og valkostinni séu bara að velja á milli ykkurs og þarlegandi er samtalið eiginlega tilgangslaust.
Þetta er eiginlega afbrigði af því sem ég sagði áðan. Það er ekki held ég stóra máli hvort að niðurstaðan á laugardaginn verður já eða nei. Heldur hvernig við komum staðinni. Og það lítur ekki vel út. Fyrir... Það lítur ekki vel út. Nei. Þarna datt ég út. Þarna datt ég Pétur að segja fyrir hvort. Já, ég veit. Nei, akkurat. Þetta er ekkert sko að búið að vera stórkostlegt. Það vissulega sé þannig að það er alveg að horfa umræðina og það er alveg heilmikið að viti umræðinni. Ef maður tekst að sko fleita ofan að því mesta vitlausuna. Það er ekki þannig að vanti vitræn umræðu. Nei, það bara hittir bara svo fyrirferðum. Já, verður með oft mest áberandi. En þetta með sko sem sé... maður horfir náttúrulega oft gjarnan til skólakerfisins og ég held að svona einhvers konar samræðu menntun sé mjög mikilvæg. Eitt kaflinn í bókinni minni er samtal, ég er reyndar sko stundum að tala við aðra eða eins og ég til þess að fjallum bók Sigrúnar Aðalbjarnardóttur sem að fjallaði mikið samtalið í menntun og ég held að sé alveg gríðarlega miklu möguleikar í því í menntakerfinu að gera sko hvað er að nýta sér samtalið í svo mörgu tilliti sko bókmenntir og já. Þessi bók er náttúrulega þannig að situr bara eitthvað maður og sendir aríu út í samfélagið. Ættir þú ekki miklu frekar bara að fara á Kívanisfundi og vera í samtalið við fólk? Ég er að fara á Rótarifundi núna í næstu viku reyndar og ég hef ekki gert það sko í áratugi sko. Ég finna það sko þó þetta sé greinasafn sem að svona kemur sko og ég finn alveg að það er einhver stund samræðunar held ég, sko fólk finnur henni ógnað og þá er... Ég sæti ekki hérna ef ég var ekki sammála því sko. Já. Því að við erum sko sannarlega, eða að mín trú allavega, að sko svo fjölmiðlun sem okkur vantar núna er eiginlega bara að byggja upp samtalið. Já. Og ég er sammála því, mér finnst það feikilega mikilvægt. Við erum bara að skoða, við erum að reyna að skilja heiminn. Það er ekki svo stað að við erum að velja á milli einhverja tveggja kosta sem einhverju sérfræðingar komið stað. Það verður mjög mikilvægt að við séum sjálf. Já. Ég held að þessi hlutin að virku lýðræði. Þetta er upplýsingahugmynd. Kjósandinn eða borgarinn líti svo á að hans afstaða til málana skiptir máli. Mjög mikilvægt. Ekki það að hann sé bara út í búð að kaupa kókobössu eða sirjó sko. Nei. Eins og þessi allt komið þetta er ekki neyslukostir sko. Þetta er borgarinn og virkni hans og hugsun hans og samræðu vilji og samræðu hefni eru lykilatriði sko. Og það er ekki það að vera rosalega klári að koma fyrir sig orði. Heldur að vera sína viðleitni til þess að taka þátt í samtali og hlusta á aðra. Þetta held ég að sé og þetta er eitt af því sem er núna svolítið hættu út af þessum tækniþróun sem við höfum nefnt. Og ég held að auðvitað, sko, stundum ég meina, kona mín er kennari og ótt að segja að það er að setja allt á skólana, sko, en og ég veit að skólarnir get ekki leyst öll mál og við þurfum á heimilunum auðvitað hvert okkar sig að þú varst að tala um að ræða við börniðinn og það er sem við þurfum að gera. Ég held að þessi besta ráðið er að fólk borði saman kvöldmatt og ræðið saman. Já. Það er líka undanhaldi. Það er líka undanhaldi. Það fólk er bara að beit í ískapnum sko. Já, beit og síðan með prívatskjáin sinn hver í sínu horni leið. Og er svona með síman og segir, hvað segir þú? Já. En leið það er eitthvað búðalega svona, sko það er aldrei gaman að vera, og ekki gaglegt heldur að vera með svona, við erum tveir svona, svolítið fauskar svona að horfa krítist á þetta allt saman. Og sko, en ég held sko að verða breytingar þegar fólk finnur ógnina held ég. Þetta er kannski alveg hobbesíst viðhorf að skynseminni dóttir óttans og ég held að við séum orðið svolítið smeyk við að við séum að glata einhverju mikilvægri vitt í samskiptaháttum okkar og þá vonandi það er alltaf von þegar það er svolítið mannskepnan hegðar sig þannig. Já. Hún sprettur upp þegar það er virðist vera öll sund lokuð. Einmitt. Og þá gerist eitthvað. Já, og eins og í Bandaríkjunum þar sem er búið að ganga frá verkalýðshreyfingunni að þá er að spretta upp verkalýðshreyfing sem er kannski miklu öflur og kraftmeiri heldur en okkur. Þóttur séu að miklu minni svæðum. Já, einmitt.
Og það náttúrulega sagan bara kennir okkur, það mjög varasamt að fella einhverja dóma einhver sko, við getum greint eitthvað ástand, nú séum við komin í eitthvað öngstræti og svo getur orðið strömmkvörf sem að spretta alveg ófyrir, eða sem sé, já, ófyrirsjáanlegan hátt en einmitt í þá átt sem að felur í sig lausnir eða frækorn að þeim. Og þetta bara mjög erfitt að spá fyrir og maður er að vona sko til dæmis að ég mjög hlindur því til dæmis að þegar ég taka, eða börnin að leggja símónum sínu þegar þau kom í skólan og svona, ég held að þetta sé rétt leið sko og síðan gætu bara börnin, unglingarnir sjálfur farið að finnast það rosalega eftirsóknarvert að vera ekki inn í þessum tækjum sko. En því verður ekki stýrt. Ég held bara að þarna hef ég bara einhverja trú á þrá fólks eftir samneyti. Já. Að við þráum að vera mennsk, að við munum ekki sætt okkur við. Nei. Þetta endar á jákvæðum nótum, í vísjáverðum heimi. Hvað bara fáum við hérna í samræðu, Viljómur? Takk að þessum við leiðis og ég held við höfum glimt okkur í henni. En við höldum áfram hérna við Rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja okkur sjálf og samfélagið og heiminn. Næsti kaflur eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Við ræddum við Rauðaborðið hér í gær í þætti sem við köllum fréttaspjall, stöðu menntunar í grunnskólum á Íslandi. Þar kom meðal annars fram að eitt af því sem að hamlar brautargengi íslenska grunnskóla er framleiðsla á námsefni og þar var í þættinu var kona sem fór vel yfir það hvernig kennarar eru sjálfir að reyna að búa til eigið kennsluefni vegna þess að ríkið hefur ekki staðið við það hlutverk sem skildi og við erum alltaf að heyra einhverja hryllingssögur úr grunnskólakerfinu. Það virðist vera meiri ánægja með framhaldsskólana. Ég get nú bara sagt ykkur að þetta er fyrsta skipti síðan 1990 sem að ég á ekkert barn, hvorki í leikskóla né grunnskóla og þá meina ég sem sagt hvorki fósturbarn né mitt eigið, þannig að ég hef fylgst mjög með þessum málaflokki allar götur frá 1990 og mér hefur fundist sko krakkarnir mínir þegar þeir fara í framhaldsskóla, þau eru nokkuð sáttir en þau hafa orðið skeptískari börnin mín sem hafa verið í grunnskólum og alltaf sagðar fleiri og fleiri sögur og mjög margt að hugsa. Svo sá ég núna í síðustu viku að Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur, hann gekk svo langt út af PISA-könnunum að segja að kennarar ættu að stíga fram og biðjast afsökunar á því að árangur íslenskra nemenda væri ömurlegur í samanburði við aðrar þjóðir og þetta er svona til marks það að við erum öll meir og minna upptekin af menntamálum. Já, í hádegisfréttum í gær í Ríkisútvarpinu var talað um einhvern kennar á Selfossi sem sagði að Inga Sæland væri versti menntamálaráðherra sem við höfum haft. Þetta er svona allt fullt af upphrópunum en það er líka einhver saga þarna áratugi aftur í tíman sem að mér finnst einhvern veginn aldrei vera sögð og ég ætla að vonast til þess að ég geti komist aðeins á dýptina núna með formanni kennarasambandsins sem er mættur hingað til þess að ræða þessi mál við mig. Magnús Þór, vertu velkominn. Takk fyrir það. Hvernig var þessi inngangur? Það var flottur, þetta var yfirgripist mikil inngangur og mér langar kannski að grípa eitt sem að þú saði, sem að ég í mínu starfi hef nú svona kannski haft eilitlar áhyggjur af. Því ég er alltaf búin að vera í skólakerfinu, byrjaði að kenna hann á Siglufirði 94 og þess að kom hérna í bæinn og verið í Reykjavík, kennaði stjórnandi og út á landi og fekk þessa vegtillu að vera kosin sem formaði kennarasambandsins 2022 og ég svona hef af því ákveðnar áhyggjur að raunverulegur áhugi
stjórnmálana sérstaklega á menntamálum sé mjög lítill. Já. Við upplifum það, ég held ég geti leyft mér að segja það í kennarasambandinu því við erum frekar þétt eining og þessi eru sjö félög sem eru í 4 skólagerðum að við svona, okkur finnst við oft lenda í yfirborðskendri umræðu. Við lendum í svona einhverju flóði upplýsinga, þú vísar einmitt í þessar hryllingsfregnir sem er alveg bara ágætis lýsing. En þess á milli þá kannski erum við að svona upplifa það þessi lítill áhugi og þú vitnar þarna í frétti í gær hjá skólamanni á Selfossi og ég hef náttúrulega leyft mér að segja það að mér finnst svona sanngirni ekki endilega gætt þarna vegna þess að ef við förum yfir bara frá því ég byrjaði þarna 94 og horfum á til dæmis menntamálaráðuneytið og mínu viti raunverulegan áhuga á málaflokknum, þá ég nú á því að við séum ekkert að upplifa endilega eitthvað nýtt þegar kemur ráðherra sem vil taka ákvarðanir út frá pólitískri skoðun og skiptir kurs og það auðvitað það sem að mér langar til og það er kannski en ástæð fyrir það að mér finnst gott að geta komið hingað og rætt einhvern á dýftina að mér finnst við of sjaldan komast á dýftina og skautum svolítið á yfirborðinu. En skoðum aðeins betur þennan punkt sem þú nefnir að þér sýnir sem að stjórnmálamenn hugi ekki að þessum málaflokki sem skildi. Það í sjálfu sér vekur furðu mína vegna þess að við erum að tala fjöregg okkar, við erum að tala börnin okkar. Ég hefði haldið að venjulegt foreldri það væri svona eitt af mikilvægasta í lífi þess að barninu vegni sem best í skólakerfi. Punktur. Ég myndi segja að þetta væri bara eitt af því sem að maður pælir mest í lífinu, flestir foreldrar. Hvað ef það er þannig að stjórnmálamenn sýni þessum málaflokki ekki áhuga? Hvað getur þá skýrt það vegna þess að það er í rauninni óskiljanlegt? Þetta er bara góð spurning og ég hef kunningi og vini sem hafa verið niður á Alþingi sem að kannski deila þessari skoðun minni, bara nýlega verið að ræða það. Það er auðvitað kannski þannig að mögulega er það bara þannig eins og þú ert að vísi í að þetta sé svona einhvers konar sjálfstæður hlutur að menn séu svona einhvern veginn með skólamálinn einhvers þar ofarlega. Ef við myndum mæla mínútur sem að menntamálin ræddu á Alþingi versus bara hvalveiðar þá varum við að tala stórar tölur og við erum alveg hjá kennarasambandinu núna aðeins að reyna að velta upp nákvæmlega reyna að finna okkur einhverjar ástæður fyrir því hvað það er sem getur verið fyrir því að við erum komin á þennan stað. Yfirfærsla frá ríkis yfir til sveitarfélaga var það að hjálpa okkur eða flækja. Það hefur þýtt það að mínu viti að svona áherslur og metnaður fyrir leik- og grunnskólastiginu hefur kannski verið svolítið farið bara eftir hverju sveitarfélagi fyrir sig að menntamálaráðuneytið skilaði að mörguldu auðu lengi vel í málaflokkum sem að þá spenntu það bara á, þetta er verkefni sveitarfélagana, við setjum hérna lög og reglugerð og eru jafnvel ekki fylgja þeim eftir og það er eitthvað sem við höfum rekið okkur á og þetta er bara góð spurning sem að okkur langar aðeins til að velta upp núna. Gengur ekki gegnum sveitarstjórnarkosningar í vor og að því við erum að rýna í þessar tölur, þetta er yfirleitt meira en helmingur tekna sveitarfélag sem fer inn í málaflokk skóla og frístundamála en það var rosalega lítil umræða skólamál heilt yfir. Það fór meiri tími í það að tala snjómokstur og rusl skilur mig heldur en skólamálin og kannski er þetta menning þegar núna erum við að bera okkur saman við Norðurlöndin og ég er nýlega búin að vera í samtölu við kollega mína þar til dæmis hefur vettvangur stjórnmálana boðið upp á það að hitta það er bara árlega sem að bara ráðherrar og þingmenn þeim er ekki bara gert að koma og hitta hagsmunasamtök og fólk á gólfinu og þar voru kollega mínir bæði í Noregi og Svíþjóð núna nýlega að fara þetta er eyja hjá Svíjónum og þetta er einhver borg í Noregi sem hefur þetta hlutverk og það hafa meðan þá skildu að vera komnir undirbúnir að vera á þeim stað og við höfum farið fyrir þingnefnd bæði núna og áður þar sem að við greinum það alveg að áhugi fyrir málinu sem við erum að vekja upp er kannski takmarkaður og svo deyr það mögulega einhverju þingnefnd og þetta hef ég alveg áhyggjur af að við séum hérna vegna þess að mér finnst of mikið umræðinni sem þú varst að vísa hérna í áðan fara inn í einhvers konar fyrirsagnarleik sem snýst einstakt máli ykkur ákveðnum skóla mjög oft svona neikvæða fréttir sem ná ákveðnum flugi en við förum aldrei inn á það einhvern veginn að rýna onni í dýftina nákvæmlega hvað það er sem við viljum hafa sem kjarna, námsgráðnar okkar og hvað gengur vel, fullt sem gengur vel við ræðum það lítið og sitjum þá eftir með það að við förum aldrei
inn í þennan langtíma sínar kjarna sem ég held að sé að gerast og þegar gagnrýnin núna frá kennurum þá ég left mér að segja, þá ætla bara að segja það hér líka, hún snýst ekkit endilega bara því einhverja ákvörði núverandi ráðherra heldur því að við erum að lenda dálítið oft í því. Ég meina það var ákvörðin Reykjavíkurborg í gær sem kom mér á óvart að menn bara nýr borgar meirihluti Reykjavík áður en að skólaári byrjar ákveður að gera hérna fundamental stórar breytingar á stoðþjónustu kerfi að skólakerfisins áður en að skólinni byrjaður. Skólaleiðana. Já og það voru lagðað niður hverfismiðstöðvar í öllum hverfum. Þú veist þetta eru ákvarðanir sem eru teknar top down. Mun þetta veikja skólana ef eitthvað er að þínum haldi? Við náttúrulega þekkjum aftur mögulega ég líka bitinn eins og kennarinn á Selfossi þegar ég heyri frasan það að þetta er að efla verkferla, þetta er að auka þjónustu við borgarana en það er verið að skera frá tugir einstaklinga sem unnu við afmarkaðan þátt í stoðþjónustu skólans þá sé ég ekki þá hljóð og mynd fara saman og núna hefði ég ekki verið að vinna á vettvangi borgarinnar í 6 ár en ég heyri það að kollegum okkar sem ég ræddi við í gær að fólk veltir því fyrir sér hvernig það eigur þjónustu að skera frá aðila sem að voru að vinna fyrir kerfið sko. Getur verið að áhugaleysi sé að einhver leiti tengt því að fólkið sem að tekur þessar ákvarðanir og hefur það svona er í betri helmingi samfélagsins það hefur bjargir til þess að mennta börnin sjálft innan heimilana, styrkja það sjálft, kenna því vinnubrögð innan heimilana. Það stendur ekki allt og fellur með því sem gerist í grunnskólanum. Getur verið að það sé bara orðin stéttaskipting inn á heimilunum sem valdi því að fyrir sum heimili þá þarf ekki skólinn að vera neitt rosalega góður. Það eru bara farnar margar ferðir á ári til útlanda sem er náttúrulega eitthvað besta nám sem hægt er að fara í fyrir börn og hérna það er bara gætaðar ferðir hingað og þangað og maður sér þetta alveg, það er mikil stéttaskipting í íslensku samfélaginu meira en hún hefur nokkuð sinni verið. Getur verið að þetta sé einn ástæða? Frábær hugmynd og þetta er akkurat eitt af því sem að sko, rannsóknir benda alveg á það að félagslegur bakgrunnur og samsetning í hverfum hefur mjög ríkjandi áhrif á það hvernig skólastarf virkar og þetta held ég sé bara einn punktur sem við þurfum að ræða og akkurat fólki sem tekur ákvarðanir og ég hef stundum sagt það sko að besta gæfan sem að ég hef vorið fyrir skólaferlinu er kannski annars vegar það að detta inn í samfélag með mikinn félagslegan bakgrunn ólíkan, það sem ég var að snerta á fólki með mjög ólíkan bakgrunn og svo þegar ég lendi því að eignast barn með námserfiðleika að upplifa skólakerfið í gegnum það breytir ákveðin upplifun og ég hef alveg leyft mér að segja það Björn, í mörgum tilvikum þá er það þannig að við sem að stýrum umræðin skólamál mörgum okkar gekk bara býsna vel í skóla, okkur leið bara vel í skóla og við skiljum ekkert út einhverju breytingarna verða, til dæmis breytingar sem eru núna verið að ræða varðandi einkunnagjöf, það sem að ég hef alltaf sagt þetta snýst ekki um einkunnagjöfuna A eða 10. Hvað ár ertu fæddur? 71. Þannig að ég gengi gegnum samræntpróf og bara var mjög heppið mína skólagöngu, það er mjög sterkt félagslegt bakland og var á góðum stað við litlum sveitaskóla út á landi sem ég hef sinnt mikið til þjónustu við okkur, en það sem ég kannski vísa í er það að við eins og þú segir, við höfum ákveðna birtingamyndum skóla, við tökum ákvarðanir og það er alveg í rannsóknum sem sýna það að það lag sem tekur ákvarðanir er líklegast til að horfa til síns bakgrunns, það er bara þannig sem það er og þú ert að vísa, ég er sammálaðið Björn, að það er stéttaskipting og það er auðvitað eitt af því sem að PISA-prófið síðasta sýndi. Sem þýðir það að grunnskólakerfinu mistókst hlutverkið sem við ætluðum grunnskólakerfinu að jafna stéttana. Ekki satt. Og það að því þú opnaður á PISA og það er auðvitað það sem að Haukur er nú ekki hérna með okkur sem að því þegið að hafa hann. Og vel að merkja, ég bauð Hauki og Magnúsi Þór að hittast hér og rökræða grein Haukur aftakkaði þannig að honum var boðið. Gjör svo vel. Já, en það sem ég er að PISA bendir okkur á það síðast. Því PISA-prófið hefur á Íslandi haft þennan stimpil að við ætlum að taka þennan mælingaþátt sem er sannarlega ekki að standa, við erum ekki nógu góð í, sem er læsi í náttúrufræði, íslensku og starffræði. Og eftir hverja PISA-könnun þá kemur umræða, dugar í 14 daga á yfirborðinu, en fer kannski ekki á dýftina. En eitt af þessi PISA-prófið sagði okkur síðast, sem að við vorum að benda á og náðu umræða ákveðin tíma, er þetta, það er merkjum það að stéttaskipting
og áhrif á félagslegs bakgrunns sé að aukast á Íslandi. Og þetta eru hlutir sem að við viljum stundum ræða, akkurat þetta hlutverk sem að þú ert að vísi, sem við teljum að hafi verið gegnum gangandi í okkar samfélagi, að skólinn eigi að vera jöfnunartæki. Skólinn á að sína sínu verkefni sem jöfnunartæki, og námskráin sem að við erum að vinna með núna, sem að sett í gang 2008, 2011 lögt inn, 2014 og námsmatið sem fylgdi því, beinlínis lagði þær skyldur á okkar herðar, að við ættum núna að vera ennþá ákveðnir í því að koma til móts við börn með ólíka eiginleika, með ólíkan bakgrunn. Við erum auðvitað vissulega komið alltaf mynd í íslenskt samfélag sem við erum verið að koma með nálgast 20% nemendur okkar sem hafa ekki íslensku sem upprunalegt mál og erum að tala jafnvel ekki íslensku á heimilinu. Að okkur gert núna að fara inn í það verkefni. Og við þess vegna þegar PISA-prófið kemur, og það segir líka hvað okkur gengur vel í, við erum með eitt hæsta traust nemenda til kennara í heiminum, og við heldum hér ráðstefnu 2025 sem OECD bað okkur að halda til þess að ræða hvað okkur gengur vel með. Að við eigum svolítið að vera að horfa inn á þetta stóra hlutverk kerfisins sem að hefur algjörlega verið þarna, Björn, og það er þetta samnorræn hugmynd að skóli í samfélagi sé jöfnunartæki. Og þá er þetta alveg mjög valid og góð umræða það, hvernig ætlum við að sjá til þess, og þá verðum við pínulegt að passa okkur á það í efsta laginu, ná í gegn raddirna sem er að kalla eftir þessu, en of oft hefur umræðan orðið afmarkaðan þátt, eins og hvort þetta á að vera A eða 10 eða hvernig við erum að skora í nákvæmlega náttúrufræðinni. Við þurfum að vera tilbúin að fara lengra, og þar hefur algjörlega mínu viti skort vilja stjórnmálana, hvort það er sveitafélög eða ríkið, til þess að ræða þá. Eftir síðasta PISA-próf var farið í verkefni sem var bara býsna tímafrekt, það voru 11 fundnir haldir þar sem að menn voru að leggja til, og þar fóru vettvangurinn, ríki, sveitafélag, KÍ, foreldrasamtök, opnir fundir, þar sem voru lagðar til tillögur, og það var gert haustið 2024. Þær tillögur eru bara ennþá í ríki vegna þess að svo verður skipting í pólitíkinni, og það er ég ekki að segja að það sé neitt verra eða öðruvísi þegar þessi stjórnarskipti verða, heldur bara almennt í gegnum tíðina. Það koma alveg 3 nýjir flokkar til valda í valdstjórninni, og þessar tillögur liggi í skúffu síðan. Núna er að koma 8. september niðurstaða PISA-prófana. 3 menntamálaráðherrar líka bara á stuttum tíma, en náttúrulega ekki heldur til að hjálpa. Nei, svo er það nú bara þannig, Björn, saman hvort er þú með þáttastjórnununa hjá þér eða ég inn í KÍ, við tökum með okkur persónulega eiginleika sem er lögum að vinnun okkar, það er auðvitað þannig sem þeir, þannig að fá 3 að mínu viti góða einstakleika sem persónur inn í verkefni breytir þar En þegar við fáum, og ég vona það núna, að þegar PISA-niðurstaðan kemur, og ég veit ekkert hvar hún kemur, þá vona ég það að við horfum. Haukur segir hún verið vond. Já, ég vona hún hafi batnað, því við erum að vona það, ég vona það alltaf, því að PISA-prófið skiptir okkur máli, en þá við þurfum líka að passa okkur á því að þeir eiginleikar þar sem að PISA-fólkið og OECD-fólkið segir, herru, hér er Ísland að ná frábærum árangur, við þurfum að þora að lyfta því. Þetta traust, þessi líðan barna í skóla, lítið einelti, eitthvað sem við höfum verið að vinna í sem hluti af, sem hefur klárlega verið betra frá því ég var í skóla og þú varst í skóla, þá er það okkar tilfinning og PISA-prófið segir það líka, að þessir þættir við gengi vel, þá þurfum við að horfa til þess, og þar þurfum við líka að þora að taka þessa umræðu sem að PISA bent á síðast, aukna stéttaskiptingu. Í prófunu þar á undan fengum við bara þá niðurstöðu að við höfum brugðist börnum með annað tungumál en íslensku. Þær niðurstöður náðu heldur ekki gegn vegna þess að við vorum upptekin af ákveðnum þætti sem mögulega hreyfði við okkur í þessu forréttinda lægi sem að kannski metum það að skólastarf skuli metið út frá þessum þáttum en ekki öðrum. Já. Nú langar mig að fá að telja upp nokkur atriði sem að út frá mínum sjónarhóli sem foreldris hafa reynst áskoranir fyrir grunnskólastarf. Ef við byrjum á nýjum Íslendingum, innflytjendum. Ég hef átt börn í skólastofu þar sem meira en annað hvert barn í skólastofunni var erlendu bergi brotið. Ég hef hlustað á lýsingar fordómalausra og frábæra barna minna og vina þeirra af ástandi í skólastofu og ég hef borið það sama við þegar við vorum 7 í tíma, öll úr sveitinni, Mývatnssveit. Og hvað er 40 deilt með 7? Það er 6 mínútur. Hvert okkar fekk þá 6 mínútur af einbeitingu og athygli og það voru engir aðrir þættir sem trufluðu.
Það er náttúrulega ekki þetta að líka þessu tvennu saman vegna þess að athyglinni í skólastofunni fyrir mjög oft eðlilega á þá sem þarf að hjálpa til, eiga í ströggli með tungumálið og svona. Hvað verður miðuna, hvað verður afburðanemendurna? Er líklegt að þú fari bara að horfa út gluggann og þú missir hægt og rólega trúa á þetta kerfi sem þú hluta á og svona? Þetta er eitt. Annað eru náttúrulega augljóslega þessar tæknibreytingar. Að við erum miklu minna á vaktinni gagnvart menntun barnanna okkar. Við erum öll meir og minna bara fjarverandi. Við erum öll í okkar eigin heimi og það er augljóst að það sem var norm hjá mér að maður kendi sjálfur barninu að lesa og maður lægi bara upp í sófa með bók og maður liti svo á sem að barnið ætti helst að vera læst þegar það, jafnvel bara í leikskóla, að þessi stemning á undanhaldi. Þannig mjög mikil samfélagsbreyting sem hefur orðið. Tíminn, við ráðstöfum honum að einhverju leyti. Þetta er ekki kennurum að kenna. Þetta er ekki grunnskólakennurum að kenna. Þetta er alfarið bara heimilin og hvernig þau hafa brugðist við einhverjum tæknibreytingum. Svo það gæði kennara, gæði kennslu. Við þekkjum það, Magnús, að margir á mínum aldri segja grunnskólakennararnir í mínu sveitarfélagi voru gáfaðasta fólkið í hreppnum. Ég í þeim hópi. Ég lít þannig á sem að kennararnir sem kendu mér í Skútustaðaskóla í Mývatnssveit hafi verið gáfaðasta fólkið. Og mér skilst á einhverjum tímapunkti hafi kennaralaun verið bara ígildi þingmannslauna, ég þekki þannig ekki alveg, en ég held að þetta fólk hafi verið ágætlega launað. Ég man þegar fólk fór að bera minni virðingu fyrir grunnskólakennurum heldur en hafði verið, þegar einmitt bara breytingar í veröldinu eru til þess að við urðum meðvitaðir önnur tækifæri. Við vildum fá meiri laun heldur en fælust í því að fara í kennsluna. Ég ætla ekki að segja að það hafi orðið brain drain, en ég ætla að segja að manngerðin sem fór í kennslu, hún í stað þess að þetta væri eins og það er í mínum huga afburðafólk, rosalega hæft fólk, bara okkar besta fólk sem að fekk rosalega mikið út úr því að fara í kennslu og mikla styrkingu innan samfélagsins. Ég ekkert endilega vissum að okkar afburðafólk hafi svona leitað sérstaklega í kennsluna. Þetta ég gæti haldið áfram. Byrjum á þessum. Ég ætla að byrja á þessu og þú þarft ekkert að tæta allt sem ég er að segja, lið fyrir lið. Ég bara segja frá þessari tilfinningu. Ég man líka þegar strákurinn minn var 8 ára og kennarinn hans hafði leiðrétt að einhver fór undir brúna sem á að vera með einu enni en kennarinn sagði að þetta vera með 2 ennum og ég man ég stóð í stappi við kennarann að nei, fyrir ekki, þetta er ekki rétt hjá þér, íslensku kennarann. Ég er ekkert að segja þetta sé sanngjarnt dæmi. En ég man líka eftir kennara sem að lét einn baldi nemanda sitja svona heila kennslustund. Er það ekki betra að reka því út? En fyrst og fremst held ég að plús það sem ég hef nefnt, þá held ég kannski að fyrst og fremst hafi ég upplifað vandræði grunnskólakennara við að bregðast við alls konar hlutum í kennslustofunni. Og mér var hent út úr tíma og ekkert vandamál. Og þeim sem var hent út úr tíma, hann skammaði sín fyrir það og hann sagði helst ekki foreldrar sínu frá því. Núna hafið þið verið að segja okkur að við foreldrar sem orðin svo klikkaður hópur að ef barnið okkar fær ekki bara einhverja frábæra einkunn, þá mætum við bara með lögmanni inn á skrifstofu til skólastjórans. Þú veist, það er svo ótal margt sem við gætum rætt. Já, að við byrjum aðeins á krakkonum sem að hafa ekki íslenskuna sem móðumál. Og þar hef ég náttúrulega bara tilvægt langa reynslu. Ég þegar ég kem á norðan, þá fer ég að kenna upp í Breiðholti og þar er annar 2 skóla sem Reykjavík velur til þess að verða móttökuskóli fyrir krakka. Og þarna erum við að taka alla krakkarnir sem voru austan við 11 árnar, sem er Árbæri, Gráður Breiðholti. Og þetta verða á fyrsta ára ef ég man rétt 11 krakkar sem eru þarna að koma inn, ólíkan bakgrunn.
og það okkar verkefni einhvern veginn að búa til verklag í kringum þau. Og það sem við gerum þarna klárlega þannig að þá búum við til, eins og þú ert að lýsa skútustöðum og ég náttúrulega var í svipuðum skóla, við vorum 5 strákar alla ævi á Eiðum, þannig að ég þekki þetta ágætlega dæmi. Og það sem gerist þarna það að við reynum að búa til þessar litlu einingar og við erum að búa til einingu og við erum að svo leið aðlaga krakkan inn. Og þetta eru svona 2, 3, 4 ár þar sem að þetta svolítið leiðin, svo náttúrulega hittist það þannig að það fyrir að aukast töluvert fjöldi barna inn í kerfunum og svo stuttu setna verður efnahagshrun þar sem voru gríðarlegir niðurskurðir í skólakerfinu og þar til dæmis ákveður Reykjavíkurborg að loka þessum úrræðum og setja börn út í bekkina. Í dag erum við komin í það að vera með 20% nemenda þarna og þetta eru 8.000 börn í kerfinu okkar sem að búa við þennan raunveruleika og við höfum nú verið að ræða það og því að menn lyfta svolítið upp ráðherranum. Inga var mjög skýr þegar hún kom á þingið okkar og tilkynnti svona fyrsta þessa einkunnabreitingu, þá vildi hún ræða hópastærðir og þú kemur inn á þetta sem bara akkurat eitt af reiknistæmunum sem við höfum bent á. Það þannig að ef ég með 16 börn sem var nú svona algeng stærð á þessum tíma þegar ég í Breiðholtinu, að vissulega raðaðir bekkir í unglingastiginu sem að þýddi það að þeir gátu verið fjölmennir í hópum sem þurftu litla kennslu og bara sáu svolítið sig sjálf að bekkirnir, að breytingin klárlega verður þessi og þetta hefur hrunið ákveðna vísun í því að þá fara menn að segja, við ætlum að fækka kennurum því það þeir sem kosta, þá verður menn að stækka námshópana og þetta höfum við auðvitað sagt, bara ég sem skólastjóri áður, þetta bara stundum þarna að þú veist, áður við förum að taka bara þetta verkefni sem að kemur með börnum sem þurfa að aukna þjónustu, þá það að vera með þessar 7 krakkar sem voru í þínum skóla eða vera með 24 nemendur eins og var farið að gerast í Reykjavík. 7 krakki bekk. Já, í bekk sem ég, að vera með 24 krakka, þá það þannig að þú ert að fá rúmlega mínútu á barn. Þetta það sem við erum að tala og þess vegna hefur til dæmis umræða núna í Danmörku sem að ríkisstjórnin að fara að setja upp núna, ég svo sem það að fá nánar útlistin á því að þau vilja setja hámark í bekkjarstærðum í yngstu hópunum út frá nákvæmlega þessu verkefni að þar viljum við búa til ákveðin þátt og fyrir okkur, ég stundum sagt það vegna þess að við þessir orginal Íslendingar sem fættust hér og eigum baklönd aftur á 11. öld á strandirnar eins og ég við erum alltaf að hætta eignast börn við erum komin niður í 1,5 þannig að skólakerfið okkar hefur stækkað og jafnvel verið viðhaldið með því að þessi börn hafa verið að koma inn til okkar menn ef við myndum ákveða það einn daginn að sem stundum umræða það er að leysa þetta og börnin geti ekki komið að 8.000 börn eru 20 hagaskólar sem ætlum þá að fara að loka það ekki og það sem við þekkjum út á landi það sem við erum að tala það að samfélagi að vel lifa vegna þess að þarna eru fólk erlendu bergi að flytja og taka upp vinnu sem að við höfum kannski ekki verið að gera breytingi núna Björn sem ég held að muni vonandi leiða af sér það og auðvitað vona ég það að Inga haldi áfram þeirri vinnu sinni að rýna í þessar hópastærðir sem að við höfum bent á sem sennilega mestu ekki bara vinnuumhverfisbreytingu heldur bara kjarabreytingu að kennarinn fái nægilegan tíma til að sinna öllum börnum snertur auðvitað líka hinn hópinn sem að var kannski ekki með okkur í skóla eða með okkur í bekk krakkar sem eiga við mikinn námsvanda, fjölþætta námsvanda sem að stendur á ólíkum þáttum sem getur enda bara verið félagslegu bakgrunnur en líka greiningar krakkar sem að ég held að hafa ekki liðið vel í skólanum okkar og við heyrum það alveg þegar við erum að heyra lýsingar fólk sem var í stórum bekkjum í Reykjavík og sem að fengu bara ekki þjónustuna. Við erum sammála það að dæmið skóli án aðgreiningar þar sem að þessu verkefni fylgdi ekki fjármagn og þetta var ekki undirbúið sem skildi þá var þetta sumpart misefna. Hálfið sammála og bara þannig líkilatri sem við líka verið að benda á bara í langan tíma fyrir okkur sem að þekkjum til út á landi ég kem á Snæfellsnesið 2015 þá ég í samfélagi sem 20 kílómetrar frá næsta bæjarfélagi þar hefur bara skólinn haft það hlutverk að sinna öllum og þar var, mínu viti þegar ég labbaði þar en var alveg gaman að komast að því að þar gerðum við sitt allra besta hins vegar vitum við það líka að svona sérfræðið þjónusta og svona þekking samfélagsins til að taka ólíkum málum var kannski
erfiðar heldur í stærri samfélagunum. En þarna erum við svolítið að vinna með akkurat þess að umræða sem ég myndi svo vilja fá, vegna þess að ég bara fullyrði það að eitt af stóru verkefnum okkar núna að koma til móts við þetta breytta landslag og það sem að gerast núna sem töluverð breyting. Þegar við vorum í Breiðholtinu, þá var þetta Breiðholtið, þetta var Austurbæðarskóli og svo Norðlingaholtið þegar það byggist, Grafavogarinn einhverju leyti. Þegar maður kom út á land, þá voru ákveðin samfélag sem byggum við þetta verkefni, önnur ekki. Í dag erum við bara komin með 8.000 börn og þau snerta, ég myndi halda alla skólanlandsins og í allavegni Reykjavík og allt önnur umræða. Þannig að síðustu 2-3 árum hefur áherslan finnst mér orðið dálítið meiri og ég vona það að menn haldi því áfram að það sé það sem gert. Svo varðandi ég er nú kennarasonur þannig að sennilega var þetta gáast á fólki í sveitinni þannig að ég veit hvað þú meina þar. Ég aftur á móti mér finnst við og hafði verið skólastjóri í 20 ár mér finnst við vera með mjög hæfan kennarahóp. Við erum að bregðast við allt öðrum aðstæðum. Við vitum það að efsta lagið í samfélaginu okkar í þessum samfélagum sem við þekktum voru auðvitað mælikvarðinn var oft þeir sem voru viðlesnir og kunni lagsnes fram og tilbaka, ekki bara í kennslu heldur bara í öllu samfélaginu. Breytingin okkar verður klárlega það að við förum að segja það að það sé ekki bara gott að vitur á bókina. Það þýðir það áherslunar breytast og það þýðir líka það að autoritetið sem að kennarannum var gert og einhverju leyti kannski ekki alltaf rétt. Ég er ekkit viss það hafi verið gáfulegt, ég var líka hent út Það var skilvirt. Já, það var skilvirt, en ég er ekkit viss að það hafi verið svo leið sem að var réttust í öllum tilvikum. En sjáðu munurinn á þessum tíma og tímanum í dag að þá voru hagsmunir heildarinnar. Þeir voru einhvern veginn í forgrunni. Og það þótti í lagi að eitt barn fjall á milli skips og bryggju. Núna með því að við viljum ekki eitt einasta barn fall á milli skips og bryggju, þá erfiðar að einblína á hagsmuni heildarinnar og þarna verður bara klemma. Þarna bara innbyggð menningar klemma vegna þess að réttindi einstaklingsins eru stór aukin í dag með það sem var. Og þarna ertu bara, þarna held ég að skólinn sé bara algjörlega birtinga með þess samfélag sem við búum við. Og þarna ég alveg sammála og við höfum alveg bent á það að ég held að hlutverk okkar skólans sé að mörguleiti annað heldur en var vegna þess að við vitum það að þegar við vorum að taka próf þá þurftum við að kunna allar höfuðborgir Evrópu utan að vera tilbúin að segja hvað var helsti atvinnuvegurinn í Úkraínu. Og það í dag þetta í rauninni eitthvað sem að við vitum bara að við finnum út bara með því að opna síman og við erum búin að fara allir þessar landa sem var bara draumóra þegar við vorum ungir og maður geti bara farið að skoða þessar höfuðborgir. Breytingin sem við höfum verið að benda á það að við teljum að skólarnir sé að verða virkilega alltaf stærri og stærri samfélagslegur þáttur sem að snýra því að við séum að undirbúa börnin okkar undir það að vera í samfélaginu og þar erum við ekki síst að tala unglingastig grunnskólana og hvað þá framhaldsskólana þar sem að við erum í dag komið með það að 97-98% barna fara grunnskóli í framhaldsskóla. Það þetta gríðarleg breyting frá því að ég var í skóla þar sem við vorum svona 75-80% og hinni fóru bara og fóru að vinna og voru svo komnir í og voru komnir meira próf og voru komnir miklu meiri pening en ég þegar ég var að dröslast í það að vera kennari að þessi samfélagsbreyting eitt af því sem við viljum alveg ræða vegna þess að ég held að það sem þú ert að vísa í með samfélagskendina, hún á bara við allt einhvern veginn. Að það orðið dálítið þannig að stundum finnst mér samfélagslega vitundin okkar lítil út í lagra haldi fyrir því að ég hef rétt á þessu hinu, hvort sem það einmitt að ruslatannar mín sé sótt 12 daga, en ég vil helst ekki borga fyrir það að sé einhver einstakling sem kemur á 12 daga fresti en ekki 15 daga fresti og það þetta eitt af því sem að ég held að sé það hlutverk sem við höfum verið að stíga inn í en höfum kannski ekki náði einhvern veginn samtal það og það sem þú talar foreldra ég kem inn það var einu sinni hringt heim til mín og ég labbaði 3 klukkutíma heim svo ég vissi að ég geti ekki 10 mínútur þegar það var hringt heim þá hafði maður gert eitthvað aftur og ég hefði falið skólaböllun og fannst ekki aftur svo gengið inn í skóla 94 alltaf skemmtilegt að 94 þegar ég byrja að kenna þá þetta samskipti við foreldra mjög lítil og við erum bara að byrja þarna og ég náttúrulega fyrir ekki dóna því að skólinn sem við byggum til þar sem við vorum svo farin að eiga samskipt við foreldra hann var skilvirkari og betri fyrir mig sem kennar og fyrir barnið sem ég var að vinna með hins vegar það þannig og það held ég að skipti mjög miklu máli að við sem samfélag einmitt ræðum þetta sem þú ert að vísi í sem bara hárrétt að núna erum við einhvern veginn komin á þann stað að samskipti lítils hóps foreldra farin að hafa áhrif á það sem við erum að tala
og þá velti maður einmitt fyrir sér og ég hef alveg sagt að ég hef fengið svona samtal eins og þú ert að lýsa þar sem fólk vil koma og lýsir því að réttur barnsins síns sé þetta sem stjórnarskrárlinni eða hvernig þetta allt er og það er þitt hlutverk að koma barninu mínu á þennan stað í náminu, það er bara minn réttur sem þegn þessa lands. Þannig erum við komin á eitthvað stað sem að mun ekki nýtast okkur sem samfélag og við eigum að þora núna, bara sem samfélag að setjast aðeins yfir það sem þú varst að lýsa. Þess vegna kalla ég stundum eftir þessar umræði við pólitíkina, hvort sem við erum á sveitarstjórnarstiginu eða landsmálunum, hvernig ætlum við að vera þarna? Við ætlum ekki að vera á þeim stað að skólinn sé settur í það hlutverk að eiga þjónusta þær íturstur kröfur sem ákveðin foreldri eða foreldrahópur vill. Við ætlum að búa okkur til samtal það hvernig við getum náð saman skólinn og foreldrarnir það að koma til móts við það hvað skólinn getur gert og hvað heimilin getur gert. Þarna eru rosalega mörg góð samskipti í gangi en því miður er það okkar tilfinning að þessi þáttur sem að þú ert að vísi í sem er bara rétt að við fáum svona þess að réttinda bara eina gólf til okkar að það sé bara okkur beri að koma til móts við hvernig þetta einstakling með þessum hætti sem hún lýsir þar séum við komin út á einhverja braut sem að sé mjög hún sé varhugaverð og hefur áhrif á einmitt ímynd kennarans og bara starfsánægja og líðan Sko ég líka bara hef ég veit ekki hvort ég að segja áhyggjur en mig grunar að óbreyttu eftir 10, 15, 20 ár þá verði bara enga kennsla hér í grunnskólum það verði bara ég segi ekki ríkjandi en það kemur ekkert óvart þótt sko hlutfall engareikina grunnskóla þar sem að foreldrar myndu borga eitthvað aukagjald að þeir hefðu bara sprottið upp eins og gorkular hvað segir það? Svíarnir lentu þarna að því við erum að tala við erum ekki eiga en við erum ekki eilandi í samfélaginu Svíarnir fóru þessa leið að dálítið opna á þetta það myndi svona að skólar gætu farið aðra leiðir og fengi fjármögnun til þess að fara sína braut og þetta klárlega gerist og Svíarnir eru núna vind ofan af því að menn voru komnir út allt og það var fyrst og fremst hlutverk skólans að skaffa ákveðna þjónustu svo börnin kemust áfram okkur ákveðin stað og það auðvitað gerist að þegar við ætlum að fara á þennan stað að það verði hlutverk skólans að koma ákveðnum hópi á ákveðin stað þá erum við búin að glata því sem við vorum að tala áðan mikilvægast að hlutverki skólakerfis það er það að koma til móts við allt samfélagið og ég hræðist það í umræðu til dæmis miðstýrðar einkunnagjafir eða hvernig þetta allt er þá erum við að tala kerfið sem þjónaði því að geta flokkað fólk í ákveðin hol hver er mikilvægur, hver er ekki mikilvægir og það sem þú ert að lýsa Björn er náttúrulega bara alheimsvísan og það er alltaf, ég voru ekki komin inn á tæknina, það er alveg þannig að núna eru samfélög farin að segja það ákveðin samfélag sem eru komið lengst í tækninni að nú er bara hlutverk kennarans aðalega það að halda ró í kennslustofunni þar sem börn geta bara lært sjálf í gegnum gerfugreind og þetta er bara að ég er að fara til New York núna í næsta mánuði sem hluti af Evrópusamtökum þar sem á að ræða stöðu kennslu í heimi gerfugreind Þetta er náttúrulega hryllileg framtíð og þetta er bara að gerast það er bara ákveðin lönd sem var sett inn í lagaumhverfið sitt og eru komin þarna og þannig erum við einmitt að benda á að þetta er hættan sem þú ert að lýsa að við tökum þetta fræðslu hlutverk sem að getur klárlega farið einhverju leiti fram bara inn á þeim heimilin sem ráða við það eins og þú sagðir, ég hjartanlega sammála því sumir geta þetta, aðrir geta þetta ekki svo getur gerfugreindin hjálpa þér og þá erum við verið að segja, þá verðum við að vera vissum það hvað viljum við að skólinn sé við viljum að sé samfélag, við viljum að börn geti þar verið að rækta sína hæfileika í samfélagi af annað fólk sko. Skólinn verður að minnsta skólastofan verður að minnsta kosti að vera leiðbeinandi hvað var að verkstjórn og línur algjörlega. Og strauma og stefnur algjörlega og þar kemur eins og þú ert að tala og það skiptir það máli að því ég hef nú verið inn í kennslustofum það skiptir mjög miklu máli að vera í verkstjórn þar sem þú ert með 15 börn eða 25 það bara skiptir miklu máli og þegar að hópurinn sem er 25 börn er orðin þetta fjölbreyttur sem þú ert að vísa í bara hjá þínum börnum þá þarf ég að leggja miklu meira á mig og svo bætu við því við sem þú ert aðeins að lýsa hérna áðan sem að ég þarf að horfa á þáttinn ykkar í gær, ég náði því ekki sem er bara hinn raunverulega staða að svo höfum við pínluti brugðist sem samfélag varandi 2 þætti sem að lykilþáttur það er annars vegar námsgagnagerðin sem þýðir það að þegar ég er með hann 25 barna hóp sérstaklega ef ég er á miðstiginu á Íslandi sem ég hef bara heilmiklar áhyggjur af
þá þarf ég líka að búa mig til námsefni. Ég fæ það ekki og það eru við á Íslandi klárlega að skera okkur úr, við erum bara ekki að fara til Færeyja sem eru að gera þetta miklu betur við, sem er fór ríkistyrki sem að við sjáum það að koma nýjar námsbækur, við erum að kenna 30, 40, 50 ára gamla námsbækur sem að tala ennþá Sovétríkin. Myndir þú segja að grunnskólakerfið í Færeyjum sé betra en hér á landi? Ég sko, við erum náttúrulega miklu samstarfi, Ísland, Færeyjar og Grænland, en það er alveg klárt mál að þeir hafa betri stöðun við til dæmis varðandi námsgögn, alveg klárlega. Þeir eru með miklu hærra hlutfall fagmenntara kennara. Þakkar það bara öðruvísi hugsandi stjórnvöld? Ég held það. Og svo verð ég auðvitað að taka á mig líka. Af því að við erum hlut af kerfinu og PISA mælir kerfin og við verðum líka að horfa á það að við sem, ég í mín hlutverki sem kennarasambandið, ég þarf einhvern veginn að sjá til þess að við náum betri árangri. Þannig ég ætla ekki að benda þessu bara á stjórnvöldin. Þessi hnignun, við erum sammála að það ástæða ákveðin hnignun, ekki satt? Jú, þessi hnignun er væntanlega samspil margra þátt. Algjörlega. Væntanlega. Algjörlega. Ekki satt? Jú. Og ef við tökum ef við tökum ábyrgð kennara og tjáningu kennara, af því að það var nú pælingin upphaflega að þið myndi hittast, þú og Haukur, og af því að Haukur segir hann sem sagt krefst þess að þú og þínir kollegar, kennararnir, þið bara biðjist afsökunar á ömurlegum árangri íslenskra barna í PISA sem að hafi verið í frjálsu falli. Hann kallar þig orðhvatan formann kennarasambandsins, daglegan gest hjá flestum fjölmiðlum, en sem sagt telur að þig skorti auðmýkt og ykkur kennara bara skorti auðmýkt og ykkur skorti skilning á því að þið eigið einhvern þátt í þessu sem að sé ekki hægt að benda öðrum á. Hann segir, kennarar hafa lengi verið harður þrýstihópur hvað varðar laun og menntunar tækifæri og þjóðin hefur stutt þá í áratugi. Nú eru kennaralaun orðin allgóð og menntun kennara með því lengsta sem þekkist í heiminum, en þá bregður svo við að þeir kenna nemendum ekki jafn vel og kennarar annara þjóða. Ef þú bara bregst við svona nokkrum af þessum punktum. Ég held að Haukur sé ekki með okkur, það er alltaf erfitt að tala um fólk sem er ekki við hliðina á manni, en sko, það er bara klárt mál að PISA mælir kerfi. Og kerfið auðvitað er kennarar hluti af kerfinu og þess vegna, ég er náttúrulega búin að vera í þessu hlutverki mínu sem skólastjóri núna í 20 eitthvað ár, ég hitti náttúrulega bara í mínu starfi reglulega OECD og yfirmenn PISA-prófana og síðast út í Íslandi í vor hittu við þau það sem að vera að ræða nýjar áherslur PISA sem eiga að vera dálítið að horfa til þessa félagslega bakgrunns og félagslega þáttar. Það sem Haukur auðvitað segir sem að sko af því hann þyrfti nú bara að horfa til það sem við sögðum eftir síðasta PISA-próf og ég bara fullyri það að það er enginn sem að hefur meiri áhyggjur af námsárangri barna heldur en kennarinn sem að kennir þeim og það er kannski það sem að er alltaf erfitt þegar við ætlum að slíta einhvern hluta út, svo reyndar sá ég nú í einhverjum umræðum á einhverjum skólaþróunarspjalli að Haukur var svolítið að meina að hlutverkin menntamálaráðherra og formaður kennarasambandsins yrðu það einhvern veginn að vera einhverju hlutu, hann er mögulega að vera eitthvað svona stjórnkerfisumræða sem ég vilja spyrja hann spyr að kennar þess að gefa eftir vald. Við teljum okkur ekki hafa það vald sem hann er að segja okkur við maður að gefa eftir, þess að valdi liggur hjá kerfinu og það sé eins og ég var að tala um áðan að þegar við erum komin með kerfi sem að hefur ekki gengið vel að tala saman, menntamálayfirvöld sem ber ábyrgð á lagasetningu á framhaldsskólanum og svo sveitarfélög sem eru, eins og þú veist tölvöld er yfirleitt ríkis og sveitarfélag sem hefur þýtt það að til dæmis námsgögn og hitt sem hefur algjörlega setið á hann starfsþróunarkablinn hefur verið með einhverjum þeim hætti sem við viljum ekki gera. Við teljum okkur og það er okkar hlutverk þegar að koma niðurstöður og það held ég að við höfum gert í gegnum tíðina þá höfum við lagað okkur að einhverjum ákveðnum þáttum í dag til dæmis komin markviss læsisvinna í öllum grunnskólunum. Við vorum í þessum hópi síðast sem var í PISA, þá mætti ég og alla 11 fundina og við viðurkenndum það, við þurftum að bæta ákveðna þætti. Við vitum það til dæmis að náttúrufræði þekking kennara er miklu minni heldur en var fyrir 20 árum. Það eru færri fagmenntaðir náttúrufræði kennarar að kenna heldur þegar við vorum í skóla. Hvað skýrir það? Sko við höfum alveg rætt það. Við höfum alveg áhyggjur af því að þó við séum sannarlega komin á betri stað launalega heldur við vorum fyrir einhverjum árum, þó við séum kannski ekki endilega sammála Hauki með það, við fundum ekki stuðning í samfélaginu við okkar kröfur alltaf, en það er bara þannig. Þá er það þannig að við ræddum það og Áslaug Arna sem leiddi þá vinnu eftir síðustu PISA-könnun settust við niður
og við höfum áhyggjur af því ennþá að við séum ekki samkeppnishæf einstaklinga eins og þú talar áðan sem hafa þennan brennandi áhuga þekkingu fyrir náttúrufræði og starffræði að við getum ennþá gert það eftirsóknarvert að koma inn í skólan okkar. Þar held ég að sé breyting frá því þegar við vorum að upplifa okkar skólagöngu. Svo höfum við það er erfitt hjá mér líka að skjóta á kennaranámið sem slíkt, vegna þess að ég veit að þar get ég ekki sagt mér. Ég held við þurfum að ræða það eitthvað líka. Og þar hefur við til dæmis verið að benda á. Við fórum nýlega til Skotlands og þar hafa Skotarnir lent í svipuðum vandræðum og við. Þeir hafa verið að lenda í því að það þotna upp kennarar í ákveðnum greinum. Og þeir hafa leyft sér það að segja, nú ætlum við að raða inn í okkar kennaramenntun einstaklingum sem að vali sér ákveðið námsfag. Við ræddum þetta líka á þessum fundum eftir síðasta PISA-próf að ef við viljum fjölga fagmenntuðum starffræðikennurum þá verðum við sem samfélag að koma til móts við það með einhverjum hætti. Og þar fannst mér umræðan dálítið deyja þegar við heyrðum það mjög fljótlega að fólki fannst það ekki vera svo leið sem við gætum farið. Það verður það einhvern veginn að segja þegar Björn velur sér kennaraháskólan og vill komin í starffræðikennslu þá segir við, nú vantar okkur starffræðikennarinn í kerfið, hvernig ætlum við að gera það? Hver ræður því hvernig kennaranám er framkvæmt? Það er auðvitað menntavísindasviðið, Háskólann á Akureyri og Háskólaráðuneytið. Menntavísindasviðið, Háskólann á Akureyri og Háskólaráðuneytið. Þessi 3 aðilar. Og ég hef alveg áhyggjur af því að á þessum 3 árum sem hafa liðið frá síðasta prófi höfum við ennþá ekki náð að komast á einhvern stað þarna. Því það er þannig og hvað þá þegar við sitjum uppi með það að við erum að kenna 30 ára gamla starffræðibækur sem svo sannarlega PISA-prófið, því PISA-prófið er uppsett með allt öðrum hætti heldur en mörg önnur próf. Það byggir á til dæmis lestri fræðigreina sem við höfum áhyggjur af að okkur gangi illa með, þannig að þetta sé ekki læsisvandi yngstastigsins sem við erum að horfa í, heldur hvar er það sem við hættum að fara í flókna texta. Það er umræða sem við höfum verið að horfa til. Það var líka umræða sem er þarna. Þú lest sjálfur inn auglýsingu sem við erum með hér á samstöðinni að það sé lygi að annarhver íslensku drengur kunni ekki að lesa sér til gagns. Og ég ætla að leyfa mér að fullera það. Já, það sem að kemur fram í auglýsingunni hjá þér er að þegar kemur að því að lesa á milli lína þá sé einhver misbrestur en þetta sé bara lygi. Sko, það sem við höfum bent á og það er nú bara eitthvað vitni að Sigríður Ólafsdóttir sem hefur nú verið mikið að ræða þetta á síðustu árum að PISA-prófið mælir klárlega lestur flóknari texta. Þegar að menn segja að menn fari ólæstur út úr grunnskólanum, þá er það ekki rétt. Það er bara ekki rétt, vegna þess að í dag, við getum haft áhyggjur af símum og tölvum, en ég held að í dag lesi meðalbarnið meira, vegna þess að þau eru með símann sinn að lesa og þau ráða við það, en það aftur á móti þessi flóknari texti, þessi dýpri leskilningur sem vantar upp á. Og þess vegna vorum við kannski að tala inn í þann, akkurat sem við tölum á hann, einhvers konar umræðum það. Fyrir auðvitað það að mér sárnar það þegar ég talaði strákan okkar þarna, því að þetta hefur því miður verið lengi umræða og Inga er alls ekkert fyrst til að ræða það að strákar í samfélaginu séu svona á þessum stað sem að mér finnst ekki góð leið því að þeir hafa líka styrkleika sko. En þú hafnar því að kennarar sem hópur þeim sé of tamt að kenna einhverju öðru heldur en þeirra eigin viðhorfi, framistöðu í skólastofunni, hvernig þeir hugsa starf sitt. Heldur þessi ekki eitthvað sem að kennari geti bætt í? Sko, það er auðvitað bara þannig að þegar við erum að horfa á mælingu og kerfinu þá hefur stundum gengið ágætlega að vera bara í þessu samtali og það er rannsókn sem fór mjög lítið fyrir sem að verða að skoða mun á skandinavískum kennsluháttum þar sem að okkur er bara bent á það að í íslensku kennslun okkar þá séum við ekki að fara nægilega mikið á dýftina og ekki mikið að velta fyrir okkur bókmenntunum og umræðinni. Það auðvitað hefur þýtt að við höfum sest niður svo terrið, við þurfum að verða betri hérna það ekki og þá erum við að horfa inn í þá hluti og þá skiptir mjög mjög máli að við séum svolítið öllu borðið á þessum stað. Við höfum svolítið verið að kalla eftir því og að við verðum að hlusta á það og það er alveg þannig Björn, þegar að niðurstöður PISA koma þá setjast allir skólar niður, allavega allir unglingadeildarskólar, ég ætla bara að fullera það og þeir rýna í þetta hérna. Prófið mælir ekki hvert skóla fyrir sig, það talar heilt kerfi og þú þarft að vera í stórum skóla til þess að geta mögulega að fengja eitthvað út úr því, en það setjast allir niður og ræða það. Og svo er það kannski það sem að við viljum kalla eftir, sem er þá
sumir sem telja það sem vörn, við verðum að vera í samtali það sem verður ekki sagt, og ég heldur ekkit endilega glaður með það að ég segi, pólitíkin þarf að standa sig betur en ég þarf ekki að standa mig betur. Við þurfum öll að standa okkur betur, en það aftur á móti hver ætlar að leiða það samtal og hvað ætlar að fá út úr því sem mér hefur fundist vanta mjög upp á hérna og ég held til dæmis að því að ef við viljum horfa að ég nú líka verða að ræða við Eistland sem að svona óvænt skaust á toppin í þessu PISA-prófi og minna þau þetta PISA-prófið vissulega þannig að við leggjum það fyrir alla skóla en löndin velja þá skóla sem fara inn í það en ef við tökum það allt út úr þá held ég að sem Eistónum hafi tekist akkurat það sem við viljum kalla öflugar eftir það að þeir voru í ákveðnu vanda í sínu samfélagi bara með misskiptingu mikla og þennan stóra hóp Rússa sem alveg fjórðungu þjóðarinnar þeir menn urðu að setjast niður og tala saman og þeim bar held ég gæfa það var alveg erfitt að því ég verið að spila út í því að setjast niður og horfast í augu og segja hvað getum við öll gert betur þið þurfið að gera þetta betur, þið gerir þetta vel við gerum þetta vel og þið getið gert þetta betur og það svolítið það sem að ég meina þegar ég segi það að menntamálin einhvern veginn fá ekki viktina að þegar að umræðan verður eins og Haukur skýtur þarna fram og þetta fekk hann viðbröð kennara sem að stukki í vörn og verður reið og það reiðir yfirleitt ekki góð leið til þess að vera í einhverju samtali að því ég held með svo margt að það þannig að ég held að við Haukur hefðum getið orðið sammála alls konar þætti hérna sem að skipta máli fyrir ykkur öll og það einhvern veginn þessi hefð sem verður við og þið og alltaf byrja samtala og segja þú skalt nú biðjast afsökunarfélagi. Það yfirleitt ekki leiðin til þess að nei, það yfirleitt ekki leiðin til þess að búa til uppbyggilegt samtal og við hérna hjá Kennarasambandinu vonum það að því okkur langar í þetta samtal og við höfum bent á það í út af vísi auglýsingar. Við höfum verið að segja bara eflum fagmennsku og stöðuleika. Við verðum að hækka fagmennta hlutfallið okkar í skólunum. Það að droppa. Okkur vantar fleiri kennarar til starfa. Okkur vantar klárlega inn í greinarnar eins og náttúrufræðastarfræði. Heldur að þessi ekki 15% launahækkun að hvað þetta var síðast, heldur að hún mun ekki skila sér í? Jú, við greinum það ég ætla að leiða mér að segja það og það verðist vera með aðsóknin í kennaranámi núna sem jákvætt sem kann að tengjast því að nú vita umsækjendur að það eftir meira slæga ég vonandi og auðvitað erum við ekki komin ég ætla alveg að fullera það, við erum ekki komin í það endamark sem við þurfum að vera komin við erum ekki komin á þann stað sem við viljum vera launalega Þú berð ábyrgð á verðbólgunni og vöxtunum, þú veist það Við getum rætt það hérna. Það eftir annar klukkutíma, Björn. En ég held að það kannski kjarnin í þessu sem að við langar að einhvern veginn komi hérna einmitt fram og ég myndi að því Haukur vísar hérna fjölmiðla glaða á formann Kennarasambandsins. Já, orðhvata. Ég var glaður að heyra það. Það er eitt af því sem við höfum verið að fylgjast með og það ætla ég að leyfa mér að segja að gefa okkur ákveðna von að við fylgjumst mjög með umræðum skólamál. Og við höfum verið að fylgjast bara með því vegna það er einfalt að finna út hvað er margar fréttir, hvað er margar mínútur sem við fáum í þáttum eins og þínum að það hefur aukist, það hefur bara virkilega aukist það eru fleiri kennarar að skrifa greinar það er fleira fólk í samfélaginu að vilja að skrifa greinar þannig að við okkur finnst við vera á þeim stað að við séum vonandi að ná fleiri röddum inn í þetta og okkur langar núna á næstu missurum og mánuðum þess vegna var næsta eftir þess að við vorum að tala fjárfestinguna þá vorum við að keyra í verkefni sem við erum ennþá að segja að við mótum framtíðina saman þess að við verðum að búa til þetta samtal því að við erum 80.000 börn inn í kerfinu okkar, í leikurinn og framhaldsskólum og þetta er ekki 2 foreldrar hvert barn en við teljum að við séum að snerta svona kannski 200.000 manns daglega og það er að tala börn, við erum að tala foreldra, afar, ömmur og þetta er helmingur þjóðarinnar sem hefur þessa daglega snertingu við þennan vettvang á hverjum degi upp með skólaárið í gangi og við verðum að gefa þessum málaflokki það vægi að við setjumst yfir þetta allt og spurjum og ræðum þetta sem við erum búin að gera hvaða hlutverk höfum við, hvernig ætlum við að lifa af framtíð sem að gerir ekki lengur kröfur að við kunnum höfuborginnar utan af hvernig ætlum við að koma alvöru lægi á öll samskipti foreldra og heimila sem eru 95% góð. Þetta eru punktarnir sem við viljum ræða og höfum pínu ágjörð af því þegar umræðan verður afmarkaðan þátt í PISA-prófunu eða hvort við ætlum að segja A eða 10 eða hvort að farsíminu með í skólanum eða ekki. Þessir dálksentimetrar, þessar mínútur sem fara í umræðuna það komi vekk fyrir hitt. Þess vegna ætla ég núna að fara heim og hlusta á þáttir svo að gera í gera því ég náði því ekki að því að það gleður mig mjög að við séum komin að ræða þessa þætti sem við viljum ef við ætlum að ná árangri hvað er það sem við getum bætt þá verðum við ég lofa því að kennararnir sem verða við boðið þeirra umræði munu algjörlega rýna inn í sinnran og gera betur. Í þeim þætti kom fram að ég held að hafi verið á tímabilinu 2010 til 2015 sem að
var verið að spyrja Sovjetríki í landafræði. Nákvæmlega. Aktuelt dæmi. Já, en sko, já, ég þakkaði kærlega fyrir að koma hérna og ræða við mig og þetta búið að vera að mínum að þetta gott spjall og hérna, ég sé þið nú ekki fara í vörn út af neinu sem að maður hérna imprar á, sem gott, þannig að orðkvatur ertu kannski stundum, en mér ertu ekki hrókafullur. Takk fyrir það. En hérna, Hauki finnst kennarar hrókafullir og það vegna þess kannski að það kreft að kennurum. Ef maður í vörn, þá, ef maður finnur fyrir einhverju vanmætti, þá verður maður stundum hrókafullri en ella, bara svo ég tali fyrir sjálf á mig, hróki getur verið mitt varnar viðbragð. Haukur segir þessa afsökunarbeiðni þurfum við að sjá og í framhaldi henni alvöru umræður hvað þarf að breytast til að skólarnir kenni nemendum námsefni. Það vantar allt lítillæti hjá kennurum sem augljóslega ná ekki viðunandi árangur í störfum sínum. Ef kennarar upplifa það þannig að þeir séu alltaf í varnarstöðu, það sé alltaf verið að ráðast á þá getur það, eins og ég segi, það getur brotist út í því að í stað þess að anda djúpt og svona þá hérna stundum missur það eitthvað út úr þér, sko. Ef þið líður þannig að þú sért yfir höfuð bara alltaf í vörn. En þú ert að segja okkur að við þurfum að beina spjótum okkar að ýmsum þáttum. Þetta séu mörg svið sem að hérna við þurfum að huga að. Eitt af því sem að menn tala mikið að sé handónýtt, það þessar stofnanir sem að alltaf að skipta nafn. Hvað sem heita menntavísindastofnun, námsgagnastofnun eða hvað það heitir. Ég hef engan heyrt bera blaka af þessum stofnunum. Ég held að það sé eitthvað til í því að þetta séu bara meira og minna hafi verið handónýttar stofnunir. Ég veit ekki með skóla þróunarsviðið þarna í Háskólanum á Akureyri. Hvað eru þau að gera? Af hverju eru þau á Akureyri? Sko, við breyðst við því. Sko, ég held að við séum klárlega á góðri leið þar. Eitt af því sem við höfum bent á mjög lengi það að eitt af því sem við Íslendingar höfum ekki orðið góði, það eru matskerfi á skólastarfið okkar. Það þú ferð út til Norðurlandana eða þú ferð til Bretlands sem kannski íktasta dæmið, þá menn búin að koma sér saman það hvernig ætlum við að meta skólastarf. Og það kerfi sem var sett inn í lögum grunnskóla 2008, að hér ætlar ráðuneytið ætlar að sjá það sem heitir ytra mat og svo hvert samfélag okkur skóli verður með innra mat. Og þetta fór af stað. Og við vorum mörg hver sem að læriðum einhver innramatskerfi þar sem við vorum að spyrja fólk út í það ólíka þætti og svo var búið til ytramat til ráðuneytinu. Við verðum að tala íslensku með það. Því miður endaði gamla Menntamálastofnun í miklum, það var mikill ólestur þar í gangi. Og það hefur kostað. Það hefur kostað, sannarlega. Og svo voru þetta gerð ákveðin mistök þegar breytingin verður frá Menntamálastofnunin í Miðstöð menntunar og skólaþjónustu þar sem hvernig Menntamálastofnun lögðu niður, hvernig viðskilin voru. Það var lengi verið að búa til lagaramma þá stofnun. Ég aftur á móti hef miklar væntingar til þess að Menntamálastofnun eins og hún í dag, að þar séum við komin með fólk sem á réttum stað. Nú, er þetta eitthvað öðruvísi fólk að það sem hefur verið að vinna? Já, það var öðruvísi fólk. Ég held að einn stóri vandi Menntamálastofnunar var akkurat það að það var ekki nægilega skýrt nákvæmlega hvað við vildum fá út úr því. Og bara samræmdaprófsmálin sem enduðu bara svolítið á því, við vorum farin að eyða litlum peningum og í bara tæknibúnaðin í samræmdaprófunum, við vorum alltaf að minnka kröfur þar. Þýddi það urðu klárlega árekstrar sem höfðu áhrif á starf Menntamálastofnunar. Og svo þetta að við einhvern veginn það var ákveðið að setja pásu á þetta ytramat. Þetta var þannig að það fólk fórum héruð og mátu, bara settust inn í skólastofu, fóru og hittu samfélaginn og mátu hvernig gengur og hvað gengur vel og hvað gengur illa. Út úr því komu maður fekk svona yfirlitsblað og því miður þá kannski stoppaði það svolítið þar. Og þess vegna var svo að við skulum að hætta hérna með þetta, við skulum að búa til kerfi, við skulum að hafa meiri samtal um það hvað það sem að Stykkishólmur vill fá út í skólastarfinu, hvað vill Reykjavíkurborg, hvað vill ríkið fá út úr þessu. Búum okkur til nýtt kerfi og það ennþá þar, að það ekki búið að búa til það kerfi. Og þar auðvitað held ég að verða að vera forgangsverkefni ef við ætlum að fara inn í svona samtal, þá það eitt það sem við höfum bent á, hvað ætlum við einmitt, hvað ætlum við að leggja miklu áherslu að sem við vorum að tala hérna áðan, að skólinn að koma til móts við alla. Hvað ætlum við að vera, ætlum við að segja upp átt skólinn jöfnunartæki, við segjum það ekki lengur alveg upp átt, við erum sammála um það og ég held að við sem samfélag séum sammála um það, en við heyrum alveg raddir eins og þú ert að vísi að segja, það getur ekki verið áherslan, það þarf bara að vera að hvert barn þarf að fá allt út úr sínu námið, sko. Að þetta það sem að ég hef alveg bent á það í samtölum við Menntamálastofnun, við ríkið, og klárlega í öðrum þegar stjórnmálamenn vilja koma hitt okkur sem eru ofáður, ég auglýsi bara eftir því þeir hitt okkur, þá hef ég bent á þetta að Menntamálastofnun núna hefur
átt að vera nýtt plattform, það komin reglugerð þá og það var að meina forgangsraða þeim verkefnum sem skipta mestu máli fyrir kerfið. Þar hef ég bent á, það þarf að vera algjör forgangur, við bregðumst við námsgagnaþurfinni. Það er farið að há okkur mjög, þessu illa okkur gengur að fá námsgögn og þá að leggja þá kvöð á kennara sem að klálega kennarandur okkar þurftu ekki lendi, að búa til námsefni í hverju viku fyrir börnin, það er bara eitthvað sem við ætlum ekki lendi og svo verðum við að treysta því að þarna verði stofnun, hún hafi til þess völd og identity til þess að fara og meta skólastarf út á þeim kostum sem við viljum meta vegna þess að það er mjög skökkmynd af íslensku skólakerfi, ég ætla að PISA-könnuna eina og sér meta hvað við gerum. Hún er yfirlitsmynd, ekki bara lestur starffræði og náttúrufræði, heldur bara hvar er kerfið sterkt og hvar er það slagt. Því miður náðum við of sjaldan að tala hvað það er sterkt. En ég bara, ef mér tekst að gera eitthvað hérna á næstu 3 árum, að því maður veit allir hvað maður lifir í þessu starfi, maður láta kjósa sig, þá væri það heldur það sem ég byrjaði að tala þegar ég byrjaði þessu starfi. Við verðum að búa til samfélagssáttmála hvað við viljum fá út í skólunum okkar og við verðum að búa til mat sem við erum sammálum að við leggjum sem mælikvarða hvernig við náum árangri og það verður Menntamálastofnun að setja í algjörnan forgang að mínu viti. Við þarf loka orðin að þinni hálfu, þú kannski tekur eftir því að ég hef ekki minnst á einkunnakerfi kvarða sem þó var nú held í einn kveikjana að þessum skrifum hans Hauks en mér finnst við ekki þurfa að ræða það í löngum máli, það er bara þetta mál er í gangi og hérna sjáum hvernig það fer. Og svo það sé nú bara sagt, þá veit ég það í gær, það voru fyrstu fundir með þessum innleiðingateymum og ég held að þar séum við með verkefni sem við munum leysa, en það er ekki stóri sannleikurinn í því sem við erum að tala um. Og það er það sem ég svolítið kalla eftir, að stjórnmálin, sveitarfélögunum, niður alþingi, setjist yfir þessi stóru mál, hvernig við ætlum að fara þarna, en ekki afmarka þætti farsíma eða einkunnagjöfin í einu vargangi. Það er góðu þáttur að kalla hann Ingu einhvern frá þessari stofnun heitur Ingi Þórdís sem að stýrir hérna, hvað heitir hún? Menntamálastofnun, við hefum ekki miðstöð Menntamálastofnun, ég sagði gamla var með kannski einhvern að norðan úr skólaþjónustunni þar og þig það væri gaman að, að ná öllum saman hér að umbótum og svo er boltinn hjá almenningi að miklu leyti, hann er að einhverju leyti innan heimilana en við sem búum á íslenskum heimilum, við erum svolítið ringluð og við höfum verið hugsi og takk fyrir að taka þátt í þessu spjalli. Takk fyrir mig. Og þá lýkur Rauða borðinu í kvöld hjá okkur. Við þökkum ykkur hlustendum og áhörendum fyrir samveruna. Ég vil líka þakka tæknifólkinu mínu og öðrum velunurum samstöðurinnar og öllum gestum sem hafa komið að þessari dagskrá í kvöld. Ég vil líka þakka ykkur fyrir að dreifa efnin okkar og sérstaklega þakka ég þeim ykkar sem eruð áskrifundur. Þið getið farið inn á vefslóðana samstöðin.is og fundið þar hnapp þar sem ástendur áskrift ef þið hafið oft velt í fyrir ykkur að styrkja okkur mánaðarlega en hafið ekki komið í verk. Við förum aftur í loftið klukkan 8 annað kvöld. Verið sæl.